Ad nruḥ, ihi, doucement, doucement kan. Tinna n sin-nni, ih. Yak tagi, ihi, mala d sin izimigriyen akkenni, akka bḥal-nneɣ. Cerken taxxamt deg sin yid-sen. Yiwen iruḥ maḍi ɣer l'université. Ah, iruḥ ɣer l'université. Wayeḍ d afellaḥ ɣef yiman-is, quoi, bḥal lmusenṭi. Taxxamt, acu n texxamt, acu n lḥala? D la cave, dderb-nni yettilin seddaw tmurt. Ulac ṭṭaq, ulac. Sṭalin dinna. Yiwen yeṭṭef idis, wayeḍ yeṭṭef idis nniḍen. Afellaḥ-nni i yeṭṭfen tama-agi ɣef yeffus. Yesṭali ameṭreḥ-is dinna. Iceṭṭiḍen-is iɛelleq-iten akk ɣer imesmaren ɣer lḥiḍ. Wis sin-nni yeṭṭef tama-agi yellan ɣef ẓelmeḍ. Sɛan ciṭuḥ akken n ṭṭabla, dɣa uqmen-tt akka i tlemmast n texxamt, snat tkursiyin, yiwet sya, tayeḍ sya. Sufella ukersi-agi ayeffus tɛelleq lvista akked userwal. Ṭṭabla-nni attan daɣen twerres d iǧirnanen, d lkisan, d tiqerɛayin n lbirra, d tibwaḍin n conserve, d imiguyen. Snat tḍebsiyin rsent-d, yiwet sya, tayeḍ sya, lemwas, tiɣenjawin, tifurciḍin, am tqerɛayin-nni, am tebwaḍin-nni d tilmawin, tiḍebsiyin-nni ur uradent ara. Deg mi ččan deg-sent iḍelli-nni neɣ amek? Lampul n trisiti, lampul n 100 watts, tettɛluluq-d sennig ṭṭabla-nni dɣa, lampul taḥerfit. Leḥyuḍ d iberkanen, stewḥacen, tteffɣen-d itiyuten deg uplafu, wa iruḥ akka, wa iruḥ akka, itiyuten akked lexyuḍ-nni n trisiti izuranen-nni. Tawwurt attan akkin inna, deffir umeṭreḥ-agi yellan tama tayeffust. Alavabu, sɛan alavabu atan dɣa juste dinna kan deffir tewwurt, sɛan lemri sennig ulavabu-nni, akked cwiṭ n litajir akken i srusuyen dinna fell-as leḥwal-nni akk swayes ssiriden. Tiserbiḍin-nsen ɛelqen-tent yiwet sya, tayeḍ sya. Seddaw ulavabu-nni llan sin ikajuyen, yiwen irsu fell-as ukamping gaz, et puis swadda yeččur d ikasrunen. Wayeḍ ttaǧǧan deg-s ayen yettmaččan, lbaṭaṭa, lebṣel, lmaqarun, d wayen akk i t-ittabaɛen. Afellaḥ-nni yesɛa anunurs. Anunurs-nni swayes tturaren warrac imecṭaḥ, yettaǧǧa-t dayem sufella umeṭreḥ-nni-ines. Afellaḥ-nni atan ihi iqqim ɣef ukersi. Akersi-agi yellan idis-agi ayeffus. Iqqen-d akustim, akustim-nni ur iɛeddan, ah. Tasedrit tacebḥant, irna-yas takravat d taberqaqact. Iwet-ak-d kra akken ṣṣebbaḍ, pointure italienne ttirriqen. Iseṭṭel-d a sidi bien comme il faut. Netta amezwaru-agi, idmaren, amegreḍ, d tiɣmert. Leḥnak icuffen, ifassen-is am lbalat, ičelɣumen annect-ilaten, iga am widak-nni yesɛan ulawen-nsen deg iɛrar-nsen. Ad yili 41 sna deg leɛmer-is. Izzi ɣer urfiq-nni-ines, ismuqul arfiq-nni-ines. Winna, arfiq-nni-ines, netta atan iẓẓel sufella umeṭreḥ. Ameṭreḥ-agi yellan tama tazelmaḍt. Iqqen ttqacir, aqerruy-is yerra-t akkin, akkin inna. Iḍarren-is yerra-ten-id ar dagi. Ad yili à peu près 30 sna deg leɛmer-is. D ameḍɛafu am acemma. Yeqqen nnwaḍer, yeqqar aǧernan. Yeqqar Le Monde ɣef yiman-is. Wagi i iruḥen akken ɣer l'université. Yettban, yettban yeɛni. Amezwaru-nni yettmuqul, yettmuqul, armi ddeqs. Yuɣal yenna-yas: "Aql-aɣ nuɣal-d." Wis sin-nni yessusem kan, susmen i sin. Amezwaru-nni iɛawed, iɛeggeḍ akter n ubrid-nni amezwaru. Yenna-yas: "Aql-aɣ nuɣal-d." Wis sin-nni netta yeqqar kan aǧernan-nni-ines. Yenna-yas: "Nekk ǧeɛleɣ ad d-tiniḍ salam ɛlikum." Amezwaru-nni ikemmez igalulen-is. Yenna-yas: "Tesɛiḍ ddexxan?" Wis sin-nni, yiwen ufus yeṭṭef toujours aǧernan-nni-ines, yeqqar toujours aǧernan-nni-ines. Yiwen ufus yesferfud ddaw tsumta, ijbed abaki n ddexxan, imekken-as-t i umezwaru-nni. Winna yekker, iqerreb, ileḥḥu yesqudur, iddem-d igiṛṛu. Wis sin-nni yeqqar toujours aǧernan-nni-ines, amezwaru-nni iger igiṛṛu-nni ɣer lǧib, iddem-d igiṛṛu nniḍen. Imuqel akka, imuqel akka, armi iwala wis sin-nni icax deg uǧernan-nni-ines, iger igiṛṛu-nni wis sin ɣer lǧib, isnayer ɣer ubaki, irna-d igiṛṛu nniḍen. Yenna-yas: "Dayen, ah, ddmeɣ-d." Wis sin-nni iplonji deg uǧernan-nni-ines, yeɛleq kan akkenni afus-is, yettraǧu. Ciṭuḥ akka yenna-yas: "Err-it-id ɣer dagi." Amezwaru-nni yenna-yas: "Acu?" Wis sin-nni yenna-yas: "Win ad terriḍ ɣer lǧib." Amezwaru-nni, ikkes-d igarru i lǧib-is, irra-t ar daxel ubaki. Ineqleb bac akken ad yuɣal ar umkan-is. Wis sin-nni netta yeɛleq kan akkenni afus-is, iɛawed, yenna-yas: "Err-it-id ar dagi." Amezwaru yenna-yas: "Ih, rriɣ-ak-t-in." Wis sin-nni yenna-yas: "Sin igarruyen i terriḍ ar lǧib." Amezwaru-nni ikkes-d igarru-nni wis sin i lǧib-is, irra-t ar daxel ubaki. Wis sin-nni yettkemmil kan akken, iqqar aǧernan-nni-ines. Iger abaki-nni n ddexxan ar ddaw tsumta. Amezwaru-nni yuɣal-d ar tlemmast n teɣrart. Ijbed tabwaṭ n zzalamiṭ i lǧib-is, yelli-tt, iddem-d taxlalt n zzalamiṭ, iruḥ ad tt-yecɛel, imuqel akkin ar wis sin-nni, win toujours kan akkenni, isers aqerruy-is zdat-s, iqqar kan aǧernan-nni-ines. Amezwaru-nni irra taxlalt n zzalamiṭ-nni ar tebwaṭ, irra tabwaṭ-nni ar lǧib-is ayeffus, iḥrur-d ar ukersi-nni anda akken tɛelleq lbista. Yebda yesferfud dinna. Yufa tabwaṭ n zzalamiṭ, yeddem-itt-id. Icɛel igarru-nni-ines, irra tabwaṭ-nni n zzalamiṭ ar lǧib azelmaḍ. Iqqim ɣef ukersi, iqqim ar ṭṭabla, anda akken yeqqim, makken i d-yekcem. Puf, puf, ay yestufuḥ dinna. Ça va. Ikmez igallunen-is, yuɣal ifsi takrabaṭ-nni-ines. Irna isnefsusi i lkul n tqemjett-nni-ines. Ikkes isebbaḍen-is, iqaciren-is flan, banen-d iqaciren-is flan am widak-nni n Ɛgugu leɛwama. Iṭṭef isebbaḍen-ines, ittsuḍu-ten akken ad sen-yekkes uɣebbar. Ttirriqen isebbaḍen-is. Yuɣal, ha-t-an isers-iten s leɛqel, isers-iten s tama-s. Iẓẓel iḍarren-is, ilɛeb s tfednin-is. Ça va. Yessusem amecwar, yenna-yas: "Wteɣ-tt ar langar." Wis sin-nni toujours kan akkenni iqqar aǧernan-nni-ines. Yenna-yas: "Ih, umbeɛd?" Amezwaru yenna-yas: "Ah, ulac. Yella lɣaci, pa, pa, swiɣ-d adumi." Wis sin yenna-yas: "Keččini i d-iswan adumi?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Wellah." Yessusem ciṭuḥ akka, yenna-yas: "Sin i d-swiɣ dinna ar Madame Bifi." Wis sin yenna-yas: "Yah." Amezwaru yenna-yas: "Tixxamin-nni n tilifun dinna." Wis sin yenna-yas: "Ih, umbeɛd?" Amezwaru yenna-yas: "Ulac, ttilifunin lɣaci." Wis sin yenna-yas, amezwaru-nni yenna-yas: "Nekkini ur ḥwaǧeɣ ara tilifun-agi. Axaṭer nniɣ-as ayɣer tura nekkini ad tilifuniɣ. Dɣa beddeɣ kan akka dinna ttmuquleɣ." Wis sin yenna-yas: "Ih." Susmen ciṭuḥ akka, amezwaru yenna-yas: "Taḥanut-nni anda akken znuzuyen iǧernanen." Wis sin yenna-yas: "Ih, d acu?" Amezwaru yenna-yas: "Znuzuyen dinna iǧernanen. Mi aṭas, aṭas daɣen leḥwayeǧ i yellan." Wis sin yenna-yas: "Ih, umbeɛd?" Amezwaru yenna-yas: "Ulac. Lɣaci ttaɣen-d iǧernanen." Wis sin yenna-yas: "Ihi." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ttmuqulen akk dinna, a sidi, acu d-qqaren iǧernanen. Mi nekkini ur d-ḥṣil ara lmeɛna, nekkini acu yellan deg iǧernanen, axaṭer iwumi tura nekkini ad muqleɣ acu yellan deg iǧernanen?" Wis sin-nni yenna-yas: "Ah, iwumi?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Dɣa beddeɣ kan dinna ttmuquleɣ." Isusem ciṭuḥ akka, yenna-yas: "Qqimeɣ dinna anda akken llan les guichets." Dɣa yessusem. Wis sin-nni netta yessusem kan. Amezwaru-nni yettkemmil. Yenna-yas: "Nniɣ-ak, qqimeɣ dinna anda akken llan les guichets." Wis sin yenna-yas: "Acu?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah, dinna ar les guichets, bac ad d-taɣeḍ abiyi. Bac ad d-taɣeḍ abiyi, ilaq-ak ad truḥeḍ ar ugici, ad d-taɣeḍ abiyi dinna ar ugici." Wis sin-nni yenna-yas: "N wacu abiyi?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Ih, bac ad tevwayajiḍ. Ah, dinna akk i d-ttaɣen les billets, ar ugici." Wis sin-nni iṣeffer, ixdem-as akka. Amezwaru-nni yettkemmil, yenna-yas: "Mi nekkini ur d-uɣeɣ ara, ur d-uɣeɣ abiyi, ur yelli." Nniɣ-as: "Axaṭer tura nekkini, deg leɛnaya Rebbi dɣa, iwumi tura nekkini ad d-aɣeɣ abiyi?" Dɣa beddeɣ kan akka dinna, s tama n les guichets. Wis sin-nni yenna-yas: "Tesɛiḍ lḥeqq." Amezwaru-nni yenna-yas: "Uɣaleɣ nniɣ-as, wellah ar d wteɣ ar tura akkin ar les quais." Wis sin-nni yenna-yas: "Ah, Amezwaru yenna-yas, ih, axaṭer tura ulac widak-nni yettkunṭrulin, kksen-ten. Tura d timacinin-nni kan, ad s-tgreḍ atiki deg uqemmuc-is, ṭrak! Ad k-t-id-marki, et puis ad k-teǧǧ ad tɛeddiḍ. Deg la gare de Lyon mazal, dinna ttkunṭrulin dinna, warraw n leḥram. Wis sin-nni yenna-yas, anwi? Amezwaru-nni yenna-yas, widak-nni yettkunṭrulin. Mi dagi la gare du Nord, ulac-iten widak. Dɣa nniɣ-as, wellah ar t-kecmeɣ akkin ar les quais. Wis sin yenna-yas, yah, i sin ɣur-s? Amezwaru-nni yenna-yas, ulac. Llant rrayat-nni n chemin de fer akked waḍu. Wis sin-nni yenna-yas, akked waḍu? Amezwaru yenna-yas, yella waḍu, d axeṣṣar. Dɣa nniɣ-as, allez, ad nennejmaɛ s axxam. Ruḥeɣ ad d-wteɣ demi-tour akken ad d-nnejmaɛeɣ s axxam, armi sliɣ-asen ad d-seglafen deg haut-parleur. Nniɣ-as, rju. Nniɣ-as, rju, wellah ar d-rnuɣ ciṭuḥ, dɣa qqimeɣ. D aḍu, d axeṣṣar, rrayat-nni n chemin de fer, nniɣ-as, allez, ad ruḥeɣ, ruḥeɣ ad d-wteɣ demi-tour, akken ad d-nnejmaɛeɣ s axxam armi walaɣ, teẓriḍ acu walaɣ? Wis sin-nni yenna-yas, twalaḍ tamacint? Amezwaru yenna-yas, amek i teḥṣiḍ belli d tamacint? Isusem ciṭuḥ akka, yenna-yas, walaɣ tamacint, ih. Tin akken ileḥḥun s trisiti, tetteddu-d yiwet, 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 yiwet. Axaṭer d tin akken ileḥḥun s trisiti. I tmurt, a sidi, tamacint-nni yettruḥun ar Tizi Wezzu tesɛa amutur. Dagi kullec s trisiti. Ur ten-iwit ara Rebbi dɣa. Ssexṣaren trisiti baṭel. Wis sin yenna-yas, ddeɛwessu. Amezwaru-nni yenna-yas, tamacint-nni, ad s-tiniḍ tusa-d deg Lamarik, d ikucat irkul, tettirriq d axeṣṣar, ggummaɣ ad bujiɣ, ceɛleɣ igiṛṛu. Wis sin-nni yenna-yas, tufiḍ win i k-id-ifkan igiṛṛu? Amezwaru-nni yenna-yas, yella ar ɣur-i ddexxan. Tamacint-nni d axeṣṣar, teɛǧeb-aɣ, ggummaɣ ad bujiɣ. Nniɣ-as, yya-d kan tura ar dagi, a mimmi, yya-d kan tura ar dagi, dagi d agaṛaj-im, terminus dagi. Nettat tetteddu-d yiwet, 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 armi wis sin-nni yenna-yas, paf, dɣa territi. Amezwaru yenna-yas, amek i teḥṣiḍ belli territi? Isusem ciṭuḥ akka, yenna-yas, territi, ih. Nniɣ-as, twalaḍ acu i m-nniɣ, dagi d agaṛaj-im. Wis sin-nni iturni la page i uǧernan-nni-ines. Yenna-yas, ihi, amek tamacint-nni? Amezwaru-nni yenna-yas, ulac, territi anda akken i s-nniɣ. Wis sin yenna-yas, d aya. Amezwaru-nni yenna-yas, din din leḥqen ṣṣḥab-nni iceryunen. Iceryunen-nni wa deffir wa, teẓriḍ? Wwin-d les draps, tiserbiṭin, tikuberturin, tikuberturin-nni n taḍuṭ. Xedmeɣ-as akkagi i tkuberturt s uḍad-iw, d taḍuṭ 100%. Ččuren d iceryunen, tikuberturin n taḍuṭ 100%. Ggummaɣ ad bujiɣ, ttkeyyifeɣ igiṛṛu ɣef yiman-iw. Lɣaci ṣubben-d akk, iṣubb-d yiwen d acinwa, iwwi-d tabalizt. Winna ad yili mačči n dagi. Wis sin-nni yenna-yas, c'est sûr mačči n dagi, ma d acinwa. Amezwaru-nni yenna-yas, wellah ar akkagi i s-nniɣ ula d nekkini. Ulamma diɣen, tewqeɛ-iyi-d lmeɛna deg usbedd. Beddeɣ akkagi, ggummaɣ ad bujiɣ. Ttkeyyifeɣ igiṛṛu ɣef yiman-iw. Yak sɛiɣ le droit ad keyyfeɣ igiṛṛu, neɣ ala? Wis sin-nni yenna-yas, wi yekksen? Amezwaru-nni yenna-yas, quand même sɛiɣ le droit. Nniɣ-as ad fakeɣ kan igiṛṛu-agi, et puis ad ruḥeɣ. Lɣaci-nni ṣubben-d akk. Ruḥeɣ ad ssexsiɣ igiṛṛu-nni-inu armi juste sennig uqerruy-iw, tḍal-d yiwet akken i seg ṭṭaq tɛeggeḍ, Bordeaux! Wis sin-nni yenna-yas, tfehmeḍ acu i k-d-tenna? Amezwaru yenna-yas, nekkini, wellah rien du tout. Yuzzel-d yiwen uḥemmal akkenni, netta yefhem. Ddin yemma-s ay akka d tameṭṭut. Acebbub-is armi d ammas, yeqder d tamarikant neɣ amek. Nniɣ-as rju tura. Ad rnuɣ ciṭuḥ dagi alamma ters-d. Ṭṭfeɣ igiṛṛu-nni-inu, iserɣ-iyi iḍudan-iw, yerna deg ulwaḍ s tɣeffilt. Aḍu d aḍu, dɣa yerɣa-yi bihfih. Mi nekkini rien du tout. Afus yerɣan, ad s-mekkneɣ wayeḍ, nuɣ ur ḥemmleɣ ara deg ulwaḍ s filtre. Nniɣ-as, i tura tagi, ddin Ṛebbi-s, i tura melmi akka ara d-tṣubb? Wis sin-nni yenna-yas, umbeɛd. Amezwaru-nni yenna-yas, ad tṣubb-d, ya lili, ya lili. Wis sin-nni yenna-yas, tesɛiḍ zzheṛ. Isusem ciṭuḥ akka, yenna-yas, d aya. Amezwaru-nni yid-s. Wis sin-nni yenna-yas: "Ayɣer teḍseḍ?" Amezwaru-nni: "Ides kan akkenni." Wis sin-nni yenna-yas: "Ah." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ih." Wis sin-nni isers aǧernan-nni-ines, irfed-d aqerruy-is, izzi ar umezwaru-nni, yettmuqul-it, yenna-yas: "Amek?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Ibaḥ." Wis sin-nni yenna-yas: "Acu d-tḍseḍ?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Nneḥcameɣ, mi wellah am akka i k-d-nniɣ." Wis sin-nni yenna-yas: "Amek?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Wwiɣ-tt ar libis-nni dinna, teẓriḍ, anda akkenni, mi ara tṣubbeḍ akkenni ɣer umiṭru." Wis sin-nni yenna-yas: "Mi dinna bac ad tkecmeḍ ar dinna, ilaq-ak ad txellṣeḍ." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ibaḥ, d nettat i ixellṣen. Txelleṣ fell-as, txelleṣ fell-i." Wis sin-nni ikkes nnwaḍer-is, amezwaru-nni yettkemmil. Yenna-yas: "D axeṣṣar, teggumma ad teṛwu. À la fin nniɣ-as: 'Ih, dayen tura, ɛyiɣ.'" Ih. Wis sin-nni yekkes nnwaḍer-is, yerra-tent ar lǧib upijama-nni-ines, ineqlab-d akka, yuɣal ɣef yidis, iṭṭef amag-is, yessikid amezwaru-nni, yessikid-it, yessikid-it. Yenna-yas: "Ih, amek imir?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Ulac." Wis sin-nni yenna-yas: "Amek ulac?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Ulac. Nekk ɛyiɣ, nettat teggumma ad teɛyu. Ɛyiɣ, ih." Wis sin-nni yenna-yas: "Ṣaḥa. Ih, umbeɛd amek?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Umbeɛd, ih, umbeɛd ruḥeɣ." Wis sin-nni yenna-yas: "I nettat?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Ih, ula d nettat truḥ." Wis sin-nni yenna-yas: "Ur as-tenniḍ ara ad k-d-tefk ladris-is?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Non, non, non. Nettat nniqal tebɣa ad yi-d-tefk ladris-is. Nniɣ-as: 'Allez, umi ladris-is nekkini?' Et puis, ad d-awiɣ ladris-is, abeɛḍ n yiwwas daɣen ad tt-sruḥeɣ, alors c'est pas la peine." Wis sin-nni yenna-yas: "Oui, mais i nettat? Nettat tebɣa ad k-d-tefk ladris-is?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Ih, tebɣa ad yi-d-tefk ladris-is." Isusem tallit akka, yenna-yas: "Après yusa-d yiwen akkenni, yewwi-tt akk yid-s. Mi t-walaɣ, nniɣ-as: 'Iqedder ɛni d abeɛḍ les PDG, ad d-ifu d argaz-is.'" La Mercedes, a mmi. Wis sin-nni yenna-yas: "Yah." Yesferfud ddaw tsumta, ijbed abaki-nni n ddexxan, iddem-d agiṛṛu, yesferfud deg lǧuba n upijama-nni-ines, ma ad yaf zzalamiṭ ulac. Yuɣal ɣer lvista-nni-ines, yesferfud deg lǧuba n lvista-nni iɛelqen ɣef ukersi, ulac. Amezwaru-nni yenna-yas: "Zzalamiṭ." Wis sin-nni iqerreb ar ɣur-s. Amezwaru-nni yejbed tabwaṭ n zzalamiṭ deg lǧib azelmaḍ, zzalamiṭ-nni waqila n wis sin-nni, ih. Icɛel-as i wis sin-nni. Wis sin-nni yeddem aserwal-nni yellan ɣef ukersi, iḍegger-it sufella umeṭreḥ. Iqqim ɣef ukersi-nni. Ijbed jebda, yenna-yas: "Ddin yemma-k i tt-tewwiḍ ɣer libis." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah." Wis sin-nni yenna-yas: "Tebɣiḍ ad k-d-ḥkuɣ comment ça s'est passé?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Nniɣ-ak." Wis sin-nni yenna-yas: "Nniɣ-ak ma tebɣiḍ ad teẓreḍ exactement comment ça s'est passé exactement." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ih, tura teẓriḍ axir-iw keččini." Wis sin-nni yenna-yas: "Bien sûr, ẓriɣ axir-ik. Rju tura, ad s-d-nɛawed s wadda. D tidet, truḥeḍ ɣer la gare du Nord. Mais ur truḥeḍ ara qbala ɣer la gare du Nord. Ṣṣbeḥ-agi mi d-tekkreḍ, et puis a sidi tesṭaliḍ iman-ik ɣer lemri bac ad tesṭaleḍ tamart-ik a sidi walbaba. Axaṭer yiwen wass i ddurt i tesṭileḍ tamart, c'est pas vrai. Wellah ma tiṭ-ik akk ad truḥeḍ ɣer la gare du Nord. Ih. Et puis ma akken i telsiḍ takustimt-nni-inek zeɛmatik, a sidi, terniḍ-as sebbaḍ-nni-inek pointure italienne, ttwehhimeɣ deg-k acu k-yewwin tura keččini ad teqqneḍ pointure italienne, tleḥḥuḍ am ukanar, tebɣiḍ ad tecrureḍ am tsekkurt, armi teɛreq-ak ula d tikli n tyaziḍt." Amezwaru-nni yebbeksi. Iwehha ar isebbaḍen-ines, yenna-yas: "Wehha ar 20000 i dduɣ, dinna i kkiɣ imla Bicêtre." Wis sin-nni yenna-yas: "Ih, eǧǧ-iyi tura ad k-id-kemmleɣ. Ṣṣbeḥ-agi mi akken i teffɣeḍ, aniwer teffɣeḍ? Teffɣeḍ ar uzniq, azniq n Baylek. Mais alors, ah ya Rebbi, ay inexẓuren-nni. Sya ar la Tour Eiffel, ttaɛqalen-k-id d acu-k. Keččini tesɛiḍ ddrewa ad tmerrḥeḍ akken i k-yehwa. Nutni sɛan ddrewa ad k-id-xeẓren akken i sen-yehwa." Ay les Arabes. Amezwaru-nni yenna-yas: Ipa, d aẓarab, ipi je t'emmerde. Wis sin-nni yenna-yas, ih, d aẓarab, d aẓarab, sgedfed-nni alammi d acebbub. Acu ɣ-yeǧǧan? S yiɛbaben akka, mačči-nni i nessuli drapeau, le malheur c'est que ukan am drapeau akked la carte d'identité-nni, ula d widak-nni akken yettmettaten i l'Éthiopie sɛan drapeau akked la carte d'identité-nni. Iḥreq ddin. Amezwaru-nni yenna-yas, ur reggem ara ddin. Wis sin-nni yenna-yas, ur reggem ara ddin. Nniɣ ddin ṣṣbuḥ-ik. Amezwaru-nni yenna-yas, ayen nniḍen akk je m'en fous, mais nniɣ-ak ur reggem ara ddin, ah. Wis sin-nni yenna-yas, i tura ad teǧǧeḍ ad k-id-kemmleɣ neɣ ala? Amezwaru-nni yenna-yas, ruḥ. Wis sin-nni yenna-yas, rǧu tura ad k-id-kemmleɣ. Zid dimu a sidi, yeffeɣ-d ad imerreḥ. Ur tɛeddaḍ ara zdat Slimani n Barbès? Amezwaru-nni yenna-yas, ɛeddaɣ syenna. Ih, umbeɛd? Wis sin-nni yenna-yas, tebɣiḍ ad tkecmeḍ? Ah, ini-d dɣa ma ur tebɣiḍ ara ad tkecmeḍ. Amezwaru-nni yenna-yas, ḥemmleɣ ad ruḥeɣ ɣer Salima. Ih. Wis sin-nni yenna-yas, ayɣer? Ih, bah oui, axaṭer dinna i Salima, ulac win ara k-id-yemmuqlen. Dinna am kečč am wiyaḍ. Win yettferriǧen, yettferriǧ, wayeḍ yesxerxur. Ur tettwaliḍ dinna widak-nni ileɛben tiqqar, ur tfehmeḍ ara acu d-qqaren, mais ça pas d'importance. L'essentiel, c'est que dinna, aql-ak-id amzun akken telliḍ di tɛebbuḍt n yemma-k. Seulement, voilà, Salima telha, mi tesɛa yiwen défaut, ilaq ad d-tessufɣeḍ yemma-s. Amezwaru-nni yenna-yas, nekkini, de toute façon, ur ttruḥuɣ ara akk ar Salima. Wis sin-nni yenna-yas, ih, d win ak-d-qqareɣ, Salima tɛedda-yak seddu claɣem, mi keččini, pof, ur k-iruḥ wara, puisque tella la gare. Amezwaru-nni yenna-yas, la gare di nnur. Wis sin-nni yenna-yas, di nnur yerna, ih, wac bik, tufiḍ ad textireḍ, ama d la gare n Berǧ Mnayel ula umi, terriḍ direct à la gare di nnur. La gare di nnur, caylellah. Et puis, alors, a gma-inu dinna, kullec d abaɣur. Tamezwarut, anekcum baṭel. Tis snat, dinna keččini mačči d aberrani. Dinna ulac les étrangers, puisque dinna ḥala les étrangers i yellan. Alors, am kečč am les étrangers nniḍen. Anwa ara k-id-iɛeqlen? Et puis dinna tiftilin ceɛlent, chauffage central, tiḥuna-nni anda akken znuzun iǧernanen, tixxamin-nni n tilifun, igiciyen. Amezwaru-nni yenna-yas, eh, Madame Biffet. Wis sin-nni yenna-yas, Madame Biffet, lḥaṣun-a. Alors keččini, terniḍ dinna, terniḍ armi teɛyiḍ, les cabines téléphoniques, les guichets. Amezwaru-nni yenna-yas, swiɣ-d à demi, wis sin-nni yenna-yas, à demi, ur umineɣ ara teswiḍ-d à demi, axaṭer bac ad tesweḍ à demi, ilaq diɣen ad d-tessufɣeḍ yemma-s. Par contre, mi d-tenna truḥeḍ ɣer les WC, deg wayagi umneɣ-k. Amezwaru-nni yenna-yas, i dinna ɛellik. Wis sin-nni yenna-yas, eǧǧ-iyi tura ad k-id-kemmleɣ, ar din ad k-id-sedduɣ. Amezwaru-nni yenna-yas, kecmeɣ d'abord, ar din ɛellik. Ih, kemmel. Wis sin-nni yenna-yas, swaswa. Ih, truḥeḍ d'abord ar din ɛellik. Seg syenna, après, imiren mi d-tuɣaleḍ syenna, truḥeḍ ad tbecceḍ. A sidi, dɣa dinna i d-yebda yettfuṛu uqerruy-ik. Amezwaru-nni yenna-yas, amek, ça fait que d'après toi, keččini, ulac liquide dinna i la gare du Nord? Wis sin-nni yenna-yas, anwa i k-yennan ulac liquide i la gare du Nord? Llan liquide. Ikcem-d le train à la gare, ad tbeddeḍ zdat ufagu, win ay yesɛan les couchettes, tkeyyfeḍ igiṛṛu, rsen-d akk les voyageurs, ayagi akk d tidet, yerna d tidet daɣen, ters-d yiwet akkenni, ula i k-iniɣ. Amezwaru-nni yenna-yas, eh, twalaḍ? Wis sin-nni yenna-yas, eh, ẓriɣ, ẓriɣ. Mi d-tuɣaleḍ seg liquide, truḥeḍ ad tbecceḍ. Mi rju, truḥeḍ ara ar wanda akken tesɛa lbiru-ines Madame Pipi. Winna igan ccɣel n sbiṭar, axaṭer dinna, imi bac akken ad tbecceḍ dinna, ilaq ad d-tessufɣeḍ yemma-s n Ṛebbi-k. Keččini truḥeḍ ar tpicutyart-nni, tinna wuɣur ttruḥun iklucaren, axaṭer dinna baṭel. Tufiḍ lebḥer ibeccan dinna, kullec yergel, imiguyen ttɛummun, kullec yeppuri, mi tkecmeḍ ar dinna, k-id-tewwet rriḥa, tufiḍ agad i k-yecban dinna, kul yiwen yesferfud di tserwalt-is, ad s-tiniḍ s acu ara d-yessufeɣ, wa d tama n wa, ccɣel amzun akken d imeẓẓulla deg lǧameɛ, am akken ara qqaren Lfatiḥa. Amezwaru-nni irfed yiwen uḍad, yenna-yas, ah, Wis sin-nni yenna-yas, eh, derder am winna, mi keččini ur tɣunfaḍ ara, au contraire. Amezwaru-nni yenna-yas, wah, ar nekkini ma tewqeɛ-iyi-d akk. Wis sin-nni yenna-yas, eh, d win ak-d-qqareɣ, au contraire, keččini yettaɛǧab-ik lḥal dinna. Axaṭer dinna am kečč am winna yellan d tama-k, kif kif-iken. Dinna ulac win i yifen wayeḍ. Eh, ruḥ tura anda ara tafeḍ akka. Amezwaru-nni yenna-yas, remarque, c'est vrai dɣa. Wis sin-nni yenna-yas, armi d imi tfukkeḍ ccɣel-ik, a sidi, ttuɣ, tekkseḍ timceḍt seg lǧib-ik, a sidi, tmecḍeḍ, acu yessewhamen, c'est que chaque fois ideg ara tbecceḍ, ilaq-ak ad tmecḍeḍ. D wamek imir i d-teffɣeḍ syenni? D wamek imir, ur ẓriɣ ara ma d timceḍt-nni i k-yewten ɣer uqerru neɣ amek, tesnulfaḍ-iyi-d dagi tamacahut. Ta, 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 ters-d yiwet akken i deg tmacint, nya, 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 nya. Amezwaru-nni yenna-yas, nniɣ-ak, welha, wis sin yenna-yas, deg tebḥirt. Tura ad k-d-iniɣ amek i tbeddeḍ dinna ar ufagu-nni, ar ufagut-nni, tamiggut-nni deg ufus-ik, qrib teskenfeḍ akk iḍudan-ik. D aya i k-id-iṣaḥen keččini, tamiggut-nni kan i k-id-iṣaḥen. Tbeddeḍ dinna, afwad-ik irɣa, ah? Ah. Aha, tewwi-ak leɛmer-ik, ah? Et puis mačči kan imi d tameṭṭut, d'ailleurs, anda tessneḍ akk acu d tameṭṭut keččini? Amezwaru yenna-yas, amek, amek, amek? Wis sin-nni yenna-yas, ih, ih. Tufiḍ-d iman-ik dinna amzun akken keččini telliḍ deg lqaɛ n lbir seddaw tmurt, nettat tella i usawen. Ddin n Ṛebbi-k ur yezmir ara ad k-id-yessali d asawen. Armi alur dɣa keččini tuliḍ-d ar tafat meqqar deg targit. En tout cas, yeɛni, reconnaît yiwet lḥaǧa, c'est que tesxedmeḍ allaɣ-ik. Amezwaru yenna-yas, amek, wis sin-nni yenna-yas, yiwen wass i tkeḥḥel tyaziḍt, tewwi-tt ufalku. Am akken i k-d-nniɣ, ah? Tkecmeḍ ar wanda akken i ttbeccicen kan, dɣa yebda yettfurru uqerruy-ik dinna. Axaṭer, bah oui, dinna bnadem izmer ad ipansi s leɛqel-is. Amezwaru yenna-yas, lukan ad d-ternuḍ yiwen wawal, wis sin-nni yenna-yas, acu? Aha, gall-iyi-d dɣa, ma mačči akkagi i k-d-qqareɣ. Amezwaru yenna-yas, imi ur ihwa ara ad k-d-ggalleɣ. Wis sin-nni yenna-yas, aha tura dayen. Ass lḥedd-agi zdat-neɣ, neɣ ma ulac uɣal ar Langardin-nneɣ, wissen amar ahat ad k-id-iɣit Rebbi. Amezwaru-nni iddem taqerɛet-nni n lbira, paf! Irẓa-tt ɣef yiri n ṭṭabla, ikker. Wis sin-nni iwexxer ar deffir, yenna-yas, bu, bu, ṣaḥa, ṣaḥa, dayen, dayen, ih. Tettekkaḍ-as u Rebbi kbir. Yerna d nettat i d-inudan fell-ak, yerna teɣli ɣef tgecrar, tessudun-ak ifassen-ik, iḍarren-ik, isebbaḍen-inek ijdiden, tuɣal-ak dinna d taɛṣirt. Surtout mi k-id-teẓra s isebbaḍen-inek ijdiden. Alors ladɣa tenɣiḍ-tt. Ddem a Ben Yeɛqub ad tneṭleḍ. Yeḥzen wergaz-nni-ines, teḥzen la Mercedes-nni-ines. Argaz-nni-ines iwet-ak garde à vous, après yewwi-k ar les Champs-Élysées, ixelleṣ-ak-d dinna à demi. Tout ça, ɛla xaṭer yesteɛref yes-k. Anwa izemren tura ad d-yini ur yesteɛref ara yes-k? Ulac. Steɛṛfen akk medden yes-k. I wakkagi tura tferḥeḍ, dayen. I wakkagi tura yeɛǧeb-ak lḥal, dayen. Amezwaru-nni yeqqim, isers aẓebluc-nni n teqreɛt-nni, aẓebluc-nni n teqreɛt-nni, yerẓa akken, isers-it ɣef ṭṭabla, wis sin-nni, yessusem. Ciṭuḥ akka yuɣal yenna-yas, ad tesweḍ lqahwa? Da, tura dayen, da, rǧu tura ad k-id-ssewweɣ lqahwa. Amezwaru-nni yenna-yas, ah, tura tzemreḍ-iyi-tt, tura ad yi-d-tessewweḍ lqahwa. Wis sin-nni yenna-yas, tenḥiḍ imi k-d-nniɣ akkagi. Amezwaru-nni yenna-yas, acu tebɣiḍ ar ɣur-i tura keččini? Wis sin-nni yenna-yas, tenḥiḍ imi k-d-nniɣ tidet. Amezwaru-nni yenna-yas, toujours tettedduḍ-tt fell-i. I ayɣer akkagi tura? Nɣiɣ-ak baba-k. Wis sin-nni yenna-yas, acu tebɣiḍ a mmi-s n tmurt? Nekkini kkateɣ kan amek ara k-d-lliɣ allen-ik. Amezwaru-nni yenna-yas, keččini i yi-d-telliḍ allen-iw. Ruḥ ɣer la gare du Nord. Wis sin-nni yenna-yas, dagi kan ara twaliḍ. Amezwaru-nni yenna-yas, nekkini zeɛma i k-wwiɣ-tt-id bien. Wis sin-nni yenna-yas, d tin i k-d-qqareɣ, nekkni ar ɣur-neɣ akkagi, nettzewwiq. Ayen yellan, nrennu-yas-d kra sufella. Axaṭer nekkni ttanint-aɣ tsekrin. Ǧebril fell-aɣ d aɛessas, alors acu ara nagad? Amezwaru-nni yenna-yas, sel-as kan. Wis sin-nni yenna-yas, Rju tura. Ih, ha-t-an tura, am akken i k-qqaren, ad tetbeɛeḍ tin akkenni, ssufeɣ-iten-id lsan, ur iẓri ḥedd d acu fi nsan. Ha? Mi imi-nsen ɣef ubiṣar, yak atan ak-berḍen tiserwula-nsen. Et puis mačči diɣen, atan diɣen ilaq-ak ad s-d-ɛawdeɣ i tmacahut-nni-inek s wadda. Amezwaru-nni yenna-yas: "Anta tamacahut?" Wis sin-nni yenna-yas: "Tamacahut-agi-nneɣ." Amezwaru-nni yenna-yas: "Anta tamacahut?" Akken i timucuha, je m'en fous. Ruḥ à la gare du Nord. Wis sin-nni yenna-yas: "I truḥeḍ à la gare du Nord, tuɣaleḍ-d, u tamacahut tettkemmil." Kul wa anda iger aẓeṭṭa. Après tura ak-qqaren l'histoire, le peuple algérien. Kul wa anda truḥ teɣyult-is ak-qqaren dagi le peuple algérien. Anda yella kan le peuple algérien? L'histoire, l'histoire. Llant les histoires i yellan, y a pas d'histoire. Amezwaru-nni yenna-yas: "Ruḥ ɣer la gare du Nord, keččini ay d-tafeḍ dagi les histoires." Wis sin-nni yenna-yas: "Rju tura, swaswa, tamacahut-agi la gare du Nord. C'est que atan mkul yiwen amek ara tt-yefhem. Yiwen ad tt-yefhem exactement akken tella, c'est-à-dire am akkagi i k-tt-id-ḥkiɣ nekkini, illa wayeḍ ad teblufiḍ s ixeyyuten-nni i d-tesnulfaḍ akken." Mazal d-ifuk ameslay, tcc, ber, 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 iɛedda-d uḥemmal deg ujeɛbub-nni. Yiwen ujeɛbub yeffeɣ-d deg uplafu, iruḥ-d deg syenna, yekcem deg lqaɛa. Wissen anwa yettirin la chasse i usawen. Wis sin-nni ixdem-as akka s ufus-is. Allez! Yuɣal ɣer umeṭreḥ-nni-ines, yeqqim dinna ɣef yiri umeṭreḥ. Iruḥ yettxemmam. Amezwaru-nni yemmaẓ. Ah, yelli aqemmuc-is yettfay. Yenna-yas: "Lluẓeɣ." Wis sin-nni yenna-yas: "Ɛedda ad teččeḍ, et puis henni-yaɣ." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ulac acu yellan." Wis sin-nni yenna-yas: "I tebwaḍin-nni?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Fukkent." Wis sin-nni: "Amek tesseblaɛeḍ kullec diɣen? Nniɣ-ak keččini yiwwas ay teččeḍ, ay teččeḍ d amuddir." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ulac ɣur-k abɛaḍ n tebwaḍin?" Wis sin-nni yenna-yas: "Tella yerna wellah ma tewwiḍ-tt." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah." Wis sin-nni yenna-yas: "Bac akken ad tissineḍ." Amezwaru-nni yenna-yas: "Cuf, amek meḥsubit?" Wis sin-nni yenna-yas: "Ih, mi d-uɣeɣ tabwaṭ n sardin ay tt-teččeḍ." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah, c'est pas vrai, tetteɣ ula d tibwaḍin-iw." Wis sin-nni yenna-yas: "Ah, tettetteḍ tibwaḍin-ik, tgelluḍ ula s tidak-iw." Nniɣ-ak, iɛedda wass am akken, yewweḍ-d wass ideg ilaq ad tneḍmeḍ cwiṭuḥ iman-ik, ad teddiṣipliniḍ, ad telḥuḍ duga duga. Amezwaru-nni yenna-yas: "D'abord a sidi, d'accord a sidi, mais uqbel ad ddiṣipliniɣ, bɣiɣ ad ččeɣ quelque chose." Wis sin-nni yenna-yas: "Bla Ṛebbi-k ma iɣli-yak." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah." Wis sin-nni yenna-yas: "Akken." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ça fait rien." Isusem ciṭuḥ akka, yenna-yas: "Yak tenniḍ-d ad k-d-ssewweɣ lqahwa, anda-tt akka lqahwa-agi-inek?" Wis sin-nni yenna-yas: "Sseww-d iman-ik." Amezwaru-nni yenna-yas: "Kenwi s les jeunes-agi n tura." Yekker, isenser lvista, tek, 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 izwi-tt akk, izwi akk lvista-nni-ines s lemḥadra. Ih, amezwaru-nni yenna-yas: "Kenwi s les jeunes-agi n tura." Yekker, isenser lvista, tek, tek, izwi-tt akk, izwi lvista-nni-ines s lemḥadra. Après, iɛelleq-itt ar udossier-nni ukersi-nni-ines. Ah, yuɣal ira ar teɣmert-nni anda akken xeddmen takuzint. Rfed ta, sers ta. Iɛemmer-d aman ar tkasrunt, icɛel afurnu, ira aman ad d-ḥmun, syenna yuɣal. Iqqim ɣef ukersi-nni-ines, isusem ciṭuḥ akken, is: "Imi tessaraḍ iman-ik, ha, ini-yi-d tura. Ayɣer ulac izan dagi?" Wis sin-nni idduqqes-d, yenna-yas: "Acu?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah, ini-yi-d tura, ayɣer dagi ulac izan?" Wis sin-nni yenna-yas: "Anda?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Dagi, dagi, i texxamt-agi." Wis sin-nni yenna-yas: "Nekkini anda ẓriɣ?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Dagi deg couloir kif kif, ulac." Isusem ciṭuḥ akken, yenna-yas: "Ulac akk." "Ah, ya, illa wansi i teẓriḍ izan dagi keččini?" Wis sin-nni yenna-yas: "Ur cfiɣ ara." Amezwaru-nni yenna-yas: "Iban nekkini ad k-qqareɣ, wellah ula d yiwen ma yettnuḥ, ama dagi ama anda nniḍen. Sefhem-iyi-d tura, ayɣer akkagi ur sɛin ara izan?" Wis sin-nni yenna-yas: "I nekkini anda i k-ẓriɣ nekkini? Ttwalma ahat snegren-ten. bac akkenni ur ttilin ara les microbes. Amezwaru-nni yenna-yas: "Ruḥ tura, ah." Wis sin-nni yenna-yas: "Amek yerḥem waldik dɣa? Amek tura diɣen d izan i k-ixuṣṣen?" Amezwaru-nni yenna-yas: "C'est pas que xuṣṣen-iyi, mais a wlidi, wellah ar lhan. Mi ara ttferfiren akkenni, ad d-yers yiwen akkagi, tek, ad tɛerḍeḍ ad t-id-teṭṭfeḍ, dɣa ad yafeg. Illa wara tferrjeḍ, sɛeddayen lṭa. Nekni di tmurt nesɛa izan a sih. Dɣa deg unebdu, yessusem ciṭṭaḥ akken, nesɛa izan a sih. Nettuqam-asen, tecfiḍ ijeɛbuben-nni? Ijeɛbuben-nni, nettaɣ-iten-id deg Tizi Uzzu. Ay d-tjebdeḍ, nettɛelliq-iten ar ssqef. Tasfift-nni amzun akken teḍla s tament. Mi netta mačči d tament, ccɣel n llazuq, dɣa izan-nni win yewwḍen kan ar din, hop, dɣa ad yenṭeḍ. Et puis ad sen-tesleḍ bzzz, zenzun dinna. Après, mi ara yaččar ujeɛbub-nni, yiwen ad s-tesleḍ yeqqar bzzz, wayeḍ ad s-tesleḍ yeqqar bẓẓ, wayeḍ bẓẓ. Xeddmen la musique. Surtout izan-nni imeqqranen izegzawen-nni, neɣ rrẓen, ulamma rrẓen, awa, jebbden-d iman-nsen, ǧehden. Wis sin-nni yenna-yas: "A keččini ziɣ tecfiḍ ata. Wellah ar ɛṭik ṣṣeḥḥa keččini. A ziɣ tceffuḍ a winnat, iṣfa. A nekkini ihi, wellah ma cfiɣ." Amezwaru-nni yettwehhem, yenna-yas: "Amek d tidet-ik dɣa? Ur tecfiḍ ara?" Wis sin-nni, ṭew, teqsiḍ tizi, tikkal, yebda yeggar aẓeṭṭa. Yes, ur cfiɣ ara nekkini. Et puis, imi ur yehwa ara ad cfuɣ. C'est toujours la même chose akked-wen. Tecfiḍ ɣef tihin, tecfiḍ ɣef tihin, ddin Ṛebbi-nwen, din kan, din kan, d ayagi kan i tessnem. Et puis tura keččini treggleḍ-iyi-tt ar yizan. Amezwaru-nni yenna-yas: "Eh ben quoi, di tmurt ma nniɣ-ak llan, llan." Wis sin-nni yenna-yas: "Berka i leɛnaya-k." Amezwaru-nni yenna-yas: "Amek, ṣafi keččini tebɣiḍ ad k-d-iniɣ ulac izan i tmurt? Dihin ɣur-neɣ i tmurt ḥala nutni." Wis sin-nni yenna-yas: "Ha-t-an a sidi ḥala nutni." I umbeɛd, i tura ṣafi d'après toi keččini ilaq ad ttarguɣ kan izan-nni d aya. Akka, akkagi alamma d asmi ara mmteɣ. Nniɣ-ak, ma yella keččini ad twalem ahat ur tesɛiḍ ara ccɣel, nekkini sɛiɣ ccɣel. Amezwaru-nni yenna-yas: "A twalaḍ, aql-ak tura tuɣaleḍ-d ar wayen akken i k-d-qqareɣ. Ṣafi dihin ɣur-neɣ i tmurt, nesɛa izan a sih. Alors, tu vois." Wis sin-nni yenna-yas: "Xx, ddin Ṛebbi. Mi nekkini ur ak-d-nniɣ ara belli ur nesɛi ara izan dihin ɣur-neɣ i tmurt." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah, acu i yi-d-tenniḍ ihi?" Wis sin yenna-yas: "Ahya, keččini, rju tura neɣ mulac, keččini ad yi-tesderweḍ. A ddin Ṛebbi, nekkini j'en ai rien à foutre deg yizan ma llan ar ɣur-neɣ neɣ ulac. Izan, izan, nekkini j'en ai à foutre nekkini deg yizan. Dayen, kkes akkin izan-ik fell-i." Ad s-tiniḍ amzun akken keččini ḥala izan i yellan ar ɣur-k. Amezwaru-nni yenna-yas: "Acu yellan nniḍen ihi?" Wis sin-nni yenna-yas: "Ay kullec, ay tella ddunit, tilufa n ddunit." Amezwaru-nni yenna-yas: "Acu, acu?" Wis sin-nni yenna-yas: "Ay les idées, les phénomènes, wellah ma teẓriḍ akk keččini acu i iḍerrun i ddunit." Amezwaru-nni yenna-yas: Wis sin-nni yenna-yas: "Après, imiren ad tettrum, ad s-teqqarem dagi teǧǧa-yaɣ tmacint." C'est normal, ma ur tessinem ara acu i d les processus sociaux, économiques, politiques, les courants culturels, amek i ttmittint les civilisations, irgazen wwḍen ar waggur, kenwi dagi. Amezwaru-nni yenna-yas: "Ṣafi, alors ṣafi keččini ar ɣur-k keččini izan ulac." Wis sin-nni yenna-yas: "Nekkini a mmi, a ɣ-imneɛ Ṛebbi, tilufa-nwen. Yerna tilufa-nwen irkul d tagi dɣa. D tagi n yizan-agi swaswa. Yerna am dagi, am dihin i tmurt. Tilufa-nwen. Tilufa-nwen d tabwaturt, lbirra, JSK, atan wahan inuɣ-tt deg waltis, wahan ittbeddil iṣurdiyen, wahan isɛa lpisto, wihin ulac, asyax ufellaḥ, deg lɛaṣima caylellah, amzun akken llan ifellaḥen deg lɛaṣima. Ass-a a wen-d-awin lbaṭaṭa am wat tipurin, azekka ulac, mi ma ar tewwiḍ n ccemma ilaq s ukubri, ẓerṭren leǧnas nniḍen amek i xeddmen, ferfer ɣef yiman-ik, k-id-iwet ubeḥri. Amezwaru-nni yenna-yas: "Kenwi s les étudiants-agi dɣa tettferfirem am yizan. Bzzz." Wis sin yenna-yas: "Nniɣ-ak, agider ur ileqqeḍ ara tiweḍfin, yerna kenwi mi d-iffeɣ wergaz gar-awen, kenwi ad s-tettandim tiqellaɛin. D aɛekc ur walaɣ ara nekkini, ur walaɣ ara anda akka, amek akka. Axaṭer ma tebɣam ad d-iferrej Rebbi fell-awen, ilaq ad tissinem cwiya amek i tteddunt temsal, neɣ kečč tɛuddeḍ kan akka. Amek? Neɣ d nekkini iwumi ara d-teḥkuḍ tura? Nniɣ-ak, nekkini ur iyi-mazal ara i tmucuha-agi, timucuha n yizan." Amezwaru-nni yenna-yas: "Mimi izan tura, keččini ar ɣur-k d timucuha. Xuḍi d ayen yellan a si." Wis sin-nni yenna-yas: "Anda, dagi?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Ala, ah, din, i tmurt. Amek ur tecfiḍ ara dɣa?" Wis sin-nni yenna-yas: "Ay agad Rebbi, susem. Ad s-d-ɛawdeɣ s wadda." Tabuqalt-nni yersen ɣef tmes tebda ad tettṣeffir, dinna deffir-sen. Amezwaru-nni yenna-yas: "Ttagzagen waman-nni." Ikker, iruḥ iddem-d takasrunt-nni, iwwi-tt-id. Iwwi-d taqbuct-nni tamecṭuḥt n Nescafé, lkas, taɣenjawt. Iɛemmer-d ciṭuḥ n Nescafé ɣer lkas, après isureg-as aman sufella. Wis sin-nni yenna-yas: "Xdem-iyi-d yiwet tura i nekkini." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ad d-tefkeḍ sskeṛ." Wis sin-nni yenna-yas: "Mi lqahwa-nni, d nekk i tt-id-yuɣen déjà lqahwa-nni." Amezwaru-nni yenna-yas: "Oui, mais ulac sskeṛ." Wis sin-nni ikna ar seddaw umeṭreḥ-nni-ines, ijbed tabalizt seddaw umeṭreḥ, ikkes-d tasarut i lǧib-is, illi-d tabalizt-nni, iddem tabwaṭ n sskeṛ. Syenna isekkeṛ tabalizt-nni s tsarut, irra tasarut ar lǧib, irra tabalizt-nni ar seddaw umeṭreḥ, ha-t-an sskeṛ. Isers-d tabwaṭ-nni n sskeṛ ɣef ṭṭabla, iqqim-d ɣer ṭṭabla. Amezwaru-nni irfed takasrunt-nni akken ad s-yernu aman n lqahwa-nni-ines. Isureg-d tibaẓẓaẓt kan akka d tamectituḥt, dɣa fukken waman-nni. Yenna-yas: "Fukken waman-nni." Wis sin-nni yenna-yas: "Ihi dɣa serkem-iyi-d ciṭuḥ n waman." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ak uɣaleɣ d yemma-k tura nekkini dagi?" Ikker, iwwi takasrunt-nni, iruḥ ar wanda akken yella rubini. Ileḥḥu, izzuɣur taqejjirt, iččur-d takasrunt-nni d aman. Iruḥ ad icɛel aricu, iseḥreq rebɛa neɣ ma xemsa txellalin n zzalamiṭ, iggumma ad icɛel uricu-nni. Yenna-yas: "Ula d lgaz-nni ifuk." Wis sin-nni yenna-yas: "D nekkini i k-yuɣalen d yemma-k dagi. Aricu ur tezmireḍ ara ad tceɛleḍ." Ikker ɣur-s. Yeɛreḍ ad icɛel aricu-nni, awah, yenna-yas: "Iɛeddin Rebbi." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ifuk zzit i lmeṣbaḥ. Ilaq ad s-tesleḍ tcc, lukan yella lgaz, ifuk lgaz-nni." Wis sin-nni yenna-yas: "Kedd-as teqriḥt." Amezwaru-nni yenna-yas: "Amek tura d la faute-iw diɣ?" Uɣalen-d ar imukan-nni-nsen, qqimen ar ṭṭabla. Amezwaru-nni irnu-yas sskeṛ i lqahwa-nni-ines. Wis sin-nni yenna-yas: "Ad tesweḍ lqahwa-nni." Amezwaru-nni ihuzz aqerruy-is, yenna-yas: "Ah." Wis sin-nni yenna-yas: "Weḥd-k kan." Amezwaru-nni kifkif, ihuzz aqerruy-is, yenna-yas. Wis sin-nni yenna-yas: "D tagi i d tagmat, yak? Nekkini ɛuddeɣ ma yella gma-k ur itess ara, ula d keččini ur tettesseḍ ara." Amezwaru-nni yerna-yas sskeṛ i lqahwa-nni. Wis sin-nni yenna-yas: "Bezzaf i s-terriḍ n sskeṛ." Amezwaru-nni yenna-yas: "Nekkini lqahwa ilaq ad tili d taẓidant neɣ ma ulac c'est pas la peine." Yeɛreḍ yiwet tɣenjawt. Yerna-yas daɣen taɛjurt n sskeṛ. Et puis tik tik iregwi lqahwa-nni-ines. Wis sin yenna-yas: "Attan semmḍet déjà." Amezwaru-nni yenna-yas: "Nekkini lqahwa ilaq ad tili d tasemmaḍt neɣ ma ulac c'est pas la peine." Wis sin-nni iger afus-is ar lǧib, iddem-d tapyist n 20 duru. Yenna-yas: "Ad tt-nleɛb pile ou face." Amezwaru-nni yenna-yas: "Acu?" Wis sin-nni yenna-yas: "Anwa ara tt-yeswen?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah." Wis sin-nni yenna-yas: "Ih, lqahwa yiwet i yellan, nekkni aql-aɣ deg sin." Amezwaru-nni yenna-yas: "Oui, mais tagi d lqahwa-inu tagi." Wis sin-nni yenna-yas: "Oui, mais lqahwa-nni d nekkini i tt-id-yuɣen." Amezwaru-nni yenna-yas: "Oui, mais lqahwa-agi d nekkini i tt-id-yessewwen." Wis sin-nni yenna-yas: "Ṣaḥa, atan ad s-nǧeɛl a sidi, i sin yid-neɣ nettalas deg-s, ad tt-nleɛb d tisɣar. Acu keččini, pile neɣ face?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Face." Wis sin-nni, hop, iḍegger tapyist-nni ar igenni, yenna-yas: "Nekk pile." Tapyist-nni teɣli-d ɣer lqaɛa, et puis tecrurd seddaw umeṭreḥ-nni yellan tama tayeffust. I sin yid-sen ɣlin ɣef rebɛa, ɣlin ɣer lqaɛa bac akken ad tt-id-jemɛen. Amezwaru-nni yenna-yas: "Tufiḍ-tt?" Wis sin-nni yenna-yas: "Ur ẓriɣ ara anda terra." Iger afus-is ar seddaw umeṭreḥ, isferfud dinna seddaw umeṭreḥ. Amezwaru-nni ijbed-it-id ar deffir, yenna-yas: "Ṭixer-d akka, eǧǧ-iyi ad tt-id-ddmeɣ nekkini." Wis sin-nni yenna-yas: "Rju." Ah, ijbed-d afus-is seddaw umeṭreḥ, tedda-d tebwaṭ deg ufus-is. Yenna-yas: "Ah, acu-tt tagi?" Amezwaru yenna-yas: "Tinna, sken-d kan, ah, d tabwaṭ." Wis sin yenna-yas: "Inek?" "Mačči inek, axaṭer tura kan i d-tenniḍ fukkent-ak tebwaḍin." Amezwaru-nni yebluhmet kan. Wis sin-nni yenna-yas: "Bon, ma mačči inek, ṣafi ulac wi tt-ilan, ad tt-ddmeɣ nekk." Amezwaru-nni iḥewṣ-as-d tabwaṭ-nni. Yenna-yas: "Ah, wah, wellah ma tewwiḍ-tt." Wis sin-nni yenna-yas: "Ur tettsetḥiḍ ara dɣa ad teskiddibeḍ akkagi?" Iqqim ɣef ukersi-nni yellan tama tayeffust. Imɣa ad t-id-ddem lkas-nni n lqahwa. Yenna-yas: "Teggadeḍ ad k-iniɣ efk-iyi-d ciṭuḥ?" Pap, pap, axir-ak ad teqqimeḍ i laẓ wala ad yi-d-tefkeḍ ciṭuḥ. Amzun akken ḥwaǧeɣ ibwaḍen-ik nekkini. Amezwaru-nni irra tabwaṭ-nni ar wanda akken i tella seddaw umeṭreḥ. Wis sin-nni yenna-yas: "Tura c'est pas la peine ad tt-teffreḍ. Tura iban lɛeb-ik. Ɛeddi, ɛeddi ad teččeḍ. Ečč, ečč, ečč. Ur iksan ḥedd i t-yuɣen. Keččini aṭṭan-ik d asɣendef, am yilef. Ulamma ula d ilfan ad tetten, ad tetten, mi ṛwan dayen ad ḥemden Ṛebbi. Keččini aṭṭan-ik, ulac tilisa, tɣelbeḍ tasraft. Ilaq-ak ad truḥeḍ ad teẓreḍ ṭṭbib." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ad teččeḍ, ad k-d-fkeɣ ciṭuḥ." Wis sin-nni yenna-yas: "Aha, ad k-ibarek Ṛebbi. Imecḥen-inek. Bu, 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 bu." Yeddem lqahwa-nni, yeɛreḍ tijɣin. Isusef-itt-id, yenna-yas: "Xx, d amurǧ." Amezwaru-nni ikmez tamelɣiɣt-is, yenna-yas: "Bwa, iba, waqila ad ɛeddiɣ kan ad ččeɣ ciṭuḥ." Wis sin yenna-yas: "Ur tuggadeḍ ara ad k-iniɣ efk-iyi ciṭuḥ? Ata waqila qrib ad d-tuɣaleḍ ar ubrid. Ruḥ kan, ruḥ tura a mmi. Ziɣ d kemm i yeqqaren ulac aṭṭan ur nesɛi ddwa. Ulamma keččini ur iban anwa i d aṭṭan-ik, ur iban anwa i d ddwa-k. Seg yiwet tama tettcuḥḥuḍ, seg tama nniḍen yenɣa-k uɛebbuḍ-ik. Ruḥ tura, af-as ixef-is tura keččini." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ad rẓeɣ la crotte ɣef yiman-iw." Wis sin yenna-yas: "Ečč, ečč, nfeɛ iman-ik." Amezwaru-nni yenna-yas: "Anda yella uzuberwaṭ-nni?" Iḥdawes ɣef uzuberwaṭ-nni, ittnadi anda yella. Wis sin-nni yenna-yas: "Greɣ-ak Ṛebbi, dɣa ma ur iyi-d-tenniḍ, i ayɣer akkagi? Ayen ara ččen 10 i tettetteḍ weḥd-k." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ur twalaḍ ara azuberwaṭ-nni?" Wis sin-nni yenna-yas: "Ggummaɣ ad k-afeɣ aqerru. Isefhem-iyi-d acu n lfayda yellan i lexdayem-agi la txeddmeḍ." Amezwaru yenna-yas: "Ad s-tiniḍ yuker-it cciṭan." Yeffeɣ ɣer ukulwaṛ. Wis sin-nni yettkemmil. Yenna-yas: "Ulac. Ur teččiḍ terbiḥeḍ ay ul, meqqar ur teqqim texriḍt-ik. Teḍra-tt yid-k, awah keččini am at zik-nni. Mi yehlek yiwen, ad s-zzin asfel. Alors keččini kif kif. Acu kan, au lieu ad tzelluḍ iyuzaḍ dagi, tettaɣeḍ tibwaḍin, tettetteḍ tibwaḍin d asfel." Amezwaru-nni ata yuɣal-d, iwwi-d taqabact. Iqubel-d wis sin-nni ɣer ṭṭabla, iṭṭef tabwaṭ-nni bac akken ad tt-id-yelli, paf, itekka-yas s tqabact-nni. Wis sin-nni netta yettkemmil, idduqqes, iwexxer ɣer deffir, yenna-yas: "Tabwaṭ-agi tura ha-tt-a. Tuɣeḍ-tt-id ar Monoprix. Keččini ar ɣur-k idda-d akk Monoprix-nni daxel-is. Idda-d Tati, idda-d Barbès, tedda-d Langardin, Nurcad, Limitirar, Igan, Černankuf, kullec, kullec akk idda-d daxel n tebwaṭ-agi. Wellah ar akka. Tura mi teččiḍ tabwaṭ-agi keččini ar ɣur-k, mačči d tabwaṭ-agi kan, keččini ar ɣur-k ittusemma amzun akken teččiḍ akk, akk, akk ayen d-ixelqen ar ddunit." Amezwaru-nni irfed tabwaṭ-nni, et puis paf, iwet yes ɣef ṭṭabla, isers-as-tt-id i wis sin-nni zdat-s, yenna-yas: "Ax." Wis sin-nni yenna-yas: "Acu-t?" Amezwaru yenna-yas: "Ali, ax, ax ad teččeḍ." Wis sin-nni yenna-yas: "Ah." Amezwaru-nni yenna-yas: "Bac ad teṭṭfeḍ ciṭuḥ taqemmuḥt-ik." Wis sin-nni yenna-yas: "Ur tefhimeḍ ara même pas acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ. Ad ak-qqareɣ." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ečč a weddi." Wis sin-nni yenna-yas: "Nniɣ-ak ur ḥwaǧeɣ ara ibwaḍen-ik. Ih, yerna dɣa, ih, ayɣer ur teṭṭseḍ ara kan seg lweqt ar lweqt? Ad teččeḍ ayen i k-ilezmen s leɛqel-ik. Amezwaru-nni yenna-yas, imi tugiḍ ad teččeḍ, ihi ayɣer i theddreḍ? Immeɣ ad d-iddem tabwaṭ-nni. Wis sin-nni izwar-it, iḥewṣ-as tabwaṭ-nni, yenna-yas, rju, acu-tt tebwaṭ-agi? Amezwaru-nni yenna-yas, wellah ar d cuccu ur k-ɛni. Ccah! Wis sin-nni yenna-yas, ansi i tt-id-tuɣeḍ tagi? Amezwaru-nni yenna-yas, uɣeɣ-tt-id ar Monoprix. Wis sin-nni yenna-yas, anwa Monoprix? Amezwaru-nni yenna-yas, ar Monoprix. Awi-d tura ar dagi, axaṭer ssneɣ-k keččini. Wis sin-nni iqqen nnwaḍer-is, imuqel tabwaṭ-nni mliḥ, yenna-yas, aya, d lmakla-nni n yeqjan. Amezwaru-nni yenna-yas, amek, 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 lmakla-nni n yeqjan? Wis sin-nni iṭṭef tabwaṭ-nni, iqqar-d acu yuran sufella-s, yenna-yas, Fidelius Boulette, aliment complet et équilibré pour chien et chat. Ih. Composition, viande et sous-produits animaux, céréales, sous-produits d'origine végétale, substances minérales, E150, E127, vitamine A, D, E, ih, Fidelius, la joie et le bonheur de vos amis quadrupèdes. Amezwaru-nni yenna-yas, ibba. Wis sin yenna-yas, acu ibba? Amezwaru yenna-yas, ibba, qqaren-ak-d d lɛali-t. Wis sin-nni yenna-yas, d lɛali-t i yeqjan. Amezwaru yenna-yas, ur d-uddiren ara iqjan dinna. Nenna-k-id ilha i les amis. Wis sin-nni yenna-yas, ah, les amis-nni leḥḥun ɣef rebɛa iḍarren, c'est-à-dire iqjan, iqjan neɣ imcac. Amezwaru-nni yenna-yas, c'est pas possible. Wis sin yenna-yas, c'est pas possible. Amezwaru-nni yenna-yas, ah, d aksum, neɣ tura? Amek yeɛni yella wi sen-ittaken akka aksum i yeqjan? Ah, lukan d iɣsan, oui, d'accord, mais wagi d aksum, na, na, na. Wis sin yenna-yas, d aksum u yerna ttaken-t i yeqjan, tamurt n lxir, axaṭer iqjan, ayen i sen-tefkiḍ ad t-ččen. Amezwaru-nni yenna-yas, ah, wah, yemken ɛni yella wanda ɣelḍen. Wis sin-nni yenna-yas, anwa i yessnen ad iɣer tura dagi? Nekk akked-k, d keččini neɣ d nekkini? Amezwaru-nni yenna-yas, teqqareḍ-d kan akkagi exprès bac akken ay terwiḍ. Wis sin-nni yenna-yas, rju tura, yya-d tura ar dagi. Muqel tura tabwaṭ-agi, acu i d-iṣewren sufella-s. Dagi d aqjun, wagi d amcic. Muqel-iten ziɣ amek ay ttcmumuḥen. Amezwaru-nni yenna-yas, ibba. Wis sin-nni yenna-yas, ibba, ibba. Aqjun-agi yettcmumuḥ axaṭer ay qqaren dagi, c'est-à-dire amzun akkenni yečča ayen yellan daxel n tebwaṭ-agi. Umbeɛd après imir-nni aqjun-agi iɛǧeb-it lḥal. Tagi même abuhal ad tt-yefhem. Amezwaru-nni yenna-yas, ziɣ keččini d les images ad tettmuquleḍ. Ah, les images, les images, tura ddunit akk tuɣal les images. Leɛwam ay tmurt, ur ẓriɣ ara ma tecfiḍ. Tiens, dɣa lqahwa-nni i d-nettaɣ i tmurt, neqqar-as lqahwa tsekkurt. Ad tt-id-taɣeḍ d tabakit n lqahwa, ad tafeḍ ddisinin-ak-id dinna sufella-s tasekkurt. Tasekkurt a sidi, tettcururud ɣef yiman-is. Leḥsab-agi-inek ihi, ça veut dire lqahwa-nni d tisekkurin i tt-itessen. Wis sin-nni yenna-yas, ya, amezwaru-nni yenna-yas, ibba, wi leḥsab-agi-inek, ibba, c'est ça. Yerna zeɛma tettarraḍ iman-ik truḥeḍ ar likul. Ay tettmuquleḍ dagi les images. Ah, les images. Tga dagi d azewweq kan, les images-agi. Ça veut dire belli d lmakla n lɛali. Alors lmakla n lɛali, ilaq ad tt-id-zewqen s wabɛaḍ les images yelhan. Akka am tagi tura, tu vois tura. Wis sin-nni yenna-yas, qqim dayen, ur d-nenni ara a sidi. Alors ça fait que mala ad tsewwqeḍ ar Monoprix, tmuqleḍ akk acu i yerxisen dinna, tufiḍ tabwaṭ-agi rxiset yerna d tameqqrant, dɣa tuɣeḍ-tt. Amezwaru-nni yenna-yas, premier choix. Wis sin yenna-yas, premier choix deg yeqjan. Amezwaru-nni yenna-yas, nniɣ-ak premier choix, premier choix. Wis sin yenna-yas, ah, ayagi tura d ayen ibanen. Bac ad s-d-yaɣ yiwen tabwaṭ am tagi i weqjun-is, c'est que vraiment iḥemmel aqjun-is. Amezwaru-nni yenna-yas, ibba, bla Rebbi dɣa ar tt-ččeɣ. Wis sin-nni yenna-yas, acu i k-yekksen? Amezwaru-nni yenna-yas, amek, ɣas. Wis sin-nni yenna-yas, ečč. Acḥal ayagi tura tettetteḍ deg-s ur tehlikeḍ ara ass-agi, ay susem. Tali takka yenna-yas, awet, neɣ tura diɣen, awet. Amezwaru-nni imuqel, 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 yuɣal iṭṭef tabwaṭ-nni, iḍegger-itt ar teɣmert, yenna-k, yesxenfer. Yenna-yas, mačči d aqjun nekkini. Nekkini i itetten lmakla n yeqjan. Wis sin-nni yenna-yas, ziɣen. Amezwaru yenna-yas, ha. Wis sin yenna-yas, qqim. Susmen. Amezwaru-nni yuɣal yekker. Iruḥ ijmeɛ-d tabwaṭ-nni. Yenna-yas, amek akken i d-tenniḍ, tenniḍ-d tabwaṭ-agi telha ula i yemcac. Wis sin-nni yenna-yas telha, ih, i yemcac, i kullec. Amezwaru yenna-yas tissir akka belli telha i yemcac. Wis sin-nni yenna-yas telha, as, i yemcac, et puis, ayɣer tura i yi-d-teqqareḍ akkagi? Amezwaru yenna-yas, ah, ben oui, axaṭer ma telha i yemcac, ça veut dire zemreɣ ad tt-ččeɣ. Ma d tin n yeqjan kan, wellah ma ččiɣ-tt. Amek, ça va pas, non? Ɛni d aqjun nekkini, ad ttetteɣ lmakla n yeqjan tura nekkini? Wis sin-nni yenna-yas, din i yi-d-tufiḍ bateɣ. Amezwaru-nni yenna-yas, aha, ini-d. Ih, ini-d dɣa tura keččini. Ih, est-ce que d aqjun nekkini? Amek d aqjun nekkini? Wis sin yenna-yas, ih, tura mi ara waliɣ akka normalement mačči d aqjun. Sliman seg yergazen, Aruji seg yezgaren. Normalement lɛebd ur ilaq ara ad yuɣal d aqjun. Amezwaru-nni yenna-yas, ah, twalaḍ, akkagi tura, ça veut dire, tura ma d agla tabwaṭ-agi n yemcac, ça veut dire zemreɣ ad ččeɣ seg-s. Axaṭer imcac mačči kif kif, imcac. Imcac nutni mačči d iqjan. Amek? Ih, amek? Amek tura keččini? Zemreɣ ad ččeɣ neɣ ala? Wis sin yenna-yas, ečč ma tebɣiḍ ad teččeḍ. Amezwaru yenna-yas, amek, ɣas, ɣas, ah? Amek? Wis sin-nni yenna-yas, ečč ma tebɣiḍ ad teččeḍ. Izɛef, iɛeggeḍ fell-as, yenna-yas, et puis merde à la fin, ečč iẓẓan tura. Amezwaru yenna-yas, ṣafik, iba, ṣafik iba ɣas ad ččeɣ. Allez, ad ččeɣ. Yuɣal daɣen ar tqabact-nni-ines. Ha, yettɛaraḍ ad d-tili tabwaṭ-nni s tqabact-nni. Wis sin-nni, saha berka. Amezwaru-nni, yenna-yas, ih, tura i yi-d-tenniḍ. Nniɣ-ak ma zemreɣ ad ččeɣ, tenniḍ-d ečč. Wis sin-nni yekker, yejbed tabalizt-nni-ines ddaw umeṭreḥ, yelli-tt-id s tsarut, yeddem-d tabwaṭ nniḍen. Yerra tabalizt ar seddaw umeṭreḥ, mi ur tt-yeɣliq ara s tsarut. Paf! Isers-d tabwaṭ-nni ɣef ṭṭabla, zdat umezwaru-nni. Amezwaru-nni yenna-yas, ṣafik tagi n yemdanen. Wis sin-nni yenna-yas, tagi n yemdanen. Amezwaru-nni yenna-yas, ah, ur yeɛdil ara. Yeɛna tabwaṭ-nni tis snat, yeɛna-tt akken ad tt-id-yelli. Dinna sennig iqurray-nsen, sderdifen lɣaci sufella n escalier-nni yettalin sennig iqurray-nsen. Wa ihedder, wa yettaḍsa, irgazen, tilawin, wis sin-nni iqerreb ar yiwen deg ijeɛbuben-nni. Ijeɛbuben-nni, nniɣ-awen, wa iruḥ akka, wa iruḥ akka, ffɣen deg uplafun, syin ruḥen-d d akessar, ttkemmilen d akessar seddaw tmurt. Ih. Wis sin-nni isenṭeḍ ameẓẓuɣ-is ar yiwen deg ijeɛbuben-nni. Yenna-yas, ad talim d asawen, ad talim d asawen akkin ar premier étage. Ittaxer deg ujeɛbub-nni, yuɣal-d akka. Yenna-yas, ulac akk tanezduɣt am tnezduɣt-agi seddaw uskali. Dagi tura ayen yellan ad s-tesleḍ. Ma yella win i iruḥen ad ibec ad s-tesleḍ. Ata. Wagi d ajeɛbub-nni yettawin ar l'égout, wagi d ijeɛbuben n waman, wagi d chauffage central, aṭerbuq-agi d avidour d'air, akk wagi la gaine de ventilation, taɣlaft-nni usbuḥru. Voilà. Ayen yellan ad s-tesleḍ. Ma ffɣen ad sen-tesleḍ, ma kecmen ad sen-tesleḍ, ma ṭṭsen ad sen-tesleḍ, ma kkren ad sen-tesleḍ, ma ssarden ad sen-tesleḍ, mi ara d-jebden la chasse, alors dɣa dinna fiḥel ma nniɣ-ak, ma yeṭṭeẓṭeẓ-d wabɛaḍ iwsawen-inna ad s-tesleḍ syagi. Ḥala lmut iwumi ur tselleḍ ara. Leɛmer i sliɣ i wabɛaḍ yemmut. Amezwaru-nni netta ili-d tabwaṭ-nni tis snat. Ixdem asandwich, ibda iderrem deg usandwich ɣef yiman-is. Nni-as, ɛni ttmettaten wigad-agi? Nutni ṛwan akk jambon ɣef yiman-nsen. Wis sin-nni yenna-yas, des fois nekkini amek i yi-icebba Ṛebbi? Icebba-yi Ṛebbi amzun akken nezdeɣ zdaxel iɛebbaḍ-nsen. Ccɣel les microbes. Deg leɛnaya Ṛebbi, muqel tura ijeɛbuben-agi. I mačči dɣa amzun akken d iẓerman? I mačči dɣa amzun akken d iẓerman-nni yettilin deg uɛebbuḍ? Amezwaru-nni yenna-yas, bof, Atiyu d atiyu, kiskizi. Wis sin-nni yenna-yas mačči d itiyuten ak-qqareɣ, d iẓerman wigi. Aql-aɣ dagi tura, ccɣel amzun akken d les microbes zdaxel ikerciwen-nsen. Ur newwiḍ ara même pas d iɣerdayen neɣ d tilkin, d les microbes. Yerna ma yebɣa Rebbi d widak-nni ihelken akken, mi tesseblaɛeḍ yiwen, ad k-iwet lkulira. Ah, ṣaḥa ya Rebbi, nekkini tura uɣaleɣ d amikrub. Nekk yellan zik-nni ḥesbeɣ iman-iw d taftilt, dihen akin. Asmi akken lliɣ dihen akin ar yemma. Ttarraɣ iman-iw, argaz iruḥ ar l'université, balak iman-ik. Armi tura, armi tura ufiɣ-d iman-iw ziɣen d amikrub, winna d-itteddun daxel ikerciwen. Yiwen d agunukuk, wayeḍ d apruṭuzuwar. Amezwaru-nni yenna-yas, anwa, nekkini? Wis sin-nni yenna-yas, yerna plus Rebbi la cave-agi, mi kecmeɣ ɣer la cave ad yi-iwet lǧen. Même amiṭru ilaq vraiment ḥala ma kan terra-yi tmara i ttaṭṭafeɣ amiṭru. Axaṭer d aderbuz. I kerheɣ akk Rebbi iderbuzen-agi nekkini. Akka menɛen-d Rebbi. Nekkini ilaq-iyi yiṭij, abeḥri, littaɛ am uṣefṣaf. Aṣefṣaf yettruḥu qbala d asawen, ulac, tagi ulac même pas taḍwiqt ad d-ikcem ubeḥri. Amezwaru yenna-yas, awa, taḍwiqt bac akken ad d-ittṣuḍu usemmiḍ s imeẓẓuɣen-iw nekkini. Wis sin-nni yenna-yas, syagi d lḥiḍ, syagi d lḥiḍ, syagi d lḥiḍ, syagi d lḥiḍ. Amezwaru yenna-yas, oui, mais akkagi meqqar, iba, au moins yeḥma lḥal daxel-agi. Ulac courant d'air, ulac. Wis sin-nni yenna-yas, teṭreɣ ddunit daxel-agi. Amezwaru-nni yenna-yas, leɛmer i sliɣ i wabɛaḍ yemmut axaṭer yeggan deg la cave. Alors que tura ad teffɣeḍ ɣer berra, ad k-iwet ubeḥri, ur teẓriḍ ara amɣar-nni n baba, ad t-irḥem Rebbi, asmi yella dagi treizième, mačči 25 sna i yewwet di la cave ur yemmut ara. Wis sin-nni yenna-yas, tura i d-tenniḍ ad t-irḥem Rebbi. Imi d-tenniḍ ad t-irḥem Rebbi, c'est que yemmut. Amezwaru-nni yenna-yas, yemmut, yemmut, mi yella berra, yesker i la place d'Italie, yewwet-itt dinna armi ur yettwali ara abrid. Après mi yekker ad yennejmaɛ la cave-nni-ines, netta ass-nni d adfel. Ay yerẓa-t usemmiḍ deg ubrid, dɣa yemmut. Wis sin-nni yenna-yas, keččini ça va dagi, keččini iɛǧeb-ak lḥal dagi. Amezwaru-nni yenna-yas, aya, ça va a sidi dagi, taxxamt am tagi, teḥma, u yerna lekra ur ɣlay ara. Wis sin-nni yenna-yas, ah, ayagi d tidet, surtout imi lekra d dadda-k i t-yettxelliṣen. Anda ad tesmektaḍ-iyi-d, iḍelli xellṣeɣ novembre, décembre. Ce qui fait que ttalaseɣ-ak septembre, octobre, novembre, décembre, rebɛa wagguren. Amezwaru-nni yenna-yas, wellah ma sɛiɣ ula d frak. Wis sin-nni yenna-yas, melmi d-tuciḍ la paye-ik? Amezwaru-nni yenna-yas, déjà fukken. Dinna iwsawen nnig iqerray-nsen, atnaya inebgawen nniḍen leḥqen. Ulin escalier-nni, bon, ar premier étage, ṣulin ar tewwurt. Iwqeɛ-tt dinna imiren, s'il vous plaît. Bonsoir, bonsoir, mais entrez donc, après vous, ttɛeggiḍen akk dinna tilawin, irgazen, ad isdum Rebbi lferḥ. Mi paf, smenṭaḥen tawwurt-nni. Wis sin-nni yenna-yas, iṣurdiyen-agi-inek tura, acu txeddmeḍ yis-sen? Aql-ak-id ad txeddmeḍ, tettaɣeḍ am kečč am ayetma-k, yerna txeddmeḍ les heures supplémentaires, ce qui fait que ɣas ad ig Rebbi d tikspelwaṭin-ik, ilaq quand même ad k-d-iqqim quelque chose. Yerna ttaken-ak-d la prime, axaṭer imi txeddmeḍ anda akken xeddmen yemcumen. Amezwaru yenna-yas, acu la prime, la prime ttak awal a weddi. Wis sin-nni yenna-yas, ana ntig Rebbi nnefs la prime. Et quand même à la fin du mois, acḥal ayenni? Aṭas n wayetma-k meḥsub i yettaɣen annect tettaɣeḍ. Akkagi yerna tegganeḍ dagi, yella cave am tagi. Yerna tcerkeḍ-tt akked-i, bac akken ad tesneɣseḍ lekra. Et puis tura même rebɛa duru-nni-inek n lekra, bac ad d-tessufɣeḍ, ay teqqareḍ fukken-ak iṣurdiyen. Anda ddan iṣurdiyen, ad k-yerḥem waldi-k? Amezwaru yenna-yas, par contre keččini, ah, ça se voit llan ɣur-k. Wis sin-nni yenna-yas, ɛawed-as-d kan, ur fhimeɣ ara mliḥ. Amezwaru yenna-yas, nniɣ-ak keččini ar ɣur-k daymen llan. Wis sin-nni yessusem, yessusem, yuɣal yenna-yas, teẓriḍ, waqila keččini ur tessineḍ ara taqbaylit. Amezwaru yenna-yas: "Ben quoi, meḥsub d lekdeb." Wis sin yenna-yas, am wakken i s-qqaren, kulci ḥadden-as tilas. Amezwaru yenna-yas: "Eh ben, puisque tettxelliṣeḍ, c'est que tesɛiḍ iṣurdiyen." Wis sin yenna-yas: "Nniɣ-ak-in." Amezwaru yenna-yas: "Ah." Wis sin yenna-yas: "Nziɣ, nekk iheddren akk yid-k." Iddem-d ad yels aserwal-is. Amezwaru-nni yeɛleq kan akken s usandwich-nni-ines, yenna-yas: "Ad telseḍ leḥwayeǧ-ik." Wis sin-nni yekkes aqendur-nni-ines, apijama-nni-ines, iqqen lvista. Yenna-yas: "Aniwer akka?" Wis sin-nni yenna-yas: "Ad ruḥeɣ ad nadiɣ taxxamt ɣef yiman-iw." Amezwaru-nni niqal yexleɛ, yuɣal yenna-yas: "Wah!" Yuɣal ɣer usandwich-nni-ines ɣef yiman-is. Wis sin-nni ibedd ɣer lemri, imceḍ taqerruyt-is, yeqqen takackult-is, yenna-yas: "Nekkini ttuɣaḍen i yi-tɣaḍeḍ. Mi keččini tugiḍ ad tfehmeḍ iman-ik. Keččini ziɣen akka, tebniḍ-tt ɣef teḥraymit, akkagi yerna mazal tebɣiḍ ad ternuḍ aqeddim ar zdat deg teḥraymit. Acḥal ayagi tura i nella jmaɛ, ad tweḥdeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ciṭa mi k-ṭṭfeɣ akk yid-k. Ih, lecɣal-ik irkul ḥellufi. Imi mi ara teṭṭseḍ tesxerxureḍ, nnefs-ik yettraḥ d urḍam." Amezwaru yenna-yas: "Ay ruḥ, ruḥ." Wis sin-nni yenna-yas: "Ih, tɣaḍeḍ-iyi, mi a bladi akkagi bezzaf. Ti, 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 tettarraḍ iman-ik tḥerceḍ. Yerna mmar dayen. Ad ruḥeɣ yerna ur tettuɣaleḍ ara akk ad yi-teẓreḍ." Amezwaru yenna-yas: "Tessneḍ amkan n tsarut?" Wis sin-nni yenna-yas: "Acu, acu?" Amezwaru yenna-yas: "Nniɣ-ak tessneḍ anda nettaǧǧa tasarut? Uka ma tkecmeḍ-d ur yi-d-tufiḍ ara, taxjiḍt-nni kan sennig tewwurt, attan dinna." Wis sin-nni yenna-yas: "Aya ur yettlaɛ ara." Yelsa apartsu-nni-ines, ibedd s tama umezwaru-nni, ineqlab ɣur-s, ittqeffil apartsu. Nettkemmil. Amezwaru-nni ihi yenna-yas: "Nniɣ-ak tessneḍ anda nettaǧǧa tasarut? Lukan ma tkecmeḍ-d ur iyi-d-tufiḍ ara. Taxjiḍt-nni kan sennig tewwurt, attan dinna." Wis sin-nni yenna-yas: "Aya ur yettlaɛ ara." Yelsa apartsu-nni-ines, ibedd d tama umezwaru-nni, ineqlab ɣur-s, ittqeffil apartsu-nni-ines. Yenna-yas: "Ṣafik, tenwiḍ ad d-uɣaleɣ?" Qqar-as: "Ay dinna." Amezwaru-nni yessusem kan, itett asandwich-nni-ines ɣef yiman-is. Puf, ur inḥer wara akk i tigad-agi, ammer am netta. Wis sin-nni iwala akken yuɣal ihuzz tuyat-is, ira qbala ɣer tewwurt. Akken kan yessers afus-is ɣef ufus n tewwurt, dɣa amezwaru-nni inṭeq-d. Yenna-yas: "Ad teffɣeḍ akken s iqaciren?" Wis sin-nni yenna-yas: "Nniɣ-ak ur yettlaɛ ara." Yuɣal-d ar dinna ɣer umeṭreḥ-nni-ines, yeqqen isebbaḍen-is, yuɣal ar tewwurt, isusem. Ciṭuḥ akka, yenna-yas: "S tidet-ik dɣa tǧeɛleḍ ad d-uɣaleɣ?" Amezwaru-nni yenna-yas: "I tbalizt-ik?" Wis sin-nni yenna-yas: "Acu tabalizt?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Teǧǧiḍ tabalizt-ik?" Wis sin-nni yenna-yas: "Ih, umbeɛd?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Ih, lukan s tidet-ik dɣa tiṭ-ik ad teddiminajiḍ, ih, yak tilaq ad teddmeḍ tabalizt-ik." Wis sin yenna-yas: "Ih, ziɣ teččur tqerruyt-ik a winnat, nniɣ-ak, tḥerceḍ mi ara ak-yehwu." "I ma ur yehwi ara ad awiɣ tabalizt-iw, semmḥeɣ deg-s, aya, ad ruḥeɣ akkagi s ifassen-iw." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ṣafik mačči d addiminaji." Wis sin-nni yenna-yas: "Mačči d addiminaji. Nniɣ-ak ǧǧiɣ-ak kullec. Ad ruḥeɣ, ala rwaḥ syagi. Dayen, j'en ai marre. Ɛyiɣ, i ddin Rebbi-inek, ɛyiɣ. I tura tfehmeḍ akkagi?" Amezwaru-nni yenna-yas: "I teslipin-ik, i wusu-agi-inek, i tceṭṭiḍin-agi-inek, atenta i tent-id-teǧǧiḍ dagi." Wis sin-nni yenna-yas: "I ddin Rebbi-inek, i ddin qessam-ik, i ddin Muḥemmed-ik, nniɣ-ak ǧǧiɣ-ak kullec." Amezwaru-nni yenna-yas: "Kullec?" Wis sin-nni yenna-yas: "Dadda-k nekkini anda ṭṭseɣ ad yali wass. Mi ma ad ffɣeɣ akkagi s ifassen-iw zemreɣ i yiman-iw. Ih, ma mazal-ik keččini tettsewwiqeḍ ar ssuq-nni anda akken znuzuyen aɛeqquc, dadda-k iḍal akkin." Yessusem ciṭuḥ akka, yenna-yas: "Ddin Rebbi, lekwaɣeḍ-nni-inu kan, mi anef-asen ula d widak-nni, ula wumi-ten." Amezwaru-nni yenna-yas: "Kullec, kullec, ad teǧǧeḍ kullec." Wis sin-nni yenna-yas: "Neɣ waqila rju kan. Oui, oui, ilaq ad awiɣ un petit quelque chose d asouvenir. Ih, yiwet lḥaǧa tamecṭuḥt, un petit quelque chose d asouvenir. Rju kan." Imuqel akka, imuqel akka, yenna-yas: "Acu, acu, acu, rju. Ah, dayen, ha-t-a." Iseḍwi ɣer umeṭreḥ-nni yellan tama tayeffust, iddem-d anunurs-nni n taḍuṭ. Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah!" Isuṭṭi fell-as. Wis sin-nni yenna-yas: "Ah, a tutus-agi kan, d asouvenir, ad t-awiɣ akken ad yi-d-yesmektay ussan iɛeddan, ussan-nni i nesɛedda lwaḥid, meqqar wagi ad yi-tekkes lxiq." Amezwaru-nni yenna-yas: "Sers-it!" Wis sin-nni yenna-yas: "Inɛel ddin Ṛebbi, nekkini ǧǧiɣ-ak kullec, wagi kan, ad t-awiɣ d asouvenir." Acu? Amezwaru yenna-yas: "Awi-d ɣer da, nniɣ-ak." Wis sin-nni ihedder-as i ununurs-nni, iqqar-as: "Beɛfac, min, yan, yan, amni, tarewla yid-neɣ, winna fuḥu." C'est-à-dire amezwaru-nni i d fuḥu. Winna yettkerric, pa, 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 ad nerwel neɣ mulac ad aɣ-yečč. Amezwaru-nni yenna-yas: "Awi-d ɣer dagi, merde! Acu tesṭerṭureḍ dagi fell-i?" Wis sin-nni yenna-yas: "Puru tutu, tutu, tutu. Anef-as i netta ad t-neǧǧ dagi weḥd-s. Mi nekkni, allez, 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 ad nruḥ syagi." Amezwaru-nni yemmeɣ-as deg-s anunurs-nni. Mi wis sin-nni yefant-it, irwel akken, yezzi-d i ṭṭabla, winna irwel, winna yedda-tt akken deffir-s. Ddawaren, ddawaren dinna i ṭṭabla. Wis sin-nni yeqqar-as: "Hew, hew, hew, muqel, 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 izhaf, hew, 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 hew." Ddawaren i ṭṭabla, winna irwel, winna yedda-tt akken deffir-s. Wis sin-nni yeqqar-as: "Ah, ḥader, ḥader, ɣur-k ad ɣ-d-iqḍeɛ, rwel." Amezwaru-nni, netta yeqqar-as: "A yemma d yemma-k, a Ṛebbi-inek, ah, awi-d, ah." Armi d yiwet tikkelt, ttay, ineggez sufella n ṭṭabla-nni. Iṭṭef-d wis sin-nni i tmexneqt, mi ḥala takackult-nni kan i d-yeddan. Wis sin-nni ineggez ar deffir, yemḍerkal ɣef ukersi, dɣa iruḥ bellegdis netta s ukersi-nni. Amezwaru-nni yeplonji fell-as, yettɛaraḍ ad s-d-yekkes anunurs-nni. Wis sin-nni netta yerfed anunurs-nni sennig uqerruy-is. Armi à la fin, puf, iḍegger-it akkin ar deffir, ar yiwet teḥnact. Kkren i sin yid-sen ɣef yiwet tikkelt, tebɛen anunurs-nni amzun akken d widak-nni ileɛben rugby. Wwḍen ar teḥnact-nni, bum, dɣa mṭampunin dinna. Wis sin-nni yeṭṭef aqerruy-is, yenna-yas: "Ah, aqerruy-iw." Amezwaru-nni, netta yeṭṭef anunurs-nni-ines, yeqqim ar lqaɛa, yeṭṭef anunurs-nni akkagi ɣef idmaren-is, amzun akken d llufan i yeṭṭef. Wis sin-nni yettkemmil, yenna-yas: "Ay, ay, ay, yeffeɣ-iyi-d uqelluẓ." Wis sin-nni yeṭṭef kan akkenni anunurs-nni, ttbanent wallen-is amzun akken yugad kra. Wis sin-nni yenna-yas: "Ḥader, ḥader, tenwiḍ ad k-ččeɣ neɣ?" Yaxi leɛbu ṭermul d aberrez. Yeṭṭef aqerruy-is, yenna-yas: "Ah, ba, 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 akka d tiyita i yi-d-yefka." Et puis netta aqerruy-is ar yad-iddu. Yezzi ar umezwaru, yenna-yas: "D afḍis, d afḍis i tesɛiḍ deg uqerruy-ik. Afḍis-nni swayes ttruẓun aẓru, d winna i tesɛiḍ deg uqerruy-ik keččini." Yekkes abardssu-nni-ines, iɛelleq-it ar umesmar. Yenna-yas: "Kker ɣef yiman-ik tura, acu tberrḥeḍ dinna?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Dayen tura ad teqqimeḍ?" Wis sin-nni yenna-yas: "Tesserɛeḍ-iyi, tura ad ruḥeɣ akkagi. Ad ttemlelliɣ deg ubrid. Dagi meqqar tura ma ɣliɣ aql-i deg texxamt-iw." Amezwaru-nni yekker. Ifra anunurs-nni seddaw umeṭreḥ-nni-ines, winna yellan tama tayeffust. Iqqim ɣef umeṭreḥ. Wis sin-nni ijmeɛ-d akacku-nni-ines i lqaɛa, iɛelleq-it ɣef ukersi, winna yellan tama tazelmaḍt. Syenna iruḥ isbedd-d diɣen akersi-nni, wid netta d wukud yenfeḍ-as akken. Amezwaru-nni yenna-yas: "Arju tura, mi sɛiɣ iṣurdiyen ad k-id-rabbursiɣ a sidi." Wis sin-nni yenna-yas: "Acu, lekra-nni i k-ttalaseɣ?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Kkes aɣbel, abrid-agi, aḥeqq Rebbi ad k-id-xellṣeɣ." Wis sin-nni yenna-yas: "Mačči ḥaǧa, aha tura, beddel awal." Amezwaru-nni yenna-yas: "Aggur-agi zdat-neɣ." Wis sin-nni yenna-yas: "Ih, ur yeprisi wara." Amezwaru-nni yenna-yas: "Bu, ihi mala ssmana-agi d-itteddun." Wis sin-nni yenna-yas: "Ulac uɣilif a wlidi, aha tura nniɣ-ak ur ttxemmim ara." Amezwaru-nni yenna-yas: "Neɣ mulac teẓriḍ, sel azekka." Wis sin-nni yenna-yas: "Aw!" Amezwaru-nni yenna-yas: "I wakkagi, ça va akkagi sel azekka, neɣ maḍi, neɣ mulac azekka. Ih, tebɣiḍ azekka?" Wis sin yenna-yas, ah, tura c'est rien, wallah. Ça pas d'importance. Aql-aɣ gar-aneɣ, acu? Amezwaru-nni yenna-yas, akkagi tura, aḥeqq Rebbi ma zemreɣ. Wis sin-nni yenna-yas, ulamma nhedder, awah, ulac amxam-ik a bnadem. Imɣi ad yekkes lbista-nni-ines, amezwaru-nni ikker-d ar ɣur-s, bac akken ad t-id-iɛawen. Wis sin-nni yenna-yas, fiḥel, fiḥel, uh, ḥaca, ḥaca. Amezwaru-nni yenna-yas, ah, ad k-tt-ɛelqeɣ ɣer umesmar. Wis sin-nni yenna-yas, c'est pas la peine, anef-as kan dagi. C'est-à-dire ɣef ukersi-nni-ines. Ah, wis sin-nni dɣa, itekka-yas ɣef ukersi-nni-ines. Akersi-nni yellan tama tazelmaḍt. Amezwaru-nni iɛelleq-as lbista-nni deffir-s. Wis sin-nni yenna-yas, par contre, teẓriḍ, ma tebɣiḍ ad k-ḥemmleɣ, l'ampoule-agi, nekkini tehlek-iyi. Acḥal ayagi tura i bɣiɣ ad k-id-iniɣ, acu kan imi walaɣ belli keččini ur k-tḍur ara, dɣa susmeɣ, ur ak-d-nniɣ ara. Amezwaru-nni yenna-yas, acu l'ampoule-agi? Wis sin-nni yenna-yas, ih, l'ampoule-agi taḥerfet, nekk tenɣa-yi. Ih, ulamek ara s-txedmeḍ ayennat-nni abat-jour-nni s-ttuqamen akken s lkaɣeḍ neɣ s wayen nniḍen. Nekkini teẓriḍ-iyi ifassen-iw ur iyi-ttaɣen ara awal. Amezwaru yenna-yas, ah, d ayen isehlen, ma d ayagi kan. Wis sin-nni yenna-yas, ah, akken i k-qqareɣ, a twalaḍ tura, mi ara k-yehwu. Ih, atnan dinna iǧernanen, dinna ɣer umeṭreḥ-nni-inu. Ddem-d win i k-yehwan. Le Monde, l'Express, kullec ata dinna. Amezwaru-nni, iddem-d yiwen deg iǧernanen-nni n l'Express, yenna-yas, ah, laqent temqessin. Wis sin-nni, yenna-yas, muqel sufella l'étagère-nni. Amezwaru-nni yesferfed sufella l'étagère-nni yellan sennig ulavabo, yufa timqessin dinna. Yuli sufella n ṭṭabla, iḍleq aǧernan-nni, ibda yettqissi amek i ilaq ad s-yexdem i l'ampoule-nni. Wis sin-nni, irfed aqerruy-is, yettmuqul-it. Irfed afus-is akkagi, yettarra tafat ɣef wallen-is. Yenna-yas, ur k-tettjini ara keččini? Amezwaru-nni yenna-yas, acu? Wis sin-nni yenna-yas, ih, l'ampoule-nni ɣer wallen-ik. Ur ttellsent ara wallen-ik? Amezwaru-nni yenna-yas, anta l'ampoule? L'ampoule-agi. Wis sin yenna-yas, anta l'ampoule? L'ampoule-nni zdat-k. Ur k-yekkat ara butellis mi ara tettmuquleḍ akkenni? Amezwaru-nni yenna-yas, nekkini? Aha, a si. Wis sin-nni yenna-yas, ur ttrunt ara wallen-ik? Amezwaru-nni yenna-yas, aha, a si. Wis sin-nni yenna-yas, ur k-ttaqraḥent ara wallen-ik? Amezwaru-nni yenna-yas, aha, a si. Wis sin-nni yenna-yas, ur ttjerrint ara wallen-ik? Ur tettwaliḍ ara tineqqarin-nni tiberkanin ceṭṭḥent gar wallen-ik? Amezwaru-nni yessusem kan, iqmec allen-is, illi-tent-id, iɛawed daɣen iqmec allen-is, illi-tent-id, imuqel, imuqel, yenna-yas, aha, a si. Wis sin-nni yuli ɣef ṭṭabla ula d netta, yenna-yas, sken-d kan. Amezwaru-nni yefka-yas allen-is. Wis sin-nni, ṭik, iqleb-as irgel d asawen, ccɣel amzun akken yebɣa ad s-d-ikkes aqeclaw deg tiṭ. Imuqel, imuqel, ulac. Yenna-yas, sken-d tayeḍ. Imuqel tiṭ-nni nniḍen, yenna-yas, ad twehmeḍ, neɣ ad tcikkeḍ, neɣ ad k-id-tewqeɛ lemɛan. Iṣubb-d ɣer lqaɛa. Amezwaru-nni netta yettkemmil, yesxeṭṭuṭuc dinna sufella n ṭṭabla. Wis sin-nni yeṭṭef tamart-is, iggar aẓeṭṭa. Yenna-yas, leɛmer i k-ṣubben ɣer la cave? Amezwaru-nni yenna-yas, acu, anwi? Wis sin-nni igguher-it, yenna-yas, la police. Amezwaru-nni yenna-yas, leɛmer, ulac acu i xedmeɣ nekkini. Wis sin-nni yenna-yas, ur ak-nniɣ ara ma yella wacu i txedmeḍ, nniɣ-ak ma yella wasi i k-ṣubben ɣer la cave, i wakken ad k-salen dinna. Amezwaru-nni yenna-yas, anwa, nekkini? Aha, a si. Wis sin-nni yenna-yas, eh, c'est dommage. Axaṭer d yiwen am keččini i sen-ilaqen. Keččini aql-ak, Allah ibarek, d amehtaz, nutni ad ɛyun, keččini ur k-yettaɣ wara. Aha, ruḥ tura, ah. Ih, ilaq ad d-iffeɣ deg yiwen uprizuni politique, keččini akkat. Amezwaru-nni yenna-yas, ah, nekkini la politique xḍiɣ. Wis sin-nni yenna-yas, ẓriɣ, ẓriɣ, keččini texḍiḍ. Keččini texḍiḍ i lbulitik. Ih, ur teḍlimeḍ ara. Nniɣ-as kan yeɛni. Amezwaru-nni yufa yiwet n tteswira akken i teɛǧeb-as, dinna i l'Express-nni yellan akken gar ifassen-is. Isebzeg aḍad-is imetman, yetturni la page. Imuqel, imuqel, daɣen yuɣal-d ar deffir, yuɣal-d ar tteswira-nni. Wis sin-nni yettkemmil, yettkemmil. Yenna-yas, nniɣ-as kan yeɛni, keččini aɛerquq-nni atnan ccɣel les phares n ṭumubil, bac ad k-id-sqehren keččini. Eh ben, mon vieux, c'est-à-dire, ɣas ad ig Rebbi, tesɛiḍ acu ara d-tiniḍ, c'est pas possible ad k-id-sqehren keččini. Wa tura keččini amkan-ik anda yella, ilaq mkul yiwen ad yeṭṭef amkan-is, mulac amek tebɣiḍ ad teddu tmurt-nneɣ, mulac. Ahya, ddunit-agi. Agad-nni umi d-wwi ad susmen, ayen yellan qqaren-t-id, agad-nni izemren ad susmen, ay msakit ur sɛiḍ ara d-inin. Amezwaru-nni yenna-yas, zemreɣ ad tt-id-gezmeɣ tagi? Wis sin-nni yenna-yas, acu-tt? Amezwaru-nni yenna-yas, tagi teɛǧeb-iyi. Wis sin-nni yenna-yas, am win iheddren i waḍu. Amezwaru-nni isken-as-d tteswira-nni, yenna-yas, tagi kan, ah, ɣas, ah, bɣiɣ ad tt-id-gezmeɣ. Wellah ar ḥala tagi kan. Wis sin-nni yenna-yas, ah, ya Rebbi. Awa, cukkeɣ Rebbi-inu nekkini akked Rebbi-inek nekkini, cukkeɣ mačči kifkif-iten. Amezwaru yenna-yas, ih, iba neɣ mulac ad tt-id-gezmeɣ. Yers-d ar lqaɛa, yeqqim ɣef ukersi-nni yellan tama tayeffust, iqubel-d akka ɣer tama-ya. Yebda ileɛɛeb s tmeqsin-nni, igezzem yes-sent, igezzem tteswira-nni. Armi ihi, paf, serrḥent i la musique dinna iwsawen. Irumyen-nni izedɣen iwsawen sennig iqerray-nsen, serrḥent i la musique. Yerna la musique-nni i d-iskaren at laxert. Wis sin-nni yeṭṭef aqerruy-is, ireggel imeẓẓuɣen-is, awah, yenna-yas, d ayagi i ɣ-ixuṣṣen. Imuqel ssaɛa-nni-ines, yenna-yas, acḥal ssaɛa? D 4, d 4 tura, c'est pas possible. Isenṭeḍ ssaɛa-nni-ines ɣer umeẓẓuɣ-is, yenna-yas, teṭṭes, iḥu, izzi ɣer umezwaru-nni, yenna-yas, oh! Anda tewweḍ tsirt-nni-inek? Amezwaru-nni yenna-yas, ad tili tewweḍ 1 akka d 9 neɣ d 10. Wis sin-nni yenna-yas, c'est-à-dire meḥsub armi d tura i d-nnan besmellah. Ad ttewten akkagi alamma yuli wass. Ad réveillonen. Amezwaru-nni yenna-yas, balak ad ɛyun a weddi ad rritin weḥd-sen. Wis sin-nni yenna-yas, aciwen ara k-rritin ass-agi? Bla ɛmar-ik ar ḥala ma yuli wass. Azekka d bunani. Amezwaru-nni yeqqur. Yettu timeqsin-nni, yettu kullec. Irfed allen-is d asawen ɣer uplafond. Imuqel, imuqel. Wis sin-nni yenna-yas, ali, wellah ar s-nsew tabyirt. Iruḥ ɣer dinna ɣer ulababu-nni, iwet ɣer seddaw ulababu, ijbed dinna taqerɛet-nni n Valstar verte. Valstar tazegzawt, a sidi. Islal-d lkas, isṭali ɣer ṭṭabla. Amezwaru-nni yebra i yifassen-is. Yiwen ufus yeṭṭef timeqsin-nni, afus-nniḍen yeṭṭef l'Express-nni. Wis sin-nni yefsi-d taqerɛet-nni. Isureg-d lkas n lbira, tettkuffut d ayen kan. Amezwaru-nni, ṭak, iserreḥ-asent i tmeqsin-nni ɣer lqaɛa. Ṭac, iserreḥ-as i l'Express-nni ɣer lqaɛa. Ikker s leɛqel, s leɛqel, ccɣel n Frankenstein. Irra qbala ɣer wusu-nni-ines, win yellan tama tayeffust, ah. Iẓẓel dinna deg wusu-nni-ines. Yuɣal ɣer teɛrurt. Allen-is ruḥent kan akken i d asawen. Wis sin-nni, niqal iddem lkas-nni-ines, isers-it. Idewwer ɣer umezwaru-nni, yettmuqul-it. Imuqel, imuqel, yettewhem deg-s. Yenna-yas, acu k-yuɣen? Ça va pas, neɣ? Iɛawed irfed lkas-nni-ines, isers-it. Yenna-yas, tuḍneḍ neɣ? Amezwaru-nni yegguṣem kan. Wis sin-nni yekker, iqerreb ɣur-s, yenna-yas, aw! Ih, err-aɣ-d awal a sih. Iṭṭef-it seg yiɣil, ihuzz-it. Amezwaru-nni netta izzi akkin ar lḥiḍ, izzi-yas-d s weɛrur. Wis sin-nni iɛreq-as ccedd uyeddid. Ijmeɛ-d timeqsin-nni, irna-d l'Express-nni, yuɣal ɣer umezwaru-nni. Yenna-yas, ur tfukkeḍ ara même pas ccɣel-ik. Ya xaṭi. Agzem a sidi ma d ayagi kan. Ax, agzem-d akk ayen i k-yehwan. Ur kkiseɣ ara ammer am nekkini. A xaṭi. Igzem-d akk ayen i k-yehwan. Atnan iviluyen, les frigidaires, la motuwat, ṭunubilat, a sidi, i les transistors, les cinifi, ibakin n ddexxan, Marlboro, les télévisions, iqudam n ccer, iqudam n rrbeḥ, kullec yella, iterturen, muqel, muqel. Ax, igzem-d a sidi, ma d ayagi i k-iɛeǧben. I tura tfehmeḍ akka? Ax, cerreg akken i k-yehwa. Awet, ah! Ah! Atan ɛemmdeɣ-ak a sidi. Tesliḍ? Amezwaru-nni yegguṣem kan. Wis sin-nni, yenna-yas, ah, na, na, na. I tura acu k-yuɣen? Teččḥeḍ neɣ? Yeqqim ɣef yiri umeṭreḥ-nni. Yenna-yas, ad ak-tent-id-gezmeɣ nekkini ma tebɣiḍ. Ha? Ad ak-tent-id-gezmeɣ. Ṭrak, ṭrak, ṭrak. Igzem-d yiwet n tteswira akkenni, après isers timqessin-nni ɣer lqaɛa. Nni-as: "Acu tenniḍ?" Ha-t-an a mmi, telha, ah? Iṭṭef tteswira-nni s sin ifassen, isbeɛd-itt akkagi ɣef wallen-is, ittmuqul-itt mbaɛid, issenqac, ini-as: "Aw, muqel, muqel." Amezwaru-nni yegguṣem kan, wis sin-nni iskerfeẓ tteswira-nni armi tt-yerra annect n ṛṛfaɛa n ccemma. Ṭak, iḍegger-itt akkin ɣer teɣmert-inna akkin. Iqqim kan akkenni ɣef yiri umeṭreḥ. Amḥiḥed ulac, ulac. Dinna iwsawen-nni sennig iqerray-nsen, sɛeddayen-d ddeks-nni n Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel. Ttɣennin-tt-id warrac imecṭaḥ. Amezwaru-nni akken kan i s-yesla, dɣa iffer aqerruy-is ddaw tsumta. Wis sin yenna-yas: "Ihi, ṣafi ki ziɣen ɣef wayagi." Ikker, idewwer aqerruy-is akka, idewwer aqerruy-is akka. Ixemmem, ixemmem, yuɣal yenna-yas: "Allez." Idibber si ṭṭabla, ijmeɛ kullec, iwwi kullec ɣer yiwet teɣmert, ibiddi lkisan-nni ɣer daxel ulababu, imɣer tbalizt-nni-ines, ikkes-d timelḥeft-nni n ledra, iɣumm yes ṭṭabla, ccɣel amzun akken d la nappe. Yuɣal ɣer tbalizt-nni, ijbed taqerɛet n Johnnie Walker, isers-itt-id ɣef ṭṭabla. Yuɣal ɣer umeṭreḥ-nni-ines, isferfed ɣer ddaw tsumta, ijbed abaki n ddexxan, isers-it-id daɣen ɣef ṭṭabla. Islal-d lkisan-nni, et puis hop, allez, iqqen lbista-nni-ines. Dinna iwsawen la musique-nni tebda txetti ciṭuḥ ciṭuḥ. Wis sin-nni iwet ɣef ṭṭabla, ini-as: "Kker fell-ak tura." Ini amezwaru-nni isuffeɣ-d taqerruyt-is ddaw tsumta, ini-as: "Acu?" Wis sin-nni ini-as: "Yewweḍ-d wass-nni nettraǧu kul ass, d nnuba-k efṛeḥ. Ass-agi d leɛwacer." Amezwaru-nni tek, iffer taqerruyt-is ddaw tsumta. Wis sin-nni yemmeɣ fell-as, ikkes-as-d tasumta-nni. Ini-as: "Tagi mačči d lbira, ah, c'est-à-dire taqerɛet-nni, taqerɛet tinna akken i d-isers ɣef ṭṭabla." Ini-as: "Tagi xir n lbira." Ass am wass-agi, amezwaru-nni iwala taqerɛet-nni. Ineggez-d seg wusu. Ini-as: "Ansi i k-d-tekka tagi?" Wis sin-nni ini-as: "Ay ansi tebɣu tekk-d, yak nekk i tt-ixellṣen. Els lbista-inek." Amezwaru-nni ini-as: "Iwumi lbista?" Wis sin ini-as: "Ass-agi d leɛwacer, ass-agi d leɛwacer a Ṛebbi-k. Ali ciṭuḥ taqerruyt-ik, ass icban ass-a, medden ha-ten-a ttṛibiyunin ɣef yiman-nsen, ccḍeḥ, lmakla, tissit, et tout ce qui s'ensuit, nekkni dagi, aseggas iɛeddan ad d-yuf fell-as, mreḥba s useggas ajdid. Allez. Ad t-ig Ṛebbi d aseɛdi d amerbuḥ, ad t-ig Ṛebbi d win ara yekksen fell-aɣ ṭṭlam, a ɣ-issufeɣ ɣer tafat. Deg leɛnaya-nwen a lawliya n Barbès." Amezwaru-nni ini-as: "Deg leɛnaya n Nnbi." Wis sin-nni ini-as: "La soirée akkagi am tagi, keččini ad teqqimeḍ akkagi dderbali. Allez, kker ɣef yiman-ik, huzz imesṭuṭen-ik, kker ad tezhuḍ ɣef yiman-ik." Iruḥ ɣer umezwaru-nni, isker-it-id bessif, inehher-it-id armi d ṭṭabla-nni. Iddem-d lbista-nni-ines, tin akken iɛelqen ɣef ukersi-nni yellan tama tayeffust, imekken-as-tt. Ini-as: "Qɛed takrabaṭ-inek, qfel tasedrit-ik, et puis ɛeddi ad tmecḍeḍ aqerruy-ik. Acu-t uxeṣṣar-agi tura? Ad k-id-iẓer akkagi useggas-agi ajdid, ad k-id-iẓer akkagi ad yuɣal d timendeffirt ur d-ikeččem ara." Amezwaru-nni ini-as: "Ah, keččini ur teqqineḍ ara takrabaṭ." Wis sin-nni ini-as: "Nekkini." Isferfed ar temgerḍt-is, ini-as: "Ah oui." Amezwaru-nni ini-as: "Ah, ṭran, amek akkagi tura? Nekkini ad qqneɣ takrabaṭ, keččini fiḥel." Wis sin ini-as: "Oui, mais nekkini mačči kif kif. Melmi i teẓriḍ s krabaṭ nekkini? Kerheɣ akk ad qqneɣ takrabaṭ nekkini." Amezwaru-nni ikkes lbista-nni-ines, irra-yas-tt i wis sin-nni, yuɣal ɣer umeṭreḥ-nni-ines. Wis sin-nni ini-as: "Rju, ah!" Amezwaru-nni yuɣal ɣer wusu. Wis sin-nni ini-as: "Amek dɣa, s tidet-ik dɣa i d-teqqareḍ akkagi? Ay tɛellqeḍ takrabaṭ bessif." Amezwaru-nni ini-as: "Tura ma tebɣiḍ la soirée, ad nexdem la soirée akken ilaq, neɣ ma ulac c'est pas la peine." Wis sin-nni ha, iɛelleq lbista-nni ɣer ukersi-nni yellan tama tayeffust. Yuɣal ɣer umeṭreḥ-nni-ines, yeddem tabalizt-nni, isers-itt-id sufella umeṭreḥ. Yeldi tabalizt, isferfed akk daxel, ijbed takrabaṭ. Iruḥ ɣer lemri-nni yellan sennig ulababu, yeqqen takrabaṭ-nni. Yesqeɛd akk iman-is dinna, amezwaru-nni netta yettabaɛ-it kan s wallen. Yuɣal yekker-d Yekker-d a sidi, yesṭali-d iman-is ɣer ṭṭabla. Yekkes-d tamacwart i lǧib-is, yebda yettiri isebbaḍen-is. Wis sin-nni ineqlab-d ar ɣur-s, yenna-yas: "I wakkagi, ça va?" Amezwaru-nni idewwer ar ɣur-s, yettmuqul-it, imuqel, imuqel, yenna-yas: "Acḥal ayagi tura i teqqimeḍ ur tseṭṭleḍ ara tamart-ik?" Wis sin-nni yenna-yas: "Tamart-iw ttuɣ acḥal uya." Amezwaru-nni yenna-yas: "Iba dɣa justement, lukan ad tɛeddiḍ ad tseṭṭleḍ tamart-ik, mačči akken ay axir?" Wis sin yenna-yas: "Ah, wa, tura diɣen ar tamart-iw i tt-id-teksiḍ." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ih, nekkini aql-i seṭṭleɣ tamart, ula d keččini tura, ih, lukan ad tɛeddiḍ ɣef yiman-ik, ad tekkseḍ lḥif-nni." Wis sin-nni yenna-yas: "Lḥif n tamart-agi kan meḥsub i yi-teqqim. Siri ar tamart." Amezwaru-nni yenna-yas: "Nniɣ-ak nekkini aql-i seṭṭleɣ tamart-iw." Wis sin-nni yenna-yas: "Oh, mazal-iken kan akken. Ass-a n wussan, t'es pas obligé ad tseṭṭleḍ tamart-ik." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ur ak-nniɣ ara ttseṭṭil kul ass, kul ass. Mi ass-a d leɛwacer." Wis sin-nni yenna-yas: "Ṣaḥa a sidi, ad seṭṭleɣ tamart, mi ad cerḍeɣ fell-ak yiwet lḥaǧa." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ad tt-ig Rebbi d lxir." Wis sin-nni yenna-yas: "Beddel iqaciren-nni." Amezwaru-nni imuqel iqaciren-nni-ines, yeṭṭemmeɛ, yenna-yas, netta flan akk iqaciren-is, ih. Yenna-yas: "Ah, lhan-as ihi iqaciren-nni." Wis sin-nni yenna-yas: "Akka neɣ ulac akk." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ukan tura ad qqneɣ arkasen-iw ur d-ttbanen ara." Wis sin-nni yenna-yas: "Ata lqeḍ, ata uqabu." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ṣaḥa, ṣaḥa a sidi." Iwet aɛdaw umeṭreḥ-nni-ines, ijbed tabalizt-is. Isferfed akk zdaxel tbalizt-nni, ijbed tayuga iqaciren. Ikkes-d iqaciren-nni, ikkes iqaciren-nni iqdimen, yerra-ten ar daxel tbalizt-nni. Iqqen iqaciren-nni ijdiden, netta kif Ceɛban, kif Remḍan, flan am imezwura-nni. Wissen kan rriḥa, wissen rriḥa kan, ammer ahat ijdiden-agi ur ttraḥen ara. Yuɣal-d ar umkan-is ad yeqqim. Yeqqen isebbaḍen-is, wis sin-nni netta seg tama-ines isenser lbista, iɛreq-itt ar ukersi, iɛedda ar ulababu. Ibda yettseṭṭil tamart-is. Amezwaru-nni yuɣal idewwer ar ɣur-s, iṭṭafar-it s wallen. Iṭṭef tamart-is, iṭṭef amag-is. Ihi, wis sin-nni ibda yettseṭṭil tamart-is, amezwaru-nni yuɣal idewwer ar ɣur-s, iṭṭafar-it s wallen, iṭṭef amag-is, yettmuqul, yettmuqul, yuɣal iger-d nnehta. Yenna-yas: "Ḥareɣ melmi ara d-yaweḍ unebdu." Wis sin-nni yenna-yas: "Ah." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah, axaṭer deg unebdu llant kra amḥayen nekk, wellah ma ttlusunt tikiluḍin." Wis sin-nni yenna-yas: "Din kan, ah." Amezwaru-nni yenna-yas: "Wellah ma ixuṣṣ-ik, wellah. Axaṭer tura anda akka xeddmeɣ aneqqaz iṭraciyen bac ad sɛeddin iqudas." Wis sin-nni yenna-yas: "Acu d-yewwin tikiluḍin ɣer iṭraciyen?" Amezwaru yenna-yas: "Ah, ziɣ keččini tettuḍ mi ara ttɛeddayent akkenni iwsawen. Alors nekkni dinna ukessar, ibba, nettwali, ibba, oui." Wis sin-nni yenna-yas: "Akkagi yerna ayetma-k ggumman ad amnen. Ggran-ak-d wussan." Wi amezwaru-nni yenna-yas: "Tura yelha ukarṭi anda nxeddem. Asmi akken i nxeddem deg Saint-Denis, awa dinna cwiya kan dinna. Ḥala Aɛraben i yellan dinna. Et puis mi d-tɛedda yiwet ad tt-tafeḍ ha d tafellaḥt kan meskint neɣ d tamɣart. Mi anda akka nxeddem tura? Mi anda akka nxeddem akka tura, ibba quand même ça va cwiya. Awa ula dagi anda akka nxeddem tura quand même d lɛali-tent. Alors yettili toujours yiwen d aɛessas, ad yettɛassa akken kan ara iwali yiwet tetteddu-d mbaɛid, dɣa ad ɣ-d-yini: 'Ah ya yemma-t yemma-k', ah dɣa ma ayen i izaden akk dɣa, awa, asmi akken i nxeddem s tama les Galeries Lafayette. Neɣ diɣen asmi akken, asmi nxeddem ar ukuafur-nni n temɣarin, juste ar tewwurt. Yiwen wass, ula cfiɣ-as. Dinna ar taɛwint-nni n Saint-Michel, tama n yiwen restaurant, neqqaz, neqqaz dinna, armi nessaweḍ juste, juste ayen ilaq, lmitra u 70 à peu près. Iwsawen après, nxedm-asen tiqenṭert s telwiḥin, ah ya ddin Muḥemmed, tin i d-iɛeddan ad nmuqel, tin i d-iɛeddan ad nmuqel, yerna dinna ḥala nutenti. Ah, armi d ayen iɛewj umgerḍ. Ass-agi tura amkan am winna. Nekkini win ara yefken amkan am winna, nekkini cciṭa ad xedmeɣ baṭel. Mi, ihi, awa, mi anda akka nella tura, ça va. Ilaq ad k-awiɣ abɛaḍ n wussan. Wis sin-nni yenna-yas, ad k-ibarek Ṛebbi. Taswiɛt-agi, amezwaru-nni yenna-yas, lmeḥna, lmeḥna, asmi akken nella dagi deg Vincennes. Dinna dɣa, d tawaɣit maḍi. Neɣli-d juste tama lkazirna. Nwet dinna aggur d nnefs, ḥala lɛesker i nettwali. Wis sin-nni yenna-yas, i temɣart-ik nettat, tettruḥu ɣer kuwafur neɣ ala? Amezwaru-nni yenna-yas, awah! Wis sin-nni yenna-yas, tettruḥu ɣer restaurant. Amezwaru-nni yenna-yas, tderwceḍ neɣ? Acciwen i tettruḥu ɣer restaurant? Nekkni ɣur-neɣ xaṭi, nekkni nzewwa deg uxxam-nneɣ, ntett deg uxxam-nneɣ. Wis sin-nni yenna-yas, susem ciṭuḥ akka, yenna-yas, tettruḥu ɣer umarci, je sais pas moi. Amezwaru-nni yenna-yas, tesɛa ilewsan-is nutni i yettsewwiqen. Wis sin-nni yenna-yas, tettruḥu ɣer ṭṭbib, ṭṭbib-nni yellan deg Larebɛa. Amezwaru-nni yenna-yas, wi, ma dihen ɣur-neɣ ur qqazen ara iṭraciyen akkagi am dagi. Nekkni deg taddart-nneɣ, muqel kan tura, ur nesɛi ni l'égout, ni aman, ni trisiti. Muqel kan tura. Wis sin-nni yenna-yas, wi, ma dinna deg Larebɛa tella lkazirna. Amezwaru-nni yenna-yas, tella, ih, anwa i ak-d-yennan? Wis sin-nni yenna-yas, ah, fiḥel ma yella wi yi-d-yennan, di tmurt-nneɣ kul tavilajt tesɛa lkazirna, wellah. Bon, mi tenniḍ, yeṭṭef tamart-is, ikemmez tamart-is, yenna-yas, tamɣart-nni, tɛedda ahat akk ar dinna, leǧwahi-nni lkazirna. Amezwaru-nni yenna-yas, anta tamɣart? Wis sin-nni yenna-yas, tamɣart-ik. Amezwaru-nni yessusem, yessusem, yessusem. Yenna-yas, amek, meḥsub, c'est-à-dire, tura mi yi-d-teqqareḍ akkagi? Wis sin-nni yenna-yas, ulac, nniɣ-ak-id kan. Iserreḥ-as i ṛubbi-nni. Pcc, isared aqadum-is, tik, tik, tik. Isfeḍ akk aqadum-is s ṛṛbiṭ, syin yespumpen akk iman-is s waman-nni n wat tercaf. Yuɣal-d ar umkan-nni-ines, dinna ɣer ṭṭabla. Yenna-yas, aya tura, imi akkagi i k-yehwa. Amezwaru-nni yekker. Mqabalen udem ar wudem. Amezwaru-nni yemmeɣ ad iqqen lvista-nni-ines. Wis sin-nni kifkif. I sin yid-sen qqnen lvistat-nni-nsen. Ɣef yiwet tikkelt. Ipi qqimen-d ɣer ṭṭabla. Yiwen seg tama, yiwen seg tama nniḍen. Qqimen ɣef yiwet tikkelt i sin yid-sen. Wis sin-nni ifsi-d taqerɛet-nni. Iɛemmer lkisan. Amezwaru-nni yenna-yas, i keččini. Wis sin-nni yenna-yas, acu nekkini? Amezwaru-nni yenna-yas, ula d keččini tzewǧeḍ, non? Wis sin-nni yenna-yas, wellah ɣef sin iberdan. Amezwaru-nni yenna-yas, amek sin iberdan? Wis sin-nni yenna-yas, i sin iberdan divorcé. Irfed lkas-nni-ines, yenna-yas, à la santé ihi. Amezwaru-nni yenna-yas, i dderya. Wis sin-nni yenna-yas, acu dderya? Ah, dderya. Ur sɛiɣ ara dderya. Amezwaru-nni yenna-yas, eh ben alors, iwumi tzewǧeḍ? Wis sin-nni yenna-yas, amek imaren iwumi? Bac ad nettemwanas, anda ẓriɣ nekkini iwumi. Ah, sew, sew. Amezwaru-nni iddem lkas-nni-ines, yenna-yas, à la santé ihi. Swan tijɣimt, tijɣimt i sin yid-sen. Wis sin-nni iddem-d igaru, ipi imekken-as abakin-nni n ddexxan i umezwaru-nni. Winna ula d netta iddem tigiṛut. Wis sin-nni yettnadi zzalamiṭ. Amezwaru-nni yessufeɣ-d tabwaṭ n zzalamiṭ i lǧib ayeffus. Icɛel-as i wis sin-nni, icɛel i yiman-is, ipi din din irra tabwaṭ-nni i lǧib azelmaḍ. Puf, puf, puf. As-tufuḥen a sidi, susmen. Ciṭuḥ akka, amezwaru-nni yenna-yas, ini-yi-d tura, ayɣer i d-trewleḍ? Wis sin-nni nniqal iruḥ yettxemmam. Yenna-yas? Amezwaru-nni yenna-yas, ih, ayɣer i d-trewleḍ seg tmurt? Telliḍ deg tmurt, ulac acu k-ixuṣṣen dihenna deg tmurt, snat tlawin, tanezduɣt deg lɛaṣima, iṣurdiyen tettaɣeḍ akken ilaq, widak wukud tleḥḥuḍ ḥala si flan, ben flan, terreḍ akkin d asawen, tleḥḥuḍ ḥala d widak-nni, fiḥel ma nniɣ-ak, et puis tura, truḥeḍ, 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 et puis tura ulac akk anda ara d-tegriḍ, tegriḍ-iyi-d dagi ccɣel, wis sin-nni yenna-yas, ccɣel n weqjun, kemmel. Amezwaru-nni yenna-yas, aqjun tura d iqjan akk. Wis sin-nni yenna-yas, ẓer tura aqjun. Sani ɣer tebɣiḍ ad yerwel weqjun. Mi lukan ad s-tcuddeḍ takasrunt i weqjun ar tjeḥniḍt, ad as-tiniḍ paf, ad yerwel, ad yerwel. Ɣas ur yesɛi ara aniɣer ara yerwel, ad yerwel ḥala tarewla. Amezwaru-nni yenna-yas, ih, justement, keččini labas bik dihin i tmurt, ulac wi k-d-icudden takasrunt ar tjeḥniḍt-ik keččini. Wis sin yenna-yas, yiwen wass, kecmeɣ ɣer usekwaṛ dinna i Lezzayer. Ufiɣ arrac leɛben dinna. Armi walaɣ yiwen uqcic, yerna netta i imeqqren akk ɣef tiyaḍ-nni. Idduri ad rnu, et puis ikkat arrac-nni nniḍen s yeẓra. Yefreḥ, yeɛǧeb-it lḥal, yesneḥniḥ dinna, yessewhem-iyi. Dɣa ččaren akkenni d aḥernuk, ad yeddem agdec, paf, ad d-iwet arrac-nni, et puis ad yeffer. Ad yeddem agdec nniḍen, paf, et puis daɣen ad yeffer. Yessusem. Tallit akka, amezwaru-nni yenna-yas acḥal ara yesɛu deg leɛmer-is. Wis sin yenna-yas akka 10 snin, 12 n sna. Amezwaru-nni ixuṣ kan ad as-d-ɣlin imeṭṭawen, yenna-yas, akken d tizya n mmi. Wis sin-nni yenna-yas, waḥed 5 snin ayagi tura fell-as teqsiṭ-agi. Amezwaru-nni yenna-yas, ameqqran-iw tura, swaswa akken, tura ad yesɛu akka waḥed 14 n sna. Wis sin-nni yenna-yas, akka, ihi d tizya n mmi-k. Susmen tallit akka. Amezwaru-nni yenna-yas, amek ihi? I sin ɣur-s? Wis sin yenna-yas, acu i sin ɣur-s? Ulac. Wis sin yenna-yas, wah, tura, ini-d kan meqqar tidet. Wis sin yenna-yas, d tidet i k-d-qqareɣ, acu tettarraḍ meḥsub? Amezwaru-nni yenna-yas, tura tḥesbeḍ-iyi Mummu Tiṭuḥ, ɛni akken ad tkellxeḍ fell-i? Teẓriḍ yiwen mmi-s n leḥram deg usekwaṛ, irǧem arrac s yeblaḍen, dɣa dayen, meḥsub d netta i k-id-yesrewlen, yerna yak mačči d keččini i d-yekkat. Tisi, ulamma nhedder akkagi, nekkini am gma-k, ulac acu ara tagadeḍ akked-i. Wis sin-nni yenna-yas, bah, tura, amek i tebɣiḍ ad k-d-iniɣ tura nekkini? Balak bezzaf yeqqur uqerruy-iw. Par exemple, awal-agi uparti unique, ɛerḍeɣ, ɛerḍeɣ, rien à faire, iggumma ad ikcem aqerruy-iw. Amezwaru-nni yenna-yas, keččini yeqqur uqerruy-ik. Xḍi truḥeḍ ar likul a si. Wis sin-nni yenna-yas, anda ẓriɣ nekkini, balak neɣ ihi mačči d taɣert uqerru. Balak d tikli-inu i diri-tt. Lukan ay iyi-tenɣeḍ, ur zmireɣ ara ad lḥuɣ ḥedd tnin. Amezwaru-nni yenna-yas s lemḥadra kan, yugad amar wi d-isellen, yenna-yas, ṣafi keččini d réfugié politique. Wis sin-nni yenna-yas, tura akken i k-yehwa semmi-yas. Amezwaru-nni yekker. Wis sin-nni yenna-yas, meḥsub intakit, am wakken ur d-terriḍ ara s lexbar seg zik, alamma nniɣ-ak-id. Amezwaru-nni yekker. Iruḥ ar wanda akken tella tewwurt. Iḥbes. Yezzi-as-d s weɛrur i wis sin-nni. Yenna-yas, ad iyi-d-tiniḍ akkagi deg zik meqqar. Teqqimeḍ-iyi arami d ass-agi tura ad iyi-d-tiniḍ. Wis sin-nni yenna-yas, nekkini ttiɣileɣ kulci yeḍher, mačči arami d ass-agi kan. Amezwaru-nni ikemmel ar wanda akken i tella tewwurt, ileḥḥu, amzun akken ileḥḥu ɣef tmellalin. Yewweḍ ar dinna ar tewwurt, ili-d tawwurt s leɛqel, s leɛqel, s lemḥadra. Issufeɣ taqerruyt-is, imuqel akka, imuqel akka, yuɣal-d. Isekkeṛ tawwurt, yuɣal-d armi d amkan-is. Yenna-yas, ṣafik, ihi keččini fiché nekk dihin i tmurt. Wis sin-nni yenna-yas, ad ficin ma bɣan ad ficin. Amezwaru-nni ibedd kan, yeɛweq ma ad yeqqim neɣ ala. Wis sin-nni yenna-yas, qqim tura, atan ukersi. Amezwaru-nni yeqqim, yenna-yas, awah, ula d nekkini ččiɣ taxsayt. Ikres lbunya, iwet anyir-is. Yenna-yas, pourtant dès le début cummeɣ akka ci ḥaǧa. Yenna-yas, argaz-agi yewɛer ssuq-is. Argaz ur ixeddem, ur ireddem. Iḍ kamel ad yessextutus ɣef ṭṭabla. Deg wass irgazen ttnekkaren ɣef 4 n ṣṣbeḥ akken ad ruḥen ad pwanten. Deg wass netta yekkat-itt d iḍes. Iḍudan-is am iḍudan n teqcict. Ahaw tura, ulac akk win akked wukud ara d-ɣliɣ, ɣliɣ-d akked uzantelektyal. Wis sin-nni yenna-yas, i tura teẓriḍ-iyi keččini ma xeddmeɣ neɣ ur xeddmeɣ ara? Ça fait que d'après toi keččini ḥala win akkenni kan yekkaten aqabac, ḥala winna kan i ixeddmen. Amezwaru-nni yenna-yas txeddmeḍ keččini, ass kamel keččini deg wusu, acu txeddmeḍ? Wis sin-nni yenna-yas ssexdameɣ lmux-iw. Amezwaru-nni yenna-yas, ih, yessexdam lmux-is, yettḥebbir. Wis sin-nni yenna-yas, ih, tufiḍ-iyi-d dɣa aql-i rwiɣ aḥebber, ih, fell-ak dɣa. Ttxemmimeɣ, qqareɣ-as, est-ce que yiwen akka am keččini tura, est-ce que t'es capable ad tefkeḍ deg-i afus? Amezwaru yenna-yas, acu? Wis sin yenna-yas, ih, yiwen akka am keččini tura, qqareɣ-as, est-ce que t'es capable ad iyi-tezzenzeḍ? Mačči tura, bien sûr, mačči dagi i k-d-qqareɣ, dihin, i tmurt. Amezwaru-nni yenna-yas, mi deg tmurt nekkini ur k-ssineɣ ur iyi-tessineḍ. Wis sin yenna-yas, ɛni ḥala ma tessneḍ-iyi kan neɣ? Aha, aha, rǧu tura. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Admettons tura keččini, aql-ak-id di lḥebs ay telliḍ. Ad d-aseɣ ɣer ɣur-k nekkini, ad k-iniɣ a Muḥend Useksut, ad k-srewleɣ. Iyyan ad k-ssufɣeɣ si lḥebs. Amek après keččini? Neɣ maḍi ad d-ruḥeɣ ɣer ɣur-k, ad k-iniɣ, ad nsuṭi akk Rebbi n lḥebs-agi. Lḥebs-agi i telliḍ akka, ad t-nsuṭi. Ih, amek après umbeɛd imaren keččini? Amezwaru-nni yenna-yas, amek, amek? Wis sin yenna-yas, ih, bɣiɣ ad ẓreɣ amek. Ma sen-tessiwleḍ i igardyan-nni, bac akken ad d-ruḥen ɣer ɣur-i. Amezwaru-nni yenna-yas, anwi igardyan? Wis sin-nni yenna-yas, ih, lḥebs yesɛa igardyanen, widak-nni yettɛassan i lḥebs. Amezwaru-nni yenna-yas, anwa lḥebs? Wis sin yenna-yas, ih, nniɣ-ak, admettons, aql-ak di lḥebs ay telliḍ. Lḥebs-agi i k-d-qqareɣ akkagi. Aql-ak-id tura dinna, ur tenṭerḍ ara mliḥ mliḥ, yeɛni, balak maḍi dinna i lḥebs-nni, ay axir-ak wala berra. Teččiḍ, teswiḍ, terwiḍ taguni. Amezwaru-nni yenna-yas, nekkini anaǧin akk ur sliɣ yes lḥebs-agi d-qqareɣ. Wis sin yenna-yas, acu kan, alors lḥebs-agi i k-d-qqareɣ akkagi dinna ulac, défendu, c'est interdit ad d-tadreḍ isem n lḥebs dinna. Akka, c'est interdit. Amezwaru-nni yenna-yas, ayɣer c'est interdit? Wis sin yenna-yas, ih, neɣ mulac ad d-terreḍ s lexbar. Ad d-terreḍ s lexbar belli aql-ak-id deg lḥebs ay telliḍ. Ulac akk, akka, isem n lḥebs dinna c'est interdit akk ad t-id-tadreḍ. Alors ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ lḥebs dinna, ilaq ḥalama, ilaq-ak ad theddreḍ s lemɛun, yerna ula d akken wissen. Amezwaru-nni yenna-yas, lḥebs-agi-inek, ṣafi-k mačči d lḥebs. Wis sin yenna-yas, alors tura nekkini ad d-aseɣ ɣer ɣur-k, ad k-iniɣ a Muḥend Useksut. Amezwaru-nni, ṭaw, ineggez, ibedd, yenna-yas, acu tebɣiḍ ɣer ɣur-i tura keččini a la fin? Wis sin yenna-yas, anwa nekkini? Ah, ulac, heddreɣ kan d yiman-iw. Qqareɣ-as, ha, i s-yenna umbeɛd imir-nni amek, ha, ha-t-an tura nekkini a s-iniɣ, ad k-id-srewleɣ seg lḥebs. Amezwaru-nni yenna-yas, ad yi-d-tesrewleḍ seg lḥebs kemmini? Tamezwarut ay yi-ṭṭfen, wa yi-d-rren alamma d din. Tis snat, ay yi-dublin lḥebs imi rewleɣ. Tin ɣur-s, ay yi-triplin imi ddiɣ yid-k. Asma, asma, nekkini setta warraw-iw akked yemma-tsen ay n-ǧǧiɣ i tmurt. Wis sin yenna-yas, a ula d nekkini ǧǧiɣ-n, d acu i n-ǧǧiɣ i tmurt tura nekkini? Ur n-ǧǧiɣ, ur d-wwiɣ, armi tura aql-aɣ nerra-tt kan i ta, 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 s uqemmuc. S uqemmuc, alors là, nezmer i kullec. Ah, dayen tura. Dayen. Ur ttaggad, ulac acu bɣiɣ ɣer ɣur-k a si. Tura, yella wacu i k-d-nniɣ nekkini. Nekkini aql-i ur zmireɣ ara iman-iw tura ad k-id-rnuɣ ula d keččini. Acu i tḥesbeḍ? Tḥesbeḍ-iyi ttẓuruɣ neɣ? Amezwaru-nni yenna-yas, mi nettidir nsell. Wis sin yenna-yas, ad ak-yeɛfu Rebbi. Qqim tura. Nniɣ-ak ur ttaggad ara. Wellah, mačči d ẓuru nekkini. Qqim, qqim tura ad nsew anku. Wellah, ulac acu ara tagadeḍ akked-i. Amezwaru-nni yeqqim. Wis sin-nni, ɛawed ismar-as akk. Wis yenna-yas, awi. Ah, la santé n yergazen imehrazen, ma mazal kra deg-sen. La santé-agi d tinna akk i d ras lmal, amek ččin ččin. Cum, ad immet umcum deg ur usaɛd ad tt-yeɛmer. Ma ur ttaggad ara, bu ččuf ččuf akka am nekkini, nekkini ttaggadeɣ tili-inu. Yerna, awah ddin Ṛebbi-inu, nekkini waqila, awah, waqila nekkini d mmi-s n leḥram. Ṭixer. Sew, sew. Dagi tura aql-aɣ n wagar-aneɣ. Amezwaru-nni isers lkas-nni-ines, wis sin yenna-yas: "Sew, neɣ dayen?" Amezwaru-nni yessusem kan, wis sin yenna-yas: "Ah oui, ṣafik tura keččini tḥesbeḍ-iyi d abuliɣ, ha? Tḥesbeḍ-iyi d abuliɣ?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Aha." Wis sin yenna-yas: "Ah, ini-d kan. Akken kan i d-tesliḍ i wawal-agi n mmi-s n leḥram, dɣa keččini tenniḍ-as imi d mmi-s n leḥram, ṣafik wagi d abuliɣ. Mačči akkagi dɣa?" Amezwaru-nni yessusem kan. Wis sin-nni irfed lkas-nni-ines, yenna-yas: "Ččin, ččin." Amezwaru-nni yegguṣ. Wis sin yenna-yas: "Asmeɛ, attention, meɛna, qareɛ iman-ik. Ah, imi xeddmeɣ ar ddewla, dɣa tura dayen keččini ay tɣunfuḍ. Ṣafik ddewla-agi neɣ keččini ur ilaq ara ad tettkel fell-ak. Ih, nniɣ-ak-id ad nsew akk, ɣas d abulix ay lliɣ. Ih, umbeɛd." Amezwaru-nni yessusem kan. Yuɣal yenna-yas: "Ur tesseɣ ara akked-k nekkini." Wis sin yenna-yas: "Yawi-yak, akkagi tura dagi ma tesxenfreḍ fell-i, amzun akken tesxenfreḍ ɣef ddewla." Amezwaru-nni yenna-yas: "Mačči ɣef wayagi." Wis sin yenna-yas: "Ini-d ihi ɣef wacu?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Tenniḍ-d keččini d mmi-s n leḥram." Wis sin yenna-yas: "Nekkini ay d mmi-s n leḥram." Ih, umbeɛd. Amezwaru-nni yenna-yas: "Iba d aya, ɣef wayagi." Wis sin yenna-yas: "Ah, ṣafik ur tebɣiḍ ara ad tesweḍ akked-i, imi k-d-nniɣ nekkini d mmi-s n leḥram." Amezwaru yenna-yas: "Aha, ayɣer? Nekkini zemreɣ ad sweɣ akk même akked weqjun, mačči ɣef wayagi. Heddreɣ-ak-id, imi d-teqqareḍ dagi tura meḥsub aql-aɣ n wagar-aneɣ, ṣafik tseddaḍ-iyi-d, ṣafik tura ula d nekkini d mmi-s n leḥram." Wis sin yenna-yas: "Amek, ṣafik ihi keččini mačči d mmi-s n leḥram?" Amezwaru yenna-yas: "Nekkini mačči d mmi-s n leḥram." Wis sin-nni yenna-yas: "Ṣafik keččini ihi tifeḍ-iyi tura." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah, nekkini ur ak-d-nniɣ ara ifeɣ-k, d keččini. Ayɣer akkagi tura ay yi-terreḍ d mmi-s n leḥram? Ma acu i ak-xedmeɣ a mmi tura nekkini bac akken ay d-tiniḍ akkagi? Ah, ini-yi-d ayɣer akkagi tura yeɛni ay yi-terreḍ d mmi-s n leḥram? Acu k-xedmeɣ? Ah." Wis sin-nni yessusem kan, amezwaru-nni yettkemmil, yenna-yas: "Dagi tura aql-aɣ n wagar-aneɣ, awer telluliḍ." Wis sin-nni yessusem kan, amezwaru-nni yettkemmil, yenna-yas: "Ma d agella ur tessineḍ ara ad thedreḍ a Bladi, ttaṭṭaf imi-k, ur sberwiḍ ara dagi fell-aneɣ, yerna ur telli ssebba. Tura lukan meqqar tella ssebba, ulac. Win ur k-id-newwiḍ ara, ur tettaweḍ ara." Susmen, talit akka, wis sin yenna-yas: "Bon, ad s-nǧeɛl exagérer am acemma. Mačči dɣa imi k-d-nniɣ nekk d mmi-s n leḥram, dɣa keččini dɣa ad tenwuḍ dɣa d tidet." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah, ini-d akka, ur d-qqar ara aql-aɣ n wagar-aneɣ." Wis sin-nni yenna-yas: "A weddi, ur tefhimeḍ ara acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ." Amezwaru-nni yefreḥ, yenna-yas: "Ah, ini-d akka, i tura nezmer ad nsew akk." Wis sin yenna-yas: "Ah, sew 10." Amezwaru-nni yenna-yas: "Aya a sidi, ad nsew akk." Wis sin-nni yenna-yas: "Dayen, i wakkagi tura tefra." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ṣaḥa a sidi, aya, ččen, ččen." Sčenčen lkisan-nsen, swan tijɣimt, tijɣimt. Amezwaru-nni yenna-yas: "Qrib 12 neɣ mazal?" Wis sin yenna-yas: "Ur ẓriɣ ara, teṭṭes ssaɛa-inu." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ad s-nini i wabɛaḍ." Wis sin yenna-yas: "Iwsawen ad swen champagne, ma tesliḍ i ibucunen ttafgen, teḥsiḍ belli d 12 n deg yiḍ. Aha kan tura ur ttuqim ara aɣbel." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah, dihin deg uxxam tura, nekkini ttraǧun-iyi, kul seg wass ttraǧun-iyi. Imecṭuḥen-nni tura ha-t-iten ttraǧun-iyi. Kul seg wass ssaramen, qqaren-as ad d-yas baba-tsen, et puis aseggas-agi atan daɣen kifkif am iseggasen iɛeddan. Ahya, akka i d ddunit." Wis sin-nni yenna-yas: "I dɣa ayɣer ur tettruḥuḍ ara ad teẓreḍ arraw-ik? Keččini tzemreḍ ad truḥeḍ. Yaxi keččini mačči d réfugié politique. Ad truḥeḍ les vacances, ad teẓreḍ arraw-ik ɣef yiman-ik." Amezwaru-nni yenna-yas: "Les vacances, drewceḍ neɣ? Nekkini ana ǧin sɛiɣ les vacances." Wis sin yenna-yas: "Ih," yenna-yas, "i umɛellem, ixeddamen akk ttawin les vacances a si, ḥala keččini." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ad ɣ-imneɛ Rebbi." Ur d-zgireɣ ara ar dagi nekkini bac akken ad ṛwuɣ les vacances. Wis sin yenna-yas, i wacu i tezgareḍ ihi? Amezwaru-nni yenna-yas, nekkini zegreɣ-d ar dagi bac akken ad jemɛeɣ iṣurdiyen, les vacances. Les vacances, asmi ara qqleɣ définitif ar tmurt, ad steɛfuɣ les vacances. Ad tt-wteɣ ssmana kamel ur xeddmeɣ ara akka. Ad ssuɣ tagertilt i tmazirt umalu, et puis ad tt-wteɣ d iḍes, amḥiḥed ulac. Ah, akka akka ad d-lliɣ yiwet n tiṭ, ad muqleɣ akkin i usawen ar igenni ma ur iɛawed ara amkan, et puis ad uɣaleɣ s iḍes. Ah, ulac, rien qui bouge. Ameṭṭuḥ-nni-inu, ad s-iniɣ ad yi-d-tawi ad ččeɣ, syenna après imiren, wis sin yenna-yas, i syenna après imiren amek? Amezwaru-nni yenna-yas, syenna après imiren ad kkreɣ ɣef yiman-iw, ad lseɣ leḥwayeǧ-iw, wacem lḥeṭṭa, ad ččareɣ snat tbalizin iceṭṭiḍen. Ad d-aɣeɣ kullec syagi deg umarci-agi n Montreuil. Wis sin yenna-yas snat tbalizin-a. Amezwaru-nni yenna-yas snat tbalizin-nni timeqqraḥanin. 20 sna ayagi truḥ teɣribt-iw, ur ttuɣaleɣ ara ar tmurt kan akka. Wis sin-nni yenna-yas, ah, ilaq ad tawiḍ au moins, akkagi, un petit quelque chose. Amezwaru-nni yenna-yas, eh ben oui, yerna ad sekreɣ tameɣra. Ad d-awiɣ Lbacir Usandu, ad ɣ-iwet la musique, ad d-necdeɣ akk taddart. Ulamma akk taddart, awah, axaṭer, awah, llan kra akken n werbaɛ, llan kra n werbaɛ akken i taddart ur zmireɣ ara ad ten-sriḥeɣ. Widak-nni tebra yemma-tsen ma yefka-ten-id ubrid, bac ad yi-ssinen nekkini. Ad nezlu axerfi, neɣ aɛejmi, neɣ tayenduzt, d-naɣ akka waḥed 40 isendyaq n lbirra, ad bbelblen irkel, yerna ad d-agar. Tixer ad profitin meqqar. Anef ad ceḍḥen, bac akken ad walin belli dadda-tsen ur ijaḥ ara. Et puis, ad nsers kullec dinna deg useqqif, bac akken tin yemma-tsen ad walin kullec s wallen-nsen. Mi tanalin ad tirdi, ad tirdi, ad inal yiwen kan xi ḥaǧa s ifassen-is, ad walin kan s wallen-nsen. Ad s-iniɣ i uḍeggal-iw ad issirbi, ulamma awah, aḍeggal-nni-inu, awah, ula d aḍeggal-nni-inu, ulac laman deg-s. Wis sin yenna-yas, neɣ mulac, uqem-asen dinna aqjun ad iɛass. Amezwaru yenna-yas, aqjun. Wis sin yenna-yas, ih, qqen-asen dinna aqjun, abeɛḍ deg uqjan-nni iweɛren, yiwen mačči ad iqerreb. Et puis aqjun winna xaṭi-k, aqjun ur k-yettaker ara. Amezwaru yenna-yas aqjun, ih, waqila akken kan. Syenna a mmi nniɣ-ak, tameɣra 3 yyam. Wis sin yenna-yas ccah. Amezwaru-nni yenna-yas, et puis mi tɛedda tmeɣra, teẓriḍ acu ara. Amezwaru-nni yenna-yas, aqjun, ih, waqila akken kan. Sya yenna a mmi, nniɣ-ak tameɣra 3 yyam. Wis sin-nni yenna-yas, ccah. Amezwaru-nni yenna-yas, et puis mi tɛedda tmeɣra, teẓriḍ acu ara xedmeɣ? Wis sin-nni yenna-yas, ih, mi tɛedda tmeɣra, ad tessirdeḍ leḥwal. Amezwaru-nni yenna-yas, aha, leḥwal tella tḍeggalt-iw ad tessired leḥwal. Mi tɛedda tmeɣra, ad bduɣ lebni, ad bnuɣ axxam. Wis sin-nni yenna-yas, i leɛnaya Rebbi. Amezwaru-nni yenna-yas, ah, wellah ma ixuṣṣ-ik, yerna axxam-nni qqaren d nekk ay d nekk, s weẓru-nni azeggaɣ, ad s-uqmeɣ premier étage, yerna ad s-rnuɣ chauffage central. Wis sin-nni yenna-yas, teskeɛrireḍ neɣ? Amezwaru-nni yenna-yas, nniɣ-ak ad bnuɣ axxam, ad d-yekk akk nnig wiyiḍ, s iṣurdiyen-iw. Wis sin-nni yenna-yas, acḥal ara tefkeḍ fell-as? Aseggas, sin? Amezwaru-nni yenna-yas, awah, mačči aseggas, mačči sin. Awah, kter. Mi asmi ara fakeɣ lebni, ad sɛuɣ axxam-iw ɣef yiman-iw. Axaṭer aḍeggal-nni-inu tura, mačči d yiwwas i ɣ-yejmeɛ. Ad sɛuɣ axxam-iw ɣef yiman-iw, neɣ amek, acu twalaḍ? Wis sin-nni yenna-yas, ah, d ayen yelhan. Yekker, irfed lkas-nni-ines. Yenna-yas, ihi, attan ihi, à la santé n uxxam-agi-inek. Amezwaru-nni yenna-yas, segmi-k simi lmalayek. Atrakin a sidi, mi amezwaru-nni yebda yettergigi ufus-is, afus-nni yeṭṭfen lkas, tekcem-it tergigit. Wis sin-nni yenna-yas, ḥader, ah, tesneɣleḍ kullec, ah, a ddin Rebbi-k, arǧu, ah, ḥader, ah, acu k-yuɣen? Amezwaru-nni Isers lkas-nni-ines ɣef ṭṭabla. Afus-is yettergigi kan akkenni, dɣa yeqqim. Isers tiɣmert ɣef ṭṭabla, itekka ɣef ṭṭabla, yeqqim. Wis sin-nni ula d netta isers lkas-nni-ines. Iqerreb ɣur-s, yenna-yas: "Sken-d kan, sken-d ifassen-ik." Amezwaru-nni iger ifassen-is ɣer lǧib. Wis sin-nni yenna-yas: "Sken-d ifassen-ik, nniɣ-ak." Amezwaru-nni yeggumma, iruḥ am wakken yugad neɣ isetḥa. À la fin, issufeɣ-d ifassen-is seg lǧib. Wis sin-nni yenna-yas: "Ẓẓel-d ifassen-ik akka." Amezwaru-nni iẓẓel iɣallen-is, mi ikerrec ixuccimen-is i sin. Wis sin-nni yenna-yas: "Lli-d ifassen-ik akka." Illi-yas-id ifassen-is bessif. Amezwaru-nni ijeɣweḍ aqerruy-is akkin ar deffir, ifassen-is ttergigin kan akkenni. Wis sin-nni yuɣal iserreḥ-as, iwexxer ar deffir. Amezwaru-nni, tik, irra ifassen-is ar lǧib. Wis sin-nni yenna-yas: "Acḥal uya degmi i k-id-tebda tirgigit-agi?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Waḥed aseggas ayagi." Wis sin-nni yenna-yas: "Kul ass, kul ass neɣ tikwal kan?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Wa tikwal kan." Wis sin-nni yenna-yas: "Mi simmal, simmal tettuɣal-ik-id." Amezwaru-nni yessusem kan. Wis sin-nni yenna-yas: "Simmal, simmal tettuɣal-ik-id, ah?" Amezwaru-nni yessusem kan. Wis sin-nni ikka-yas-d zdeffir. Iwet-it s la prise de judo, ibluki-yas aqerruy-is d asawen, yeddem-d lkas-nni-ines, yessaweḍ-as-t ar yimi-s. Yenna-yas: "Sew, allez, sew!" Amezwaru-nni isgwergwer lkas-nni-ines, wis sin-nni iserreḥ-as. Isers lkas-nni ɣef ṭṭabla, yeddem-d lkas-nni-ines, isgwergwer lkas-nni-ines ula d netta, ɣef yiwet tikkelt. Paf, isers-it ɣef ṭṭabla. Amezwaru-nni, tusut-is, usafin-is. Wellah a sidi, yerḥem waldik. Wis sin-nni yessusem, yessusem, yuɣal yenna-yas: "Ihi ayɣer ur tettruḥuḍ ara ɣer les cours du soir?" Amezwaru-nni yettkemmil kan akkenni, yesneḥnuḥ. Mi yesneɛmil kan, bac kan ur s-yettarra ara awal i win ad t-id-isteqsayen. Wis sin-nni iɛawed. Iɛawed yenna-yas: "Tesliḍ acu i d-qqareɣ? Qqareɣ-ak, ihi ayɣer ur tettruḥuḍ ara ɣer les cours du soir?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Les cours du soir?" Wis sin-nni yenna-yas: "Ih, ad tissineḍ umu ad thedreḍ." Amezwaru-nni issufeɣ-d ifassen-is si lǧib, imuqel ifassen-is, mazal ur as-tekkis ara tirgigit-nni akken ilaq. Yenna-yas: "Ça va, qrib ad yi-tekkes tergigit-nni." Irra ifassen-is ar lǧib. Wis sin-nni yenna-yas: "Tesliḍ acu i k-d-nniɣ?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah, acu d-nniɣ? Tebɣiḍ ad heddreɣ s tagi-nsen?" Wis sin-nni yenna-yas: "Tebɣiḍ ad yi-d-tzeɛfeḍ diɣen, yerna tfehmeḍ mliḥ acu i k-d-nniɣ. Ihwa-yak kan. La k-qqareɣ, i tmurt-agi aql-ak teẓriḍ llufan mi ara d-ilal akken. Awa d tawaɣit. Dagi aql-ak d agugam d aɛeẓẓug. Ih, acu-t uyennat-agi? Melmi ara tekkseḍ lɛib-agi tura fell-ak?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Nekkini ur bɣiɣ ara ad heddreɣ s tagi-nsen." Wis sin-nni yenna-yas: "Ah, tajlibt akk teswa, aɛejmi iɣunfa. 20 sna ayagi tura keččini i tmurt-agi, teččiḍ aḥelluf-nsen, teswiḍ lbirra-nsen, tettruḥuḍ ar la gare du Nord-nsen. Alors ini-yi-d tura, ayɣer tugiḍ ad thedreḍ taklamt-nsen? Ur teẓriḍ ara lukan ad tḥerceḍ ɣef yiman-ik? Ihi am ulac. Tzemreḍ ad d-tafeḍ lxedma nniḍen, tin yifen tagi i txeddmeḍ akka. Yeswa-tt llaɛeb, neɣ aha?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Deg leɛnaya Rebbi dɣa, lɛibad dɣa tura wigi." Wis sin-nni yenna-yas: "Ah, acu-ten ihi?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Mačči d lɛibad wigi. Wigi, d lɛibad wigi?" Wis sin-nni yenna-yas: "Anwa i d lɛibad ihi ɣer ɣur-k keččini?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Ḥala aɣyul i inekkren laṣel-is." Wis sin-nni yenna-yas: "D wagi umi qqaren snefxa n weqjun s iẓẓan." Amezwaru-nni yessufeɣ-d ifassen-is seg lǧib, imuqel ifassen-is, yenna-yas: "Dayen, tekkes-iyi tergigit-nni." Irra ifassen-is ar lǧib. Wis sin-nni yenna-yas: "Ur teẓriḍ ara keččini, wigad-agi ixeddmen s umarṭu-pikur-agi, ur teẓriḍ ara keččini amek i tḍerru yid-sen?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Ttuɣalen d imɣaren." Wis sin-nni yenna-yas: "Mačči kan d aya." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah, acu nniḍen? Tuggadeḍ ad ɛeẓgeɣ? Issufeɣ-d yiwen ufus i lǧib, iger aḍad-is ɣer umeẓẓuɣ-is, ini-as: "Wellah ar yebda yettṣeffir umeẓẓuɣ-iw. Tikwal, wellah, ur selleɣ ara mliḥ." Wis sin yenna-yas: "Ihi, acu i k-d-qqareɣ? U yerna mazal, rǧu kan ad twaliḍ acu i d-iteddun s ixef-ik." Amezwaru-nni ikkes-d afus-nni nniḍen seg lǧib, ipi ikkes-d aḍad-nni-ines seg umeẓẓuɣ-is, yenna-yas: "Ux, dayen, ikkes-iyi." Wis sin yenna-yas: "Ikkes-ak, dayen, aṣeffir-nni deg umeẓẓuɣ-ik." Amezwaru-nni yenna-yas: "Aha, tirgigit-nni." Wis sin-nni yenna-yas: "Yerna lukan am ifassen-ik kan akked imeẓẓuɣen-ik, ulac uɣilif. A, yella wayen yugaren aya." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah, acu?" Wis sin-nni yenna-yas: "Amarṭu pikur ula deg wawal. À force, à force ad termimiḍeḍ akken isufella, teẓriḍ aksum-nni yezdin ɣas. À force, à force, aksum-nni akk ad yettwaɣ. I acḥal uya tura deg wasmi txeddmeḍ deg uyennat-agi?" Amezwaru-nni iẓẓel ifassen-is, yettmuqul ifassen-is. Imuqel, imuqel, yuɣal yenna-yas: "Nu, nu, dayen, tekkes-iyi a sidi tirgigit-nni." Wis sin-nni yenna-yas: "Acḥal uya tura, acḥal uya deg wasmi txeddmeḍ s ddin, qessam Rebbi umarṭu pikur-agi tura?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah, 7 snin." Wis sin yenna-yas: "Ih, 7 snin. Mazal kan tura aksum-ik ad yuɣal d arekti, ipi iɣsan-ik ad ttaɛluluqen kan akken i weḥd-sen." Amezwaru-nni yenna-yas: "Awah, ɣas ini mim 7 snin d nnefs." Wis sin yenna-yas: "Mi wwḍent tgecrar-ik ar lqaɛa, ad tmuruḍ ɣef rebɛa, dinna umbeɛd imir-nni ad teẓreḍ kiskisi." Amezwaru-nni yenna-yas: "S tidet-ik dɣa i d-teqqareḍ akkagi?" Wis sin-nni yenna-yas: "Kenwi aneṣraɛ i s-teqqarem i lmut. Kra dagi akk i k-d-qqareɣ d ṭṭebbat-nni imeqqranen i t-id-yennan. Kulseɣ-d kan i wayen umi sliɣ. Awa d tawaɣit." Susmen. Tallit akka, amezwaru-nni yenna-yas: "Keččini a weddi tesxerwiḍeḍ kan, tebɣiḍ kan ad yi-tessagdeḍ, et puis c'est tout." Wis sin-nni immeɣ fell-as, idemmeq-it, iṭṭef-it-id seg tmexneqt. Ini-as: "Tettarraḍ iman-ik d argaz tura keččini? Bu sin imeẓẓuɣen akka am keččini, mačči d lɛebd akk keččini. Ur tewwiḍ ara même pas d mmi-s n leḥram. Aṭṭez, ma d kečč ay d argaz. Aqjun yif-ik, aɛejmi yif-ik. Keččini d azger ay d-yekk, win akkenni iṣelḥen akkenni, win akkenni swayes kerrzen akkenni, alamma d asmi ara yemmet. Akkagi yerna argaz ikunṭa s yiman-is. Ih, netta awi-d ukan, iqqar-asen rnut-iyi-d, fket-iyi ciṭuḥ n lxedma, s'il vous plaît, pour gagner un peu de l'argent, akken ad d-yaɣ ciṭuḥ n tuttu, ad yečč ad yeṛwu. Efk-as ciṭuḥ n lxedma, argaz dayen. Ih, ur tettawi ara tmurt, cedden iwḍan ṭiḥ. Amek tferḥeḍ ṣafi ihi keččini, ah? Amek yeɛǧeb-ik lḥal ihi keččini?" Amezwaru-nni yenna-as: "Serreḥ-iyi, ah." Wis sin yenna-as: "Ur ak-ttserriḥeɣ ara. Ad k-huzzuɣ akkagi, ipi ad ttɛeggiḍeɣ fell-ak alamma rriɣ-k-id d argaz. Ur ak-ttixxireɣ ara alamma rriɣ-k-id d argaz. Axaṭer ma keččini teqqimeḍ kan akkagi d azger, isemma ula d nekkini, ula d nekkini d mmi-s n leḥram, ih. Alors ma fkiɣ deg-k afus, alors ibda ula d nekkini, ibda ula d nekkini, inɛeddin Rebbi-inu." Amezwaru-nni: "Serreḥ-iyi, ad k-yehdu Rebbi." Wis sin yenna-as: "Qqim, qqim, ad neqqim kan akkagi. Yiwen d azger, wayeḍ d mmi-s n leḥram. I wakkagi iɛǧeb-ak tura? Ih. Mi akka, ad d-yas yiwen wass, ass-nni ad tuɣaleḍ ula d keččini ad tfehmeḍ. Ass-nni ad d-temmektiḍ acu i k-qqareɣ. Axaṭer ayagi d ayen ur nelli. Amek akkagi yiwen ad yili d argaz, wayeḍ xaṭi? Ha d irgazen i nella i sin yid-neɣ neɣ ulac akk?" Wis sin-nni, ur iban Johnny Walker-nni, ur iban amek, ziɣ ikapti-d Musku. Iṭṭef kan akken, iṭṭef axṣim-nni-ines si tmexneqt, yettkemmil. Ad d-yaweḍ wass-nni, nettraǧu s tuffra, d nnuba-k efṛeḥ. Yenna-yas ass-nni, oui, ad nbedd akkagi i sin yid-neɣ am iṣefṣafen, am iṣefṣafen, akkagi, ha. Ad nɛelli iqerray-nneɣ d asawen, syenna imiren dinna kan, juste sennig iqerray-nneɣ, ad nwali yiwet tciṭa. Taciṭa-nni ad tt-nwali, armi yetthuzzu-tt kra akken ubeḥri, abeḥri-nni aneznaz-nni, atan kan akka d afsisan. Dinna kan, juste sennig iqerray-nneɣ, ad d-tɛelleq yiwet tteffaḥt. Tatteffaḥt-nni d tinna. Tatteffaḥt-nni akken i fi nettwaḥṛem. Ass-nni ad tesleḍ i le vent de l'histoire. aḍu n tjaddit mi ara d-ihubb akkenni. Ad neẓẓel ifassen-nneɣ akkagi d asawen. Amezwaru-nni ur t-yeǧǧi ara ad d-ifak, ḥbak, iwet-as ifassen-is, yenna-yas: "Allez, merde!" Wayasin-nni iruḥ d timendeffirt, iruḥ d tibuzeggruyaz mbaɛid. Amezwaru-nni ikker ɣur-s, yenna-yas: "Kemmini tura ad yi-teṭṭfeḍ syagi i tmexnaqt, kemmini." Wis sin yenna-yas: "D ayagi kan i twalaḍ?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Inɛel mamma, kemmini tura ad yi-teṭṭɛeḍ kemmini." Ikker ar ɣur-s yezɛef, yenna-yas: "Tamma Rebbi ur ttgaẓẓan akka am kemmini, inɛel clalt-k, ad k-wteɣ." Irfed afus-is, iruḥ-as iṣemmek, dɣa texsi tafat, texsi trisiti, tessules akk ddunit. Din-asen i yiqerray-nsen widak-nni yellan iwsawen bdan ttɛeggiḍen: "Oh, eh, ah!" Tteẓẓifen akk dinna, ttṣeffiren, ṭunubilat ttklakṣunint berra, ssaɛa-nni la Gare du Nord, ṭen, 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 tenna-tt-id 12 iberdan, tinaqusin, ta tessawal i ta, lḥaṣun ikker-d rrdiḥ. Wis sin-nni inṭeq-d akken i yeṭṭlam, yenna-yas: "Attan d 12 n deg yiḍ." Amezwaru-nni, ula d netta, kan akken i yeṭṭlam, yenna-yas: "Ayɣer i texsi trisiti-k?" Wis sin yenna-yas: "Ih, attan d 12 n deg yiḍ, tura juste, juste, ha, ta wanda yebda useggas ajdid." Isusem. Tallit akka, yenna-yas: "La ɣur-k zalamiṭ." Amezwaru-nni isṭerḍeq taqlalt n zalamiṭ. Wis sin-nni isferfec akka n wakka, yufa-d tacemmaɛt. Icɛel tacemmaɛt-nni s zalamiṭ-nni yeṭṭef umezwaru-nni. Isers-itt ɣef ṭṭabla, isers tacemmaɛt-nni ɣef ṭṭabla. Ibedd. Iger-d nnehta. Yenna-yas: "Bon, ad t-ig Rebbi d aseɛdi d amerbuḥ." Amezwaru-nni iskerker-d taɣect-is, yeɛweq, yenna-yas: "Ih." Wis sin yenna-yas: "Ih." Amezwaru-nni yenna-yas: "Muqel, akken i k-yehwa." Wis sin yenna-yas: "Ih, imi akkagi." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ih." Wis sin yenna-yas: "Bien sûr." Amezwaru-nni yenna-yas: "Amek, ɛni d lmuḥal neɣ?" Wis sin-nni yenna-yas: "Mačči d lmuḥal." Amezwaru-nni yenna-yas: "C'est sûr." Wis sin-nni yenna-yas: "Ih, mala akkagi. Tura ad neswa akku." Irna-d diɣen, iččur-d lkisan-nni. Yenna-yas: "Ad ig Rebbi d aseggas aseɛdi amerbuḥ." Amezwaru-nni yerfed lkas-nni-ines. Yenna-yas: "Ad ig Rebbi d win ifa ara nerbeḥ." Ččin, trakin a sidi, mazal-iten kan akken yiwen yekewkew ad iruḥ am akken isetḥa aya. Qqimen, amezwaru-nni tama tayeffust, wis sin-nni tama tazelmaḍt. Amezwaru-nni yenna-yas: "Ṭun, ṭun, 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 rwin-aneɣ s nnaqus-agi-nsen." Wis sin-nni yenna-yas: "Ɛad leɛwacer deg yiḍ-agi." Susmen, tallit akka, amezwaru-nni yenna-yas: "Nekkini lḥaṣun seg lǧiha-w." Wis sin yenna-yas: "Ula d nekkini, nekk am seg lǧiha-w, kkes aɣbel." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ih, tura ayen iɛeddan iɛedda." Wis sin yenna-yas: "Tura ad nettu akk ayen iɛeddan." Ifka-yas afus-is i umezwaru-nni. Amezwaru-nni yenna-yas: "Bon, ihi, xemmes-itt-id akka." Wis sin-nni yenna-yas: "Ih, allez, bonne année." Ixemmes-as a sidi. Amezwaru-nni yenna-yas: "Bonne année, bonne année." Yuɣal wis sin-nni isuffeɣ-d abaki n ddexxan, iddem-d igiṛṛu, ipi imekken-as abaki-nni n ddexxan i umezwaru-nni. Winna ula d netta iddem igiṛṛu. Wis sin-nni yettnadi zzalamiṭ i lǧuban-is, ur yufi ara. Amezwaru-nni ijbed zzalamiṭ, icɛel-as i wis sin-nni, icɛel i yiman-is. Puf, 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 tekkan mliḥ ɣef ikersiyen-nni-nsen, as-ttufuḥen. I sin yid-sen lwiski-nni swan akken, ruḥen amzun akken yebda asen-yettali s aqerru. Amezwaru-nni, ula d netta yebda yettkapti-d Lqahira, yettkemmil. Isi, d aseggas ajdid, d axeṣṣar amek i tzerrifen iseggasen. Cfiɣ-d melmi kan ata. Wellah ar amzun kan akka d iḍelli. Lliɣ d aqcic amecṭuḥ, kesseɣ ulli, ttandiɣ tifextin, ttruḥuɣ ɣer likul i leḥfa. Mi ccetwa kan, axaṭer i tefsut ttruḥuɣ ad kseɣ. Deg unebdu kif kif, lexrif kif kif. Ḥala ma tekcem ccetwa i ttruḥuɣ ɣer likul. Mi d-ibda usemmiḍ, imiren ad ruḥeɣ ɣer likul, axaṭer dinna i likul ccetwa sseḥmuyen. Armi d yiwwas, Ikker amek ara yexdem baba, iruḥ ɣer Fransa, yeǧǧa-yaɣ i tmurt d weḥd-neɣ, ar jeddi. Jeddi netta yeqqim, ur tufiḍ anda ara iruḥ. Ɣas akken yerwa lmizirya, yeqqim kan i tmurt. Ad twehmeḍ, imɣaren-agi dɣa, ismenyaf ad iqqim i tmurt i lmizirya, ɛecqen i lmizirya. Wis sin ini-as, deg wayagi tura ur nezmir ara ad nejjiji. Amezwaru-nni ini-as, iban nekkini i lmizirya-agi nekk kerheɣ-tt. Ad d-iruḥ ar ɣur-i tura yiwen ad yi-d-yini ḥemmleɣ lmizirya tura nekkini. Wis sin-nni ini-as, tɣileḍ keččini yella wi tt-iḥemmlen neɣ? Lmizirya tewɛer. Amezwaru-nni ini-as, baba ula d netta, ikreh lmizirya. Talma ikreh lmizirya, dɣa mi d-iṣewwer dɣa aṣurdi, ad iruḥ ad d-isker yis-sen. Mi tt-yewwet, alamma ur iferreẓ ara abrid, dɣa daɣen ad d-yaf iman-is i lmizirya, dɣa daɣen ad s-iɛiwed, ad tt-id-isčenčen. Mi nekk tura tissit-agi, nekk dayen ttaxreɣ-as. Wis sin-nni ini-as, ur teḍlimeḍ ara. Amezwaru-nni ini-as, tissit-agi, awa nekk kerheɣ-tt. Acu ḥemmleɣ nekkini, amer ttafeɣ, nekk ḥemmleɣ ad sɛuɣ quelque chose deg iman-iw kan. Yiwen ur yi-yettalas ara deg-s. I taɣawsa tura bac akken ad tili d ayla-w, bac akken ad tili d ayla-w, ilaq ad tili ger ifassen-iw. Neɣ mulac, xaṭer ma serrḥeɣ-as dayen, le plus teffeɣ-iyi afus dayen, ha? Akka neɣ mačči akka? Wis sin-nni ini-as, ah, swaswa. Amezwaru-nni ini-as, xeddmeɣ ɣur-sen am uzisklav, mi ttxelliṣen-iyi. Ay yi-ttxelliṣen akkagi, ay yi-ttxelliṣen, ay yi-ttxelliṣen, alamma uɣaleɣ d amerkanti. Umbeɛd imir-nni, mi uɣaleɣ d amerkanti, amek, acu tenniḍ? Akka neɣ mačči akka? Wis sin-nni ini-as, c'est logique. Amezwaru-nni ini-as, acu kan ttilin tikwal, tufiḍ-iyi-d heddreɣ d yiman-iw, qqareɣ-as, irḥem waddik tura yeɛni, irḥem waddik tura yeɛni, ini-yi-d acu ara d-ssaliɣ. Wis sin-nni ini-as, amek acu ara d-ssaliɣ? Amezwaru-nni ini-as, ih, ha-t-an a sidi, ad ig Rebbi kesbeɣ ur ẓriɣ ara, ad ig Rebbi ayen yellan i ddunit-agi akk inu. I s-yenna umbeɛd imir-nni, acu ara d-ssaliɣ? Wis sin-nni ini-as, acu ara d-ssaliḍ, acu ara d-ssaliḍ? Amezwaru-nni ini-as, ih, meḥsub intakit, yella wayen ara awiɣ yid-i ass-nni ifar am ta? Wis sin-nni ini-as, ulac, wellah ar ḥala 2 lmitrat-nni kan ara k-id-iṣaḥen. Amezwaru-nni ini-as, alors ihi iwumi? Neskantay iman-nneɣ baṭel. Wis sin-nni ini-as, ih, xaṭer d keččini umi yehwa. Amezwaru-nni ini-as, yehwa-yi, yehwa-yi, mi d acu i rebḥeɣ tura nekkini? Ur teqqim ṣṣeḥḥa-inu. Ini-as, ur teččiḍ terbiḥeḍ ay ul, ur tmenɛeḍ seg ccḥani. Mi m-dexxan, ata la tettwaliḍ ttaxreɣ-as i ddexxan. Ḥala ma kan akka ma tefkiḍ-iyi-d deg iṛṛu. Wis sin-nni, iɛawed imekken-as abakini n ddexxan. Ini-as, ih, ax, ax dɣa. Ax, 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 ddem igiṛṛu. Amezwaru-nni iddem igiṛṛu, ini-as, ad k-t-id-yerr Rebbi sɣur-s. Iserreḥ-as igiṛṛu-nni ɣef ṭṭabla, ini-as, ih, aha, ṭran, ini-yi-d tura keččini, iwumi yeɛni? Acu n tmara i yi-rran? Wis sin-nni ini-as, ah, i warraw-ik. Ma tebniḍ axxam, ad sen-t-id-teǧǧeḍ i warraw-ik. Amezwaru-nni ini-as, i nutni umi ara t-id-ǧǧen? Wis sin-nni ini-as, ad t-id-ǧǧen i warraw-nsen. Amezwaru-nni ini-as, yah, ay susem, tallit akka ini-as, i sin ɣur-s. Wis sin-nni ini-as, ulac, wa t-id-yettaǧǧa i wa, acu i sin ɣur-s? Amezwaru-nni ini-as, ih, amek ay d ixef-is imir? Neɣ ad nettkemmil kan akkagi, ur nḥebbes ara, ulac, dayen, jamais ad neḥbes. Wis sin-nni ini-as, ah, ur walaɣ ara. Amezwaru-nni ini-as, ur twalaḍ ara. Mi alors ihi, ass-n amezwaru akk, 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 ih, ass-n amezwaru i fi d-kumaṣa tedyant-agi, ih, ayɣer i d-kumaṣa? Wis sin-nni ini-as, ad tiriḍ ak snusuyeɣ ɣef at laxert, tura nekkini mi yi-d-teqqareḍ akkagi. Déjà Ḥsen Ɛebbasi iqqar-as, ayɣer i d-luleɣ, ayɣer i ɛaceɣ, ayɣer ara mmteɣ? Amezwaru-nni ini-as, anwa Ḥsen Ɛebbasi? Wis sin ini-as, Ḥsen Ɛebbasi. Amezwaru-nni ini-as, Ḥsen Ɛebbasi, win ay yettɣennin akken. Sliɣ-as, ih. Mi a weddi, iɣennayen-agi ttɣennin kan. Wis sin ini-as, ah, ur qqar ara, llan akka ad yettɣennin. Amezwaru-nni yenna-yas: "Nekkini ur iyi-ɛǧibent ara akk tigad-agi. Axaṭer, ih, muqel kan tura, mi ara d-teẓḍeḍ amrar, ad d-tkumaṣiḍ akka tura syagi, ha-t-a, ad tẓeṭṭeḍ, ad tẓeṭṭeḍ, ḥalamma mi d-teẓḍiḍ ayen i k-ilezmen, ih, dayen ad tḥebseḍ, akka neɣ ndah?" Wis sin yenna-yas: "Ah, ih." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ih, nekkni, acu-t uxeṣṣar-agi tura? Jamais ad neḥbes. Neɣ mulac, ih, win i tt-id-yebdan, ad d-yas tura. Ad d-yas, ad s-ikemmel netta. Nekkini dayen ɛyiɣ." Ih, ejbed, ejbed, ejbed. Irgazen ttruḥun ad zhun ɣef yiman-nsen, nekk jamais zhiɣ yiwwas. Ni Sliman, ni tulawin, ulac. Rga. Ih, tettɣileḍ-ak keččini, tettɣileḍ-ak yeshel. Wis sin yenna-yas: "Ayagi ẓriɣ, ur yeshil ara." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ṭa, ṭa, ṭa, s uqemmuc yeshel, s uqemmuc. Ɛra, yya-d ad twaliḍ amek i ɛaceɣ nekkini." Ah ya, ah ya Rebbi, ah ya Rebbi, ah ya Rebbi, ah ya Rebbi. Tura ad ak-id-iniɣ, imi tebɣiḍ ihi. Yiwen akka am nekkini tura, atan. Wellah ar aqjun yif-iyi. Wis sin-nni yenna-yas: "Awah, ḥaca, ih, rǧu tura." Amezwaru-nni, paf, iwet ɣef ṭṭabla. Yenna-yas: "Ih, ini-d tura mačči akka. La k-qqareɣ aqjun yif-iyi. D keččini maḍi i yi-t-id-yennan." Wis sin yenna-yas: "Rǧu, semmeḥ-iyi, nekk nniɣ-ak-id." Amezwaru-nni ikna ɣur-s, amzun akken yebɣa ad s-imel lbaḍna. Yenna-yas: "Knu-d, knu-d ar dagi. Iyya ad ak-d-iniɣ, ar umeẓẓuɣ-ik." Wis sin-nni ikna ɣur-s, yenna-yas: "Acu?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Qerreb-d." Isers-as afus-is ɣef yiɣil-is, ijbed-it-id ar ɣur-s. Wis sin-nni ikna-d ɣur-s, armi mlalent tnyirin-nsen. Amezwaru-nni isbecbuc-as ar umeẓẓuɣ, icɛel allen-is, bec, bec, bec. Armi à la fin yenna-yas: "Ih, a wellah ar ziɣen ar kečč i yesɛan lḥeqq." Mfaraqen, winna yuɣal ar umkan-is, winna yuɣal ar umkan-is. Wis sin yenna-yas: "Ah, ala, ah." Amezwaru-nni isers yiwen uḍad ɣef icenfiren-is, yenna-yas: "Cct!" Et puis iɛeggeḍ, yenna-yas: "Anɛam, ih, ak-qqareɣ aqjun yif-iyi. Wellah ar aqjun yif-iyi, ih. Aqjun meqqar netta talqimt i s-teḍmen, fiḥel mačči ḥalamma ikker utertur-is akkagi am nekkini. Ih, yerḥem waldik, d tameddurt dɣa tagi, amek, ih, ini-yi-d, d tameddurt dɣa tagi." Wis sin-nni yenna-yas: "Ah, tura, mkul yiwen anda s-yura Rebbi aɣrum-is." Amezwaru-nni yenna-yas: "Uhu. Ini-yi-d tura, yerḥem baba-k dɣa, d tameddurt tagi?" Wis sin-nni yenna-yas: "Eh, tura ça dépend." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ulac ça dépend. Tagi mačči d tameddurt. Sureg-aɣ-d tura ad nsew akk." Wis sin-nni yenna-yas: "Ad twalem ahat berka-yaɣ n teswiɛt-agi." Amezwaru-nni yenna-yas: "Acu berka? Ṭixer-aɣ a weddi. Leɛmer i swiɣ akk deg wasmi akken i d-uɣaleɣ seg tmurt. Ur aɣ-d-iṣaḥ ara ad nsew akk tura diɣen." Wis sin yenna-yas: "Ma yehwa-yak sew 10, tura argaz d win yeswan." Cur, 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 yeččur-d lkisan-nni diɣ. Aswan, rnan swan akk. Wis sin-nni yuɣal yenna-yas: "Acu yuɣen Rebbi n trisiti-agi?" Tessusem, tarit akka, amezwaru-nni yekker, iruḥ ɣer teɣmert-nni anda akken yella ulababu, ittemleɣway, lmil ittak-it i lmil, yenna-yas: "Ceɛleɣ-d tafat." Wis sin-nni yenna-yas: "Attan tecɛel." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ayhu, ittnadi alababu-nni deg ṭṭlam, yenna-yas tecɛel. Anda tecɛel akka? Acu i iceɛlen?" Wis sin-nni yenna-yas: "Trisiti, tecɛel." Amezwaru-nni yenna-yas: "Yah, alors ihi, ayɣer, puisque mi tecɛel, ayɣer ulac tafat?" Wis sin-nni yenna-yas: "Ihi, axaṭer ulac trisiti." Amezwaru-nni yufa alababu-nni, niqal iɛreq-as, yuɣal yufa-t, iger aqerruy-is ar daxel ulababu, yelli rubini n waman. Wis sin-nni yenna-yas: "Ihi dɣa ayɣer akka? Normalement ilaq ad tecɛel tura." Amezwaru-nni icucef aqerruy-is, yenna-yas: "Eh, ass-agi d bonne année, ass-agi bonne année." Wis sin-nni yenna-yas: "Ah, nefs n ssaɛa ayagi tura teggumma ad tecɛel." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah, d tazampult-nni i yerɣan." Wis sin-nni yeddem tacemmaɛt-nni, yuli ɣef ukersi. Syenna yuli ɣef ṭṭabla, imuqel tazampult-nni ma yella wacu tt-yuɣen, yenna-yas: "Aha, a sih, tazampult telha." Iṣubb-d, iruḥ ɣer tewwurt, illi-d tawwurt, isqaqec ɣer berra, yenna-yas: "D ṭṭlam ula berra. Balak d afusible i yessuṭin, neɣ tella la panne n trisiti." Irra tawwurt, yuɣal, isers tacemmaɛt-nni ɣef ṭṭabla, yenna-yas: qrib ad tfak tcemmaɛt-agi. Amezwaru-nni yenna-yas, ifuk zzit i lmeṣbaḥ, tekkreḍ ad tebduḍ ccḍeḥ, d nnuba-m a Faṭima. Wis sin-nni yenna-yas, temleḥ taɣect-ik. Muqel kan tura ula d keččini, melmi ara ɣ-d-tessufɣeḍ akka? Amezwaru-nni yeɛleq tibernint-nni n waman, isfeḍ aqadum-nni s ifassen-is, yenna-yas, ur k-yeɛǧib ara ṣṣut-iw. Wis sin-nni yenna-yas, ruḥ kan. Amezwaru-nni yenna-yas, ad twalem ahat ula d nekkini ur k-ɛǧibeɣ ara. Wis sin-nni yenna-yas, wellah a mmi ma tɛeǧbeḍ-iyi. Amezwaru-nni yenna-yas, ihi mala acu txeddmeḍ dagi akked-i? Wis sin-nni yessusem, yessusem, yuɣal yenna-yas, acu xeddmeɣ dagi akked-i? Iḥeqqa, ih, tagi ilaq ad s-neqqim. Amezwaru-nni yenna-yas, ih, yella wi k-id-inecden? Wis sin-nni yenna-yas, d tidet yeɛni, yella wakka. Amezwaru-nni yenna-yas, tnecdeḍ-d iman-ik i yiman-ik. Yessusem, yeqqim ɣef ukersi. Tikkelt-agi yeqqim ɣef ukersi-agi yellan tama tazelmaḍt. Yesmuqul wis sin-nni, yemmuqel, yemmuqel. Yuɣal yenna-yas, greɣ-ak Rebbi, acu txeddmeḍ tura dagi akked-i keččini? Wis sin-nni yeqqim ɣef ukersi-nni n tama tayeffust. Amezwaru-nni yettkemmil. Yenna-yas, mel-iyi-d tura acu txeddmeḍ tura dagi keččini, dagi i tmerkuyt icban tagi. Wis sin-nni yenna-yas, acu tebɣiḍ ad k-d-iniɣ tura nekkini? Amezwaru-nni yenna-yas, ih, acu k-id-iwwin ar dagi tura keččini? Wis sin-nni yenna-yas, d ayen i k-id-iwwin keččini i yi-d-iwwin ula d nekkini. Amezwaru-nni yenna-yas, ṭewweḥ. Anef-iyi tura nekkini, bu ṣaḥ, terra-yi tmara, awal tenniḍ-t-id zgelli-nni. Nekkini tura d azger. Nekkini ur ruḥeɣ ara ar likul, d aserdun nekk wa. Mi keččini teɣriḍ, tessneḍ taṛumit, tessneḍ taɛrabt, taṭelyant, ay keččini tura acu n tmara i k-yerran? Wis sin yenna-yas, tura acu n tmara i yi-yerran? Amezwaru-nni yenna-yas, keččini tzemreḍ i yiman-ik, keččini ad tselkeḍ, anda tebɣuḍ tedduḍ, tessneḍ spikandis, tessneḍ, alors, acu txeddmeḍ dagi tura keččini? Acu i tettnadiḍ yeɛni? Wis sin yenna-yas, anwa, nekkini? Ulac. Amezwaru yenna-yas, keččini s acu tebɣiḍ ar ɣur-i? I wellah, wehmeɣ deg-k, ur nelli d iẓuran, ur beɛdeɣ-k tbeɛdeḍ-iyi. Ih, acu-t uxeṣṣar-agi tura? Tettakeḍ-iyi-d ad ččeɣ, treṭṭleḍ-iyi-d iṣurdiyen, bessif mi ur nekkreɣ ara, treṭṭleḍ-iyi-d iṣurdiyen. Yerna imi teqqareḍ ttjiniɣ-k, ttjiniɣ-k, yerna teggummaḍ ad truḥ, ruḥ ad tnadiḍ taxxamt. Ayɣer ur tettruḥuḍ ara ad tnadiḍ taxxamt anda nniḍen? Ih, imi tettarraḍ iman-ik, tettarraḍ iman-ik dagi d dadda Meḥduq. Nniɣ-ak, tettarraḍ iman-ik d dadda Meḥduq. Yella win i k-iḥettmen. Ma yella ur tefriḥeḍ ara, ini-yi-d dɣa acu txeddmeḍ dagi akked-i. Ruḥ ad isahel Rebbi, acu tebɣiḍ ar ɣur-i? Wis sin yenna-yas, anwa, nekkini? Ulac a ssi. Amezwaru-nni yenna-yas, asmeɛ, asmeɛ, ur iyi-ḥetteb ara d abuhal. Ɣas akkagi tikwal ttmuhuɣ kan, walakin ur lliɣ ara d abuhal. Ɣas ini-d kan tura, puisque aql-aɣ dagi tura weḥd-neɣ, neqqim ad neswaku ɣef yiman-nneɣ. Ih, ayɣer akkagi tura? Ih, ayɣer akka, amek akkagi tura i d-teqqimeḍ dagi ar ɣur-i ad tesweḍ akku akked-i? Wis sin yenna-yas, ayɣer? Axaṭer newwi-d deɛwessu. Alors tura, bac akken ad nemḥu ddnub. Amezwaru-nni yenna-yas, amek, amek? Wis sin yenna-yas, imezwura bubben-tt, nekkni tura aql-aɣ nettxelliṣ. Amezwaru-nni yenna-yas, win iččan tayaziḍt deg Iflis yeɣrem tinni-s. Wis sin-nni yenna-yas, ǧǧan-aɣ-tt-id imezwura. Amezwaru-nni yenna-yas, txeṭxeḍ keččini. Wis sin-nni yenna-yas, ur tumineḍ ara keččini. Amezwaru-nni yenna-yas, yaxi, ad yili Rebbi yid-k a mmi. Wis sin-nni yenna-yas, saḍ, saḍ. Ih, ih. Qqar-as ihi dinna, kenwi aneṣraɛ i s-teqqarem i lmut. Bu, tixer, aya. Ad nettixer akk i tmesxir-agi. Amek tɛuddeḍ keččini? Imi ɣriɣ kan dɣa dayen. Iban nekkini je suis un homme du peuple. Nekkini d afellaḥ ɣef yiman-iw. Amezwaru-nni ini-as ifellaḥen akka am keččini, ur ten-id-terwel d tayaziḍt-iw. Wis sin ini-as d azekka. Ssefhameɣ-ak, qqareɣ-ak, nekkini bɣiɣ ad lḥuɣ akked le peuple, axaṭer ḥala winna akk ay d ṣṣeḥ, ḥala le peuple ay d ṣṣeḥ. Amezwaru-nni ini-as, yaxi. Wis sin-nni ini-as, yaxi, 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 ih. Ad s-tkellxeḍ i le peuple keččini, ɣas ulamma nhedder, mais cceɛb mačči d aderɣal, le peuple yettwali, yeẓra kullec, le peuple yeẓra kullec. Le peuple ula as-temleḍ. Imahat nekkini tura d asocialiste. Amezwaru-nni-s, yaxi. Wis sin ini-as, alors tura le populo-nationalisme, ça marche pas akked. Anef-as, dix, ad k-id-awiɣ rationalisme progressiste. Ur teẓriḍ ara a Mḥend belli d keččini i d la locomotive de l'histoire. Ih, d keččini i d l'avant-garde de l'humanité. C'est-à-dire, ar ɣur-k akk i d-cudden isulas. Et puis tura nekkini qqimeɣ azwaku akked keččini twehmeḍ deg-i. Keččini tura teṭṭenheḍ deg-i. Ayɣer? Axaṭer imi hata tura, ntett deg yiwen umermiḍ, neggan deg yiwet texxamt, nessirid deg yiwen ulababu, waqila keččini mazal ur d-terriḍ ara s lexbar. Amezwaru-nni yenna-yas, xaṭi, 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 xaṭi. Wis sin yenna-yas, ih, ima nekkini d akuminist. Amezwaru-nni yenna-yas, neɣ les communistes, mačči d akuminist keččini. Ttruḥun-d ar ɣur-neɣ ar ucantier. S widen yelhan, jamais, jamais ad d-ɛeggḍen fell-aneɣ, au contraire. Ad ɣ-d-cmumuḥen akk dinna, acḥal i ttceyyiten. Ad ɣ-d-ferqen les tracts, sfehmen-aɣ-id akk zeɛma tik. Wis sin yenna-yas, ah, nekk xaṭini. Amezwaru yenna-yas, ẓriɣ kečč xaṭi-k tigad-agi. Wis sin yenna-yas, nekk ttɛeggiḍeɣ fell-ak. Amezwaru-nni yenna-yas, ay a baba, jamais ula d yiwwas mačči tkunṭart. Tihin akka, tagi akka, akken i xedmeɣ mačči akken. Ah oui, i leɛya tẓewreḍ. Yerna tettbaneḍ yeḥwa-yak kan, keččini d agra monsieur ɣef yiman-ik, mačči d asusyalist keččini. Wis sin yenna-yas, taɛef akka ttwaliɣ, ṣafi keččini ur izmir yiwen ad k-ikellex. Amezwaru-nni yenna-yas, bac ad ikellex yiwen nekkini, nekkini ɣelbeɣ John Wayne, asusyalist nekkini ad t-ɛeqleɣ tout de suite. I Rebbi-inek, tura keččini, sefhem-iyi-d d acu-k exactement. Wis sin yenna-yas, amar ahat dɣa nekkini ihi, nesḥabak i la sécurité militaire. Amezwaru-nni yenna-yas, awah, tilaq mačči ar ɣur-i nekkini ara d-truḥeḍ a mmi. Widak i ɣ-iḥekmen nutni d izmawen, ɣef yiman-nsen, nekkini d taweṭṭuft. Izem ur ileqqeḍ ara tiweḍfin. Yerna ata la tettwaliḍ a mmi, nekkini ama dagi ama dihin i tmurt, berruɣ kan i imeẓẓuɣen-iw, ttakeɣ idis-iw i ccḍef. Xaṭer nekk ẓriɣ d ayagi kan i yi-d-iṣaḥen. Lukan d la sécurité militaire keččini, tilaq ur tettɣimiḍ ara dagi akked-i. Tilaq ad truḥeḍ anda nniḍen, ar wiyiḍ, ar widak-nni, ar widak umi hrawit tuyat-nsen. Ad truḥeḍ ar les professeurs, ad truḥeḍ ar widak-nni akk i ixeddmen la politique, ad truḥeḍ ar widak i yesɛan quelque chose dagi deg iqerray-nsen. Wis sin yenna-yas keččini, ulac acu yellan deg uqerruy-ik. Amezwaru-nni yenna-yas, nekk ça pas d'importance acu yellan deg uqerruy-iw. Ih, acu yellan deg uqerruy-iw meḥsub tura nekkini. Nekk ttḥebbireɣ amek ara d-jemɛeɣ ciṭuḥ iṣurdiyen, ttḥebbireɣ i warraw-iw, rwiɣ aḥebber fell-asen, tamɣart-nni akk daɣen i rwint-iyi lxalat. Et c'est normal. Akk medden ttpansin akkagi am nekkini. Tɣileḍ-ak meḥsub widak-agi yeṭṭfen le pouvoir, tɣileḍ-ak nutni tewqeɛ-asen-d lmeɛna i tigad-agi. Du moment ttɣimaɣ kan tranquille, nutni wellah ma cqiɣ-ten-id. Tṭebṭbeḍ neɣ? Aberk ččiɣ kan nekkini ay d-ceggɛen la sécurité militaire. Wis sin-nni yenna-yas, amek keččini ula d yiwwas ur txemmeḍ ara ɣef tilelli? Ih, i la liberté. Amezwaru-nni yenna-yas, acu la liberté? Wis sin-nni yenna-yas, ih, bac akken ad tiliḍ libre. Amezwaru-nni yenna-yas, c'est-à-dire amek meḥsub? Ih, sefhem-iyi. Wis sin-nni yenna-yas, par exemple, ad tiliḍ libre ad d-tiniḍ ayen yellan deg uqerruy-ik. Amezwaru yenna-yas, ih, aql-i nniɣ-ak-id ayen yellan deg uqerruy-iw. Ih, aḥu, nekk nekkini melmi yehwa ad d-iniɣ ayen yellan deg uqerruy-iw. Zemreɣ ad s-d-ttɛawadeɣ akkagi seg ṣṣbeḥ alamma d tameddit, u seg tmeddit alamma yuli wass. Ih, wi yi-kksen? Ulac wi yi-kksen nekkini ma bɣiɣ ad d-iniɣ acu ttxemmimeɣ. Lukan am nekkini. Wis sin, yenna-yas, lukan i teqqazeḍ tamelɣiɣt-ik, ad txemmeḍ ula ar wayen nniḍen. Amezwaru yenna-yas, ad ɣzeɣ tamelɣiɣt-iw. Wis sin yenna-yas, ih, lukan i teqqazeḍ tamelɣiɣt-ik, am akken i teqqazeḍ iberdan. Amezwaru yenna-yas, aha, kkes akkin, nekkini mačči d imṭenneḥ akkagi am keččini. Wis sin yenna-yas, win yesɛan quelque chose deg uqerruy-is, kunwi tettarram-t d imṭenneḥ. Amezwaru-nni yenna-yas, ça dépend acu tesɛiḍ deg uqerruy-ik. Nesɛa yiwen ubuhal i taddart-nneɣ, ur ixeddem ur igeddem, ulac acu yessen ad t-yexdem, ulac, y a pas rien. Ur yessin ara même pas aɣyul, ur yessin ara ad t-yenher. Yettili dinna ɣur-neɣ. Netta la ddar la ddwa. Ma yella wi s-yefkan kan akka ciṭuḥ n telqimt ad tt-yečč neɣ ma ulac, ad yettmenkar ɣef yiman-is. Alors, mel-iyi tura d acu i ixeddem. Puisque netta tout le temps d iɣimi. D acu i wuɣer i yettxemmim? D acu i wuɣer yezmer ad ixemmem tura yiwen am wagi? Puisque yeɛweq d acu ara yexdem. Ulac, ulac d acu ara yexdem. Ha! D acu i yesɛa deg uqerruy-is tura yiwen am wagi? D iẓẓan i yesɛa deg uqerruy-is. Argaz iruḥ deg-sent, ih, yedderwec. Wis sin yenna-yas, n'empêche, iɛac libre ɣef yiman-is. Amezwaru-nni yenna-yas, faqeɣ-ak tura. Keččini n ṣṣḥab-agi imaziren-agi d-yennulfan. Wis sin yenna-yas, nekkini txeṭxeḍ neɣ? Amezwaru-nni yenna-yas, dayen, dayen, faqeɣ-ak tura. Déjà, même uqbel, ikcem-iyi ccek. Mi akken i yi-teṭṭfeḍ syagi i tmexneqt. D amaziɣ ziɣen. Et puis tura tusiḍ-d ar ɣur-i, ad yi-d-thedreḍ ɣef tmazirt keččini. Mi d acu-tt Rebbi tmazirt-agi-nwen? Anda tella? Sken-iyi-tt-id ad tt-ẓreɣ. Nekkni aql-aɣ ur nesɛi ara même pas taqwurt. Tura kunwi ad yi-d-thedrem ɣef tmazirt akked la liberté. Iɛetren, anda-tt la liberté-agi-nwen? Ih, mel-iyi-d d acu-tt exactement la liberté-agi-nwen. Nekkini la liberté, ssneɣ yiwet kan la liberté ay ssneɣ nekkini. Ilaq ur iyi-tettarra ara tmara ad ruḥeɣ ad xedmeɣ. Ah, lukan ad teẓreḍ anda nxeddem! Ad k-ɣiḍen ad d-taɣeḍ yes-sen ula d taxbizt, susem kan. Nekkini deg wass n lḥedd tura, iba ad ttiliɣ libre. Err-iyi-d ssmana kamel akkagi am ass n lḥedd, ad k-ssudneɣ lqaɛa uḍar-ik. Lameɛna ilaq ad ttuxellṣeɣ ssmana normal. Wis sin-nni yenna-yas, i lukan tura lḥedd-agi-inek, i lukan ad k-kkseɣ ula d winna. Amezwaru-nni yenna-yas, keččini, irḥem waddik, acu umi tzemreḍ tura keččini? Ur tezmireḍ ara ad tseqcerḍ tibṣelt. Ur tezmireḍ ad yi-d-ternuḍ, ur tezmireḍ ad yi-tekkseḍ. Keččini teẓwareḍ kan deg yiwet lḥaǧa. Ah, tfehmeḍ, mi tebbeɛwezleḍ sufella umeṭreḥ, dɣa ad tebduḍ lxeṭba. Tuɣaleḍ-iyi dagi d tisirt n wusu. Wis sin-nni yenna-yas, ih, ṣaḥ, anef-iyi tura nekkini ur zmireɣ ara. Mi imeksawen-agi nɣan nnegḥ-ik, nutni zemren i kullec. Amezwaru-nni yenna-yas, ihi mala, ça veut dire, wigad-agi a mmi ɣur-k, ha, wigi s ttawil, s ttawil kan akk yid-sen. Axaṭer ma dagi la zemren ad kksen, ça veut dire diɣen zemren ad d-fken. Ihi mala keččini ar ɣur-k imeksawen-agi-nneɣ cwiya kan. Wis sin-nni yenna-yas, awa cwiya kan a wlidi. Amezwaru-nni yenna-yas, d ayen i ziɣen i ken-kerhen. Mi tura keččini mi yi-d-teqqareḍ akkagi, awa cwiya kan. Teẓriḍ ayɣer i yi-d-teqqareḍ akkagi? Wis sin-nni yenna-yas, deg leɛnaya-k sefhem-iyi-d ihi neɣ mulac. Amezwaru-nni yenna-yas, axaṭer mi ara tiliḍ zdat-sen, akka tura ha-t-a, zdat-sen. Ih, ula d keččini tettuɣaleḍ d tayaziḍt, exactement akkagi am nekkini. Truḥeḍ ar likul, teɣriḍ a sidi, malgré ça d tayaziḍt. Alors, ce qui fait que dagi, am kečč am nekk, kif kif-aneɣ, teqqareḍ irgazen d imcumen, wigi. Ruḥ tura kcem ar lqahwa, jbed-asen-id akk akkagi ɣef tigad-agi. Ma ur tettwaliḍ ara ayetma-k, yiwen ad yerr akka, wayeḍ ad yerr akka. Aha kan, aha, seg yiwet tɣanimt akk i d-nefruri. Yerkul yiwet yemma-tneɣ. Wis sin-nni yenna-yas, am tegrurt izamaren, irkel yiwet yemma-tsen. Amezwaru-nni yenna-yas: "Ad ig Ṛebbi ma yehwa-yas am tegrurt ikanaren. Nekkini ur ttzuxxuɣ ara." Wis sin-nni yenna-yas: "Ad irḥem Ṛebbi taɛebbuḍt i k-id-yurwen, dɣa wellah ar d ad-aɣeɣ aqerruy-ik." Yuɣ-as aqerruy-is a sidi, amezwaru-nni yenna-yas: "Ah." Wis sin-nni yenna-yas: "Axaṭer ufiɣ-k-id juste anda akken i bniɣ fell-ak ad k-id-afeɣ. Awa keččini zemreɣ ad ttekleɣ fell-ak. Tufiḍ-iyi-d ḥwaǧeɣ yiwen yellan swaswa akkagi am keččini. Ih, ilaq akkagi, d esclave 100%." Amezwaru-nni yenna-yas: "Amek, safi keččini mačči d amazir?" Wis sin yenna-yas: "Aha, aha, balak cwiya zik-nni, asmi uqbel ad fehmeɣ, mi tura, awa, ur ttagad, dayen, ur d-usiɣ ara ar dagi nekkini bac akken ad k-sxedmeɣ, tura ḥliɣ." Amezwaru-nni yenna-yas: "Keččini seg tama-yagi ihi, n wakka-dagi i ɣ-iḥekmen." Wis sin-nni yenna-yas: "Wellah ar walu, nekkini ma tebɣiḍ, a ssuq-iw nekkini c'est spécial. Mi k-d-nniɣ ḥwaǧeɣ esclave, mačči bac akken ad ttɛebbiɣ fell-ak, fell-as, ḥader ad tjeɛleḍ. Nekkini ḥwaǧeɣ-k bac akken ad k-id-ṣewwreɣ, bac akken ad k-id-weṣfeɣ, ad k-id-weṣfeɣ, ih, exactement akken telliḍ. Tura, ma keččini ur teqbileḍ ara, ur ẓriɣ ara nekkini wuɣur akka ara ruḥeɣ, surtout dagi." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ahan diɣen, tettkellixeḍ fell-i." Wis sin-nni yenna-yas: "Wellah ma ttkellixeɣ fell-ak, d keččini i d-iqqaren d acu-k exactement, d acu txeddmeḍ tura dagi ɣur-i. Iba tura ad ak-d-iniɣ, nekkini ccɣel n win akken i irefden tamegḥelt, et puis netta iqqim-as-d ḥala yiwen ukerṭuc. Tebɣiḍ tura ad k-d-iniɣ d acu-t ukerṭuc-agi-inu aneggaru? Iba d keččini." Amezwaru-nni yenna-yas: "Acu i tḥesbeḍ yeɛni?" Wis sin-nni yenna-yas: "Ḥesbeɣ-k akkagi i ak-d-nniɣ. Nniɣ-ak iqqim-iyi-d yiwen ukerṭuc, am akkagi i ak-d-nniɣ, akerṭuc-agi tura iba d keččini." Amezwaru-nni yenna-yas: "Keččini, icebba-yi Rebbi, waqila tettakeḍ." Wis sin yenna-yas: "Rju tura, bdiɣ ttwarwiɣ déjà dihin ɣur-neɣ, i tmurt. Yeɛni tesɛiḍ lḥeqq deg wayagi, anda tili la dictature, am win yeɣran, am win ur neɣri, am win yesɛan, am win ur nesɛi. Wellah irkel yiwet yemma-tsen, ad tafeḍ irkel ttagaden tili-nsen. Acḥal ay lḥiɣ bac akken ad fehmeɣ tigad-agi. Alors keččini din din, din din twalaḍ kullec. Teskefleḍ-d akk lsas-nni iɣef yebna wexxam. Ruḥ tura. Awah, nniya-agi teɣleb tamussni, teɣleb lefhama, teɣleb kullec." Amezwaru-nni yenna-yas: "Nniɣ-ak, keččini tura tettɣileḍ-ak, mi tettwaliḍ kan akkagi, dɣa dayen, tḥesbeḍ-iyi d aɣyul bu sin iḍarren. Ɣur-k. Wis sin yenna-yas: "Nekkni s widak-agi yeɣran, awah, yella wara teẓreḍ. Ad yili yiṭij yezzeɣzeɣ, et puis nekkni au lieu ad neqqen tameḍliwt, ad nɣumm tiqerruyin-nneɣ, nekkni nettɣummu iṭij s uɣerbal. D iṭij-nni i nettɣummu s uɣerbal." Zik-nni, am akka ula d nekkini ttarguɣ tafsut, armi uliɣ tasawent s weɛrur. D wamek imir-nni ndekwaleɣ. Nniɣ-as ibki akka nekkini tura, daxel ugeryaj, yerna mazal-iyi heddreɣ. Amezwaru-nni yenna-yas: "Ibkan-agi wellah ar seḍsayen. Acḥal i seḍsayen, ẓriɣ-ten yis-k." Wis sin-nni yenna-yas: "Ma seḍsayen, surtout mi ara yilin akken daxel ugeryaj." Dɣa, asmi faqeɣ d yiman-iw, ukiɣ d yiman-iw belli d ibki, dɣa ttaḍsaɣ kan deg yiman-iw. Ḍsiɣ, ḍsiɣ, ayen ṛwiɣ taḍsa. Alammi dayen tcudd tyersi. Dɣa taḍsa-nni tuɣal-iyi d tiḥiṭect. Dɣa rriɣ-tt imir-nni lweɛd imeṭṭi. Ttruɣ, ttruɣ, d wamek imir-nni walaɣ, fehmeɣ imir-nni. Amek? Ibki, acu kan i as-d-tewwi, tewwi-as-d tamezwarut, tewwi-as-d ad isteɛṛef s yiman-is belli d ibki i yella. Amezwaru-nni yesɛa, ilaq ur inekkeṛ ara. Wis sin-nni yenna-yas sin ɣer-s, mi tt-yefra netta akked ṛṛay-is, syin ad isers leɛqel-is zdat-s, ad iṭṭixer i zzux akked ttnefxa, ad iṭṭixer i tqemmuct, u ad yettkel kan ɣef Ṛebbi d yiɣil-is. Amezwaru-nni isiḥ, ula d ibkan tura diɣen sɛan iɣil. Wis sin-nni sɛan iɣil, ibkan-nni sɛan iɣil, ih. Yak ibkan-agi seg-sen i d-nefruri. Amezwaru-nni-as ma yella seg-sen i d-tefruriḍ keččini kan, nekkini ala a mmi. Wis sin yenna-as ɣas akka d ibki, d ibki, meɛna ẓriɣ kullec. Axaṭer tura bac akken ad teẓreḍ anda ksant, ilaq-ak ad tiliḍ d ibki, u ad tɛiceḍ gar ibekkan. Alors décidiɣ, nniɣ-as i mmi, ata waqila sɛiɣ zzher, nniɣ-as wellah ar ad d-ketbeɣ d yiwen n livre. Nniɣ-as ad d-ketbeɣ le livre ɣef igan iɣur zzman. Amezwaru-nni yenna-yas nekkini ɣileɣ ibkan ur ssinen ara ad ketben. Wis sin-nni yenna-yas, amek i s-yenna Sliman Ɛazem? A wid ijebbden leqlam, ɣas mlet-iyi-d ma turam ɣef igan iɣur zzman, deg lmeḥnat ma tesɛeddam, ad yili tjerrbem teẓram amek i ken-id-qublen wussan, ma yella tɛacem terwam, i ddunit tcaxem tezham, ur yelli d acu ken-icqan. Ini-as le livre-agi, nniɣ-as ad t-id-ketbeɣ coûte que coûte. Amezwaru-nni ini-as amek ihi tketbeḍ-t-id? Wis sin-nni ini-as ha. Amezwaru-nni ini-as ah. Wis sin-nni ini-as axaṭer ugadeɣ. Yessusem. Tallit akka ini-as ur teẓriḍ ara keččini ayɣer i ugadeɣ. Yessusem diɣen. Tallit akka ini-as ula keččini d mmi-s n tmurt, d gma i telliḍ, zemreɣ ad k-d-iniɣ. Ih, ih, mi tenniḍ, nniɣ-ak-id ugadeɣ. Ilaq bac akken ad d-ketbeɣ, ilaq ad yi-tekkes tuggdin-nni. Neɣ ma ulac, c'est pas possible ad d-ketbeɣ. Dɣa, bac akken ad kkseɣ tuggdin-nni, dɣa rewleɣ-d ar dagi. Amezwaru-nni yenna-yas, i dagi ihi tura amek, tketbeḍ meqqar kra? Wis sin-nni yenna-yas n teswiɛt-agi wellah ar mazal. Amezwaru-nni yenna-yas kteb ihi tura, ayɣer akkagi? Wis sin-nni yenna-yas, ihi axaṭer tura dagi tekkes-iyi tuggdin-nni. Amezwaru-nni yenna-yas, safi keččini akken txedmeḍ mačči akken. Wis sin-nni yenna-yas, wellah a sidi ar d lmeḥna. Niqal nniɣ-as dagi tura ad afeɣ iman-iw kullec, taggara-ya kra din iruḥ. Rewleɣ-d kan s tihin, dɣa ttuɣ lehmum-nsen, ttuɣ kullec. Dagi nnulfan-d leɛyub ijdiden, ɣas akken mazal-iyi ẓriɣ yeɛni acu bɣiɣ ad t-xedmeɣ, meɛna ruḥ keččini. Armi kan ccwi, dɣa yefka-k-id Rebbi keččini. Amezwaru-nni yenna-yas, ah, nekkini tixer-iyi ma ihda-k Rebbi, ur iyi-ggar ara deg wayen umi ur zmireɣ ara. Wis sin-nni yenna-yas, ah, ya Rebbi, exactement akkagi am keččini ay lliɣ asmi uqbel ad tt-ḍewreɣ complètement. Am win yellan seddaw tmurt. Amezwaru-nni yenna-yas, keččini tura meḥsub aql-ak-id tuliḍ-d ar tɣurfet. Wis sin-nni yenna-yas, wellah ar akka, dɣa bɣiɣ ad ttuɣ, mi k-walaɣ kan dɣa dayen ad d-mmektiɣ. Mi k-walaɣ kan dɣa ad d-mmektiɣ kullec, c'est pas la peine akk ad rẓeɣ aqerruy-iw. D keččini tura, s yes-k ara d-ketbeɣ livre-agi. Twalaḍ tura amek, acu ɣer i k-ḥwaǧeɣ? Amezwaru-nni yenna-yas, awah, mačči akk ɣef wayagi. Wis sin-nni yenna-yas, tettɣileḍ-ak ad k-qqimeɣ ihi dagi kan, kan akkagi baṭel, i tmerkut yecban tagi, am wakken i teqqareḍ lukan mačči ɣef wayagi. Amezwaru-nni yenna-yas, nniɣ-ak, ur umineɣ. Wis sin-nni yenna-yas, ah, tura mel-iyi-d ihi acu xeddmeɣ dagi akked-k, d'après toi keččini, ah, tura. Sefhem-iyi-d tura akkagi. Amezwaru-nni yenna-yas, axaṭer ur tesɛiḍ ara win wukud ara tqeṣṣreḍ, dɣa i teqqimeḍ dagi bac akken ad tettqeṣṣireḍ akked-i. Wis sin-nni yenna-yas, amek, amek? Amezwaru-nni yenna-yas, ih, d ayagi kan, c'est tout, bac akken ad tettqeṣṣireḍ akked-i. Wis sin-nni yenna-yas, deg leɛnaya Rebbi, d acu i f ara qeṣṣreɣ akked-k tura keččini? Amezwaru-nni yenna-yas, acu f ara nqeṣṣer, acu f ara nqeṣṣer? Ih, ad nqeṣṣer ɣef yizan, ad nqeṣṣer ɣef yizan, ad nqeṣṣer ɣef scotch-nni i s-nettuqam akken bac akken ad neṭṭeḍ sufella-s, ad nqeṣṣer ɣef umɛic dihin ɣur-neɣ di tmurt, ad nqeṣṣer ɣef wayen iɛeddan, ɣef wayen i d-itteddun.